dïït yic. Agaar ya ë wun thiëk röt, wun tek löŋ ku nhiam. Agaar acie muɔ̈r ë kööl ke piny ku luɔi. Agaar wun dït cä nhom, wun cä ruɔ̈ɔ̈k nhom göl. Göl de melik, göl an cath ya mïr në pïïr yic. Agaar ya ë wun thiëk röt, wun tek löŋ ku nhiam. Agaar acie muɔ̈r ë kööl ke piny ku luɔi. Agaar wun aduɔ̈ɔ̈r nhïïm bï liääp në piny nhom ageer. Duɔ̈kkë wël tiɛɛl lööm bï wek tiɛɛl pok, ku man ku cuɔ̈ŋ mat. Ë cɔl Tuuc ë jɔ̈ɔ̈l, Tuuc ë lat tëde, ku dɔm rin piny. Yakë nyïn dït, rin bɛ̈ɛ̈th agaar wun dɔm, kaar wunda. Agaar wunda duɔ̈ɔ̈r nhïïm bï liääp në piny nhom ageer. Duɔ̈kkë wël tiɛɛl lööm bï wek tiɛɛl pok, ku man ku cuɔ̈ŋ mat. Ë cɔl Tuuc ë jɔ̈ɔ̈l, Tuuc ë lat tëde, ku dɔm rin piny. Yakë nyïn dït, rin bɛ̈ɛ̈th agaar wun dɔm, kaar wunda. Kë cɔl Tuuc ë jɔ̈ɔ̈l, Tuuc ë lat tëde, ku dɔm rin piny. Yakë nyïn dït, rin bɛ̈ɛ̈th agaar madɔŋ, gaar wunda. Kë cɔl Tuuc ë jɔ̈ɔ̈l, Tuuc ë lat tëde, ku dɔm rin piny. Yakë nyïn dït, rin bɛ̈ɛ̈th agaar madɔŋ, gaar wunda. Rin bɛ̈ɛ̈th ë wun agaar, të len kɔc bɛ̈ɛ̈r cäk athiëëc ë rin de pïïr, ke ɣɛn ë dhuk agaar, wun dït agaar, arɔl leec, agaar wunda ye naar wuɔɔt ë bä. Rin bɛ̈ɛ̈th ë wun agaar, të len kɔc bɛ̈ɛ̈r cäk athiëëc ë rin de pïïr, ke ɣɛn ë dhuk agaar, wun dït agaar, arɔl leec, agaar wunda ye naar wuɔɔt ë bä. Rin bɛ̈ɛ̈th ë wun agaar, të len kɔc bɛ̈ɛ̈r cäk athiëëc ë rin de pïïr. Yïn cuk leec yïn de këde wëi, yïn de kïn yïn tiit wëi, Baba. Acïn kë gɔl në yï, acïn kë gɔl bä thiic Yecu yïn Kërtho. Ajuɛɛr thiɔ̈k cuk guiëër. Yïn bä ciɛɛndu bä jäl bɛ̈ɛ̈i thïn ku bä looi. Abuk thääm, abuk gɔl yï ku abuk thääm riɛnkun, piathë ku la jiëŋdun rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Community leaders, guest of honor, Honorable Peter Mathiang Mayom, patron of the day, Dun Makuec, special guest, Sunday de John, Doctor Sunday de John, ku bɛ̈nydan, Lake State incoming chair, wek acuk ke lor, ku bäk ke tɔ̈ ke swearing in ceremony, you'll be busy. You are highly welcome. Ku bäk ke tɔ̈ ke kööl cït aköl. Amen. Introduction, an abï bɛ̈ny EC, aba cɔɔl, ku bï introduction, ke tɛ̈ wok tɛ̈n, bï jɔ bɛ̈n kuɛny joi. En in chairman, John Madol Puo, yï ca cɔɔl can, wo jɔ bɛ̈n lɛ̈k ke tɛ̈ kɔc tɛ̈n. You are highly welcome. Chief guest, Peter Mathiang Mayom, patron of the day, Dut Makuec, Sunday de John, special guest, county leaders, senior youth, ku jɔl a mɛ̈thkuan ke ka ke Nhialic, and outgoing body. Ku aca ke muɔ̈th në rin ke Rumbek East. Kë bä looi introduction në kë tɔ̈ wok tɛ̈n, aŋic ku bäny de Rumbek East Youth Union, ë bäny cï dac a exist, bäny ka diäk, ka ŋuan acï kum. Ku bäny ka ŋuan cï kum acï la piny ëbɛ̈n. Ku jɔl ku bɛ nyuc tɛ̈në, ë bäny jɔl bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n nhial. Ke bäny jɔl bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n nhial, acï outgoing body, led by chairman Manyang Madiɛl, acï la piny pɛɛi bɛ̈t. Ku la piny cï la piny, acï kɔ̈u bɛ̈n cɔɔl, ku tɔ̈nkï wo powers ke electoral committee or electoral commission. Tɛ̈n acï wok puɔ̈c tënë dhaman dït ëbɛ̈n, acan buk buɔɔth cök, të bï looi, bï në organize them. Yen cï jɔl bɛ̈n, na kööl jɔl en thök aka, bï bɛ̈ny de Rumbek East jadid, bï kuɛ̈ɛ̈ŋ në chairman of the Electoral Commission, ke kɔc tɔ̈ në yecök, këde Agar ke Rumbek East ëbɛ̈n, ku jɔl a different counties leaders në ɣän wääc ëbɛ̈n. Kan en little introduction luɔi. The other thing, en an atɛ̈kdä, kɔc ke looi Electoral Commission, aka ba ke introduce can ba ke tïŋ na nɔn rɔt kuc ke, ke bï nyic lɔn atɛ̈kdä kɔc ke, ka kɔc ke looi Electoral Commission to the final end today. Wa cï ke kuany ɣo diäk, ku ë task de Electoral Commission cï ye ɣo, acuk looi, ku thök aka. Kënë buk röt ka nyuɔ̈th wo kɔc wo looi kë cït kënë, ënë ba lɛ̈k wek. Wo wadiäk, aŋɔ̈ɔ̈r në cɔl John Madol Puɔ̈u Kany në wedhie ëmën chairman of the Electoral Commission. Na ye raan kuc akɛn John Madol Puɔ̈u. Secretary General, ë cɔl Noi Matur Mabor. Ɛn guɔk tui kë gɔt ciëën tui, në Secretary General ëtɛ̈n. Randan Finance, ë cɔl Mary Nyadur Makɔi. Piac tïŋ atɔ̈ cï bɛ raan organize, an kan. Kaka ke aa kɔc ke Electoral Commission wadiäk. Wɛ̈t ca bɛ suggested ku luɛl, wo wadiäk wa cï lëu buk luɔi lëu, wo pɛ̈c. Lon juëër këdäŋ ben thök. Ca raan cït Deŋ Mayäk bɛ bɛ̈n cɔɔl wɛ̈t ku yɔ̈ɔ̈k bär bä wo bɛ̈n kony. Deŋ ya to be appreciated, cï ya contributing. Kɔc bï ke cɔl ala pɛ̈n bïk jam. Bɔ̈r bä we thɔn nïïm bäk nyic lɔn atɛkdä. We county leaders, lënë we cɔl ala pɛ̈n. Ee jam with respect. And don't talk beyond our limit. Ko kɔc ke Electoral Commission. Kë can kë cït kënë luel acie man, man en we. We kɔc cï bɛ̈n, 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 ɣän wäc, wäc akë loor. Lakin kënë tɔ̈ ke ke jam. De yïn jam ba wɛ̈t cie këtë ca mat thïn, ba la mat thïn, ku dɛ bï raan de la piŋ, bï raan nɔŋ ke cï röt kaŋ deny thɛɛr, ku tɔ̈ tɛ̈n. Ke këdan looi ku, ka cak bɛ̈n arac. Agɔ̈r ɛn tënë yï la yiëk purtha la pɛ̈i. Yïn bï a yiëk only 3 minutes. 3 minutes aka bï ke yiëk, yïn acï yiëk 3 minutes. Don't go beyond 3 minutes. Ku buk jam yen aca raan diën thɛɛr wɛ̈ɛ̈r cï wo nyïn kaŋ man wala nɔ̈k këden thiin de cï kaŋ lɛ̈k apiny. Ku ca bɛ̈n tïŋ nyïn tɛ̈n akäl kän abï wä cä ciɛɛr piny, can bäk këdiën thɛɛr rɔt cï wo röm thɛɛr aban ë bɛ buɔ̈r nɔm aliu kë cït kënë akäl. Kë tɔ̈ wok tɛ̈n, ë kuëëŋ de bɛ̈ny de Rumbek East, yen cï wok give honor to invite you, and you have respect our invitation to come. That's the only thing. Na jam kï jam, kë nyic kënë ke bɛ̈ny yïn, ku cie bɛ̈ny nyan tɛ̈i tɔ̈ tɛ̈n thɛɛr wɛ̈t cï wor kaŋ deny bɔ̈ bɛ̈n ë tac, wala wën tɛ̈i tɔ̈ tɛ̈n cï wor kaŋ deny bɔ̈ bɛ̈n ë tac. Acïn ë yen. Të le wok ke tïŋ kënë ya yen the only issue, ku tɛ̈n ku bar mɔ, ku mai ke buk lɛ̈k kitab ë, can a wok cɔl ë. Secondly, I'm very sorry, and I have to apologize about it. First, I'm very sorry for that. I have not recognized you. Ku apath ba lɛ̈k kɔc cï ke nhïïm kut acän bïk piŋ. Aca piŋ na tɛ̈dë ke yïn ë chairman of Lake State Union. But you have not yet swear in. But I have to apologize on that. Yen ë kë tɔ̈ wok tɛ̈n akäl. Ku na yen kë tɔ̈ wok tɛ̈n, strictly, yïn raan bï bɛ̈n ke yïn ë master of ceremony, ku yïn raan secretary general. Minutes ca ke lueel ka ka diäk, acïn kë nyiɛɛi thïn ku acïn kë juɛth ëtɛ̈n. So that we can save time, ku cïn alɔ bï röt lɔ gɔl bï bɛ la luel kënë ka cï bɛ la ler lɔ kënë ku mïckëla bɛ la bɛ̈n. Ɣɛn abï jɔ lɔ jam alë pɛ̈i ciëën. Barnamij abï la tueŋ, na ca mic tääu piny ku nɔn raan bï dɔm, ku nɔn të bï ya bɛ la cɔl thïn bï wa bɛ tïŋ akäc bɛ la, ke kuëŋ ban upcoming leader ban ë bɛ̈n kuɛ̈ɛ̈r. Na bɛ̈n ka bɛ tïŋ ëlä, ke to wind up the program bï thök, ku puɔ̈k ë bɔ̈, wek aca ke leec. Ëmɛn, Chairman, yïn abï bɛ cɔɔl, ku bï bɛ̈n, ku buk cie swearing in yic, ku bï program da jɔl a tueŋ. Na lon madïr ya ca dït en cuŋ nhiaar ye. Diäär Ajaba payamda. Diäär Daniel Gum wën nhom abur. Wo muɔ̈th col tɔŋ ku mathiaŋ kër ke bagana muɔ̈th miɔth ke nɔŋ Marial buɔt ku mabur mɛn wol ku deŋ monydït. Muɔ̈th akɔl pol akɔl kur majuk ke tuɛny ken shabab. Thialam weye, thialam weye, wala we cuŋ muɔ̈th bän bän, wa cu yek salam. Aye ba thanda. Ba ye pan John Garang mabur pan ditor. Aywa. Pandit Salva ya Kiir Mayardit acu muɔ̈th akɔl tali. Rumbek yeth alui. Yeth gam ti ya gam nhial. Rumbek yeth alui. Yeth gam ti ya gam nhial. Rumbek yeth alui. Yeth gam ti ya gam nhial. Luɔidan madïr ya ca dït en cuŋ nhiaar ye. Diäär Ajaba payamda. Diäär Daniel Gum wën nhom abur. Wo muɔ̈th col tɔŋ ku mathiaŋ kër ke bagana. Muɔ̈th miɔth ke nɔŋ Marial buɔt ku mabur mɛn wol ku deŋ monydït. I just called my cabinet. I've just been told that my speech is shifted to later on. Sorry for that. I recognize the presence of all the guests around here. I'll come later on. Let me just call my cabinet. Riel Marial, Speaker. Chichek Makur, Secretary for Information. Chol Mabur Makir, Deputy for Speaker. Pa Marial, Secretary General. Manyang Thon, Secretary for Finance. Malual Makur, Secretary for Sports and Culture. Ayan Madur is absent. Organizing Secretary. Paul Thiowuoc, Advisor. Wek aca lec wek baai. Kan në akuma lui Rumbek serve midïït. I want to apologize on behalf of the chairman, anɔŋ an emergency that he has attended to. That's why he is not around. And I want to convey his greetings, his appreciation to everyone that has made it today. So thank you so much, outgoing leadership. Wek aca ke leec arëtic. It wasn't an easy task, but wek acï Rumbek luɔi serve. Thank you so much. Here, headed by Madam Paul with his executives, county leaders, Maleng Run, chairperson of Cuɛibet, Wenyin Marual, chairperson of the center, Mike Agodo, chairperson of Yirol West, Doug Rintoin, chairperson of Greater Yirol Youth Union, and his deputy, Gabriel Magok. Aluel Mabor, chairlady of Yirol East, Lad Marial, chairperson of Rumbek North, Madid Majok, chairperson of Lake State Eldoret, Marial Madol, former chairperson of Bahr el Ghazal Eldoret, incoming chairlady, Mary Ayan Mayom, Bɛ̈ny Diäär Akon Boy, Nyan Buɔt Morwel, Mama Gil Job, Mama Bishop, representative of Gok Women, Awut Dio, Acuil Ler, Deputy Chairperson of Rumbek Youth Union, Secretary for Rumbek Youth Union, Maŋar Mador, Speaker for Rumbek Youth Union, Majak Makur, incoming chairperson of Lake State, Porridge Marial, our artists, Mapor Jet, Mapuk, Big Size, special guest, Doctor Sunday De John, chief guest, Chol Maŋar, guest of honor, Peter Mathiang, distinguished guests, ladies and gentlemen, wek aca ke muɔ̈th rin Rumbek East. Wek acï riɛn ca piŋ, ɣɛn yen cɔl Akucek Malal Makuai, ɣɛn ë deputy chairperson of Rumbek East Youth Union, the outgoing leadership. Alɛɛc yen ba kaŋ gäm wek ëbɛ̈n, wek kɔc ëbɛ̈n. It's an honor can bäk bɛ̈n tɛ̈n akäl, bäk this ceremony bäk looi witness, ku bäk rëër kɔ̈u wɔ tɛ̈n aya. I'm sorry for those I've not recognized, but I recognize your presence. You are all important to me and to Rumbek East at large. Acïn këdït bï lueel arëët yic alɛɛc, yen ba gäm particularly kɔc Rumbek East. Në kë cï ke wo puɔ̈l can buk ke luɔi serve ë dhaman dït kän. Alɛɛc dït arëët yic, and I appreciate them for that. Na le bɛ̈n ë dɛ̈t pe, ke acïn këdït de lueel arëët yic, aŋot ke lɛc ke kɔc Rumbek East, në kë cï ke ke nhïïm dhil kut, ku muɔc ke wo this chance, can buk ke luɔi serve. Këdït de lueel aliu, ë lɔ nadï, abuk kɔ̈u tɔ̈ in unity cï mën rëër committee du. Ë gɔl ë Rumbek East, where I come from, the incoming leadership. Leadership dan cï lɔ piny kän akäl, cï mën cï wek e tïŋ abï naŋ kɔc ke lui thɛɛr, ka bï ŋot ke bï lui mɛn. And it means that wo support da tɔ̈ ke we arëët yic wek kɔc wën cuk bɛ̈n. Wek abuk ke kuɔny in any way wën bï wek wo athiëc. So we will all be here for you. Yen ë lueel gal Rumbek East ë pan lɔc, buk kɔ̈u muɔ̈k thïn arëët yic. Ku pɛ̈l kɔ̈u differences wën tɔ̈ thïn. We are all here for each other, and then we need each other. So, pɛ̈l kɔ̈u ka wën gör bï wo wääc, ka wën lë ku tïŋ ke kärɛc, ku lok kɔ̈u tueŋ path, can ku buk kɔ̈u, this community buk kɔ̈u luɔi. So with those few remarks, I would just want to register my vote of thanks to kɔc dït wën cï made to can bïk bɛ̈n tɛ̈n. Wek ayeku leec arëët në kɔc, wek kɔc ke wo, and I thank you. Magɔc, Chairlady Mary Ayan Mayom Agok, ba tueŋ. Mary Ayan Mayom. Followed by General Secretary, Ajuɛɛr Elijah Matueny, General Secretary. Followed by Deputy Chair, Chol Mabor Maker. Chol Mabor Maker. followed by Finance Secretary John Majong Mathiang. Secretary for Speaker, Lord Akir Mading. Secretary for Information, Daniel Macheng Ater. Organizing Secretary, Agum Mathiang Bol. Agum absent. Secretary for Sport and Culture, Lad Mathiang Malou. Deputy Sport and Culture, Diakwe Mangui Maker. Constitution, John Mangar Mayor, Mandit. Internal Affairs and External, Paul Thiewuoch Maliap. Paul. Education, Adang Mabany Aciek. Advisor, Pam Marial Kuai. Advisor dan Dunde. Advisor dan Alana Faith Machar. Ka ke ka team, Mary Ayen Mayom, chairperson of EC, yïn ba jɔ cɔɔl, ku ba jɔ tueŋ any other program. Okay, apath, wa cuk lec, ku buk jɔ looi. Kɔc kaarou, ka aba ke cɔɔl, chair lady, jɔl a secretary general. Aka aba ke cɔɔl. Secretary General aba jal lɔ cɔɔl cin, ee chair lady na ba kaŋ cɔɔl ben ba kaŋ kuɛ̈ŋ. Secretary General aba kɔ̈ɔ̈c në ye lɔ̈ŋ. Na cï thök, then akuma kan ëwë, ënë kuëŋ kën ye kuɛ̈ŋ. Ënë kuëŋ kën ye kuɛ̈ŋ. Can Secretary General ku jɔl a chair lady na ba kaŋ kuɛ̈ŋ tueŋ. Kën Secretary General, akuma kan ëbɛ̈n, ba cï kuɛ̈ŋ, ku na akuma jɔl bɛ̈n nhial, bï jɔ bɛ̈n naŋ rum kaarou nhial. Në ye bɛ̈n aba ker, në chair lady, Mary Ayen Mayom Agɔk, yïn wä bɛ̈n dhiök ke ya tɛ̈n. Bär në cin yïn cuëc na. Rumbek North, Wulu County, Agaar, Jidiak, Bɛ̈n Yerul. Ee lɔn atɛkde, Rumbek East Youth Union acï kum de bäny kaŋuan ku cïn constitution de thïn. Kë wiëc ba lɛ̈k wek ke. Since it has been existed, ke cɔl Rumbek East Youth Union, mïnë gɔl ye, ke bɛ̈ny tak ke bï gɔl, acï nyiɛc tak, ku kuc bɛ̈ny thök. Acïn union ë kum kë cïn constitution, cäk a union 1 month, ka nɔŋ constitution bï kɔc a guide. Kënë këc rɔt looi. Acï bɛ̈ny tueŋ kum ku le piny cïn constitution, bɛ̈ny de rou ku den bɛ̈ny de ŋuan. Acïn constitution cï gɔl. Ku cï wo duɔ̈ɔ̈r yïr wään. Ɣɛn an cï naŋ dhaman dït rëëc, kë ya kuɔc bɔ̈ jɔl kë cï kur kut ëbɛ̈n ëbɛ̈n ku jɔl a thök, len thök thïn akäl. It was with a lot of difficulties. Wärë kaŋ kän acïn constitution tëthin, lakin ke wärë kaŋ kän ë kënë kueŋ. Ya. Abak tïŋ wedhie, wärk gam kuën kënë kan. Ɣok abɛ nyuɔ̈th kɔc tɛ̈ la, ënë wärk gam kan. Wärk gam kan aban ë kuɛ̈ɛ̈ŋ. Ku abï rëër ë ka jɔl yen jɔl constitution jɔl gɔ̈t. Kën bï wärk gam kan jɔl dak bɛ̈n ë file. Can bï ye nyuɔɔth kan ke cï looi officially. Yen aba jäl buɔɔth cök, kë ba ya kueen ënë bï jäl a beri. Kë ba kaŋ kueen ëlä na tɛkdä, kän ë cï thɔ̈u aba constitution, although ë one paper, acï thɔ̈u aba constitution. Aba bï jam, jam. An abï jam, ai, të lec jɔl ɛn, ai, ke yen abï jam, ai, yen Mayɔm Agɔɔk. Kë ba ya lueel ënë bï jäl buɔɔth yic ë kë. I, I, Mary Ayen Mayom, having been, having been, duly, duly, elected, elected, appointed, appointed, as, as, chairperson, chairperson, of Rumbek East, of Rumbek East, Youth Union in Nairobi, in Nairobi, Kenya, Kenya, do hereby, do hereby, solemnly, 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 swear, swear, and declare, and declare, that, that, I will, I will, serve, serve, Rumbek East, Rumbek East, Youth, Youth, Union, Union, to the best, to the best, of, of, my ability, my ability, without fear, without fear, or favor, or favor, and that, and that, I will be, I will be, faithful, faithful, to, to, and abide, and abide, by, by, the constitution, the constitution, of this union, of this union, represent, represent, the union, the union, and not, and not, my personal interest, and not my personal interest, respect, respect, and work, and work, toward, toward, achieving, achieving, the union, the union, objective. Objective. I will work, I will work, towards, towards, the objective, the objectives, of welfare, of welfare, of, of, every, every, member, member, of the union, of the union, and will, and will, my colleague, my colleague, as, as, a team, a team, for the, for the, well-being, well-being, of the, of the, union, union, and my, and my, community. Community. So help me God. So help me God. She is now a leader today. She is a leader of Rumbek East Youth Union for two terms. I mean, for one term, which is 2 years. So, here is the certificate that I award to Mary Ayen Mayom Agok as appointed chairperson of Rumbek East Youth Union in Nairobi, Kenya. This is the certificate. Made by my hand and signed under my hand. Here is the certificate. It bears my signature and the stamp of the Rumbek East Youth Union. Kaka ka tïŋ ka karou, stamp the Rumbek East Youth Union, including my signature as the chairman of the Electoral Commission. Raan bï bɛ bɛ̈n, the Secretary General Elijah Abdun Ajuɛɛr. Buɔth cök, cï min ë cal ë looi nɔŋ Mary Ayen Mayom Agok. I, I, Abdun Ajuɛɛr Elijah Matui, having been, having been, duly appointed, duly appointed, as, as, a Secretary General, Secretary General, of Rumbek East, of Rumbek East, Union, Youth Union, in Nairobi, Kenya, in Nairobi, Kenya, do hereby, do hereby, solemnly, solemnly, swear, swear, and declare, and declare that I will be I will be serving serving Rumbek East Rumbek East Union Youth Union to the best to the best of of my ability, my ability, without without fear fear or favor, or favor, and that and that I will be I will be faithful to faithful to and abide and abide by by the constitution the constitution of this union, of this union, represent represent the union the union, and not and not my personal my personal interest, interest, respect respect and work and work toward achieving towards achieving the union the union's objective. Objectives. I will work I will work toward the objective towards the objectives of welfare of welfare of of every member every member of this union. Of this union. And I will And I will be be working working together together with my team with my team for the well-being for the well-being of this union of this union and my community. And my community. So help me God. So help me God. Now, he is the Secretary General of Rumbek East Youth Union in Nairobi, Kenya. Muɔ̈th Akɔl Bol, Akɔl Kur Majuk, ke tuɛny kën shabab, Jalam weye. Here is the certificate. Okay, let us maintain silence a bit. Here is the certificate for Abduna Juer Elijah. It contains the same thing as the Secretary General. Acak tïŋ wedhia, aba yiëk kë ye Secretary General de Rumbek East Youth Union in Nairobi, Kenya. Have your certificate. Now, the two of you will join us there. Chair lady, you can go and sit. Cooperate with her and unite Rumbek East and Agaar at large. Wok abï jɔ dhuk ɣɔn kuɔn cï wok ke. Në kuëëŋ can we kuɛ̈ɛ̈ŋ wedhie, kuan cï puɔ̈u miɛt, lak bä wedhie. The other certificate ke cï döŋ, ka kua wa diäk. Because this has been kën rɛt. Aba ka kën rɛt bɛ jam riɛk a cï rɛt ba. Kan ë kë jɔl en raan riɔp kɔc cök, cause cï riɛl ë rɔt de. Cï gɔl cök të mec ë rɔt, ku na cï jäl thök ë path akäl, ke path bï jäl naŋ këden thiin jɔl en raan riɔp. Certificate of recognition as the Electoral Commission 2022 to 2023. Hereby award this certificate to John Madol Puok in recognition for his excellence and outstanding performance as the chairman of the Electoral Commission of Rumbek East Youth Union, Nairobi, Kenya, for the year October 29th, 2022 to October 29th, 2024. Ye nyande. Yes, county Agaknyan. Yes, county Agaknyan. Yes, county Agaknyan. Yes, county Agaknyan. Na lon madiri ya ca dït en cuŋ nhiaar ye. Oh, diäär aja baba yamda. Aye. Diäär dan yol gum wel nhom abur. Aye. Oh, wo muɔth col tɔŋ ku mathiaŋ kir ke bagana muɔm miɔth ke naŋ marial buɔt ku mabur mɛn wol budeng moy. The rest will be followed. It contains the same. It contains the same. Whatever you had before in my certificate is what is in his certificate. And it is what is here in the other certificate which I'm going to award to Mary Yenduru Makon. And our outstanding performance as Secretary for Finance of the Electoral Commission of Rumbek East Youth Union in the invited guest, bï raan jɔ bɛ̈n acɔl bï jäl bɛ̈n jam, ku warɛga kän, aba jäl lɔ muɔk until bï constitution gɔ̈t, na cï jäl thök, kën bï jɔ bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n ë file yic. Kuan cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc wɛ̈ɛ̈r. Aa fanan kuan bɔ̈ kɛ̈ɛ̈t nhïïm akäl tɛ̈n. Yïn ba cɔɔl ba bɛ̈n, certificate bɛ̈n award. Awïc chief guest aliu, abï guest of honor, abï ke award. So guest of honor, Peter Mathiang. To give this certificate to the reserve group for outgoing leadership for the services they did to people of Rutubeng East. Amba gɔl chairman, certificate of service is certified, awarded to Manyangdit Madiel Morater in recognition of valuable contribution to this union, having served as the chairperson for Rumbek East Youth Union from 2019 to 2022. Now, this is the certificate for the chairman. The chair lady can receive it, the deputy, I mean, on his behalf. The next certificate is awarded to the deputy chairperson, Mary Nyachek Malou. Mary, this is your certificate. You can clap for them. Come again. The next person is certificate awarded to Speaker Rial Marial Anyuei. Thank you. Good work. The next certificate awarded to Manyang Thon Stephen Mapuor, Finance Secretary. The next person, Secretary General for Rumbek East Youth Union, Pam Marial Kwach. Mabruk. The next person, Secretary for Sports and Culture, Malual Makur Marial. Mabruk, thank you. The next certificate awarded to Secretary for External and Internal Affairs, Chol Mabor Maker. Ya Chol, yïn cï ka Rumbek East aca ke nyany muk within ku jana ka ke thiak ke wek group. Yes, certificate. The next certificate awarded to Information Secretary, Aciegi Makur Aciegi. Thank you. Your certificate. Last but not least, Colonel Anandong, Secretary for Legal Affairs, Malual Manuel. Okay, so you can. Now, I request the audience, at least, can you clap for them? Tïŋ cï necessary, në can ke puɔl, certificate ka cï ke luɔi award. So, ka ka bï jɔ guɔ muɔl. Kɔc ba ke jɔ cɔɔl mɛn, a family member ayɛn, ku bïk bɛ̈n jam. Raan töŋ ba cɔɔl tueŋ, wada, Puɔr Malual, na ba cɔɔl, anɔŋ wɛ̈tden miɛt puɔ̈u ku bï bɛ̈n lueel. Ɣɛn kë cɔl kɔc tën, në cïn raan pïïr, në raan baai. Në të cɔl Mujahid, në të tään thïn. Në tään thïn. An ye ke abɔ̈, can bä daai të, ku të kuny wek kɔ̈th thïn alɛth. Ke bäny ke bän, ke ɣɛn ke kuany kɔ̈k luɛɛl bän, bïk aa bäny. Ke tɔ̈ ke bäny, cïn yï kuany ye bäny. Ka cïn raan ë cɔl kë cïn raan. Në yïn luui ba luui ke bï dhiau. Cɔl an, raan të la ŋɛk, të la ŋɛk ka cïn dït. Yïn këc a bɛ̈ny. Dɛ wek kuany, cï kuany kɔl alë. Kän, ënë kuny thiöök, ënë kuny thɛɛr, ë gɔl pan cɔl Junub, ë bɛ̈n bï, cït man. Ënë ke cɔl yuur, ë jɔk ka lë ɣɔn cït kän. Ruɔ̈n 65, ë ruɔ̈n aa thöm pɛɛi kën. Kän ruɔ̈n 63. Cïn wär yiëny de wei tɛ̈n bän. Ɣɛn, wek kɔc cï kuany kɔ̈th alɛ̈thkë. Ë jɔk këde ɣɔn. Can ŋu kë thiɔ̈k luɔi kän. Acie kë bäk luɔi tɛ̈n, bäk la luɔi baai tɛ̈n. Ku abï kɔc aa kuany, kɔc kääc agut cï kek pɛɛi dït ë kek, tɔn thöny nïïm të wën yï Kiir. Awa abï ke aa kuany, ku jɔl ke wäl ayök të tuuc wok kɔc yiic. Wok kɔc biic. Në wɛ̈ɛ̈të, lɛ̈k we, na luɔi kën ke cɔl, an, ë manh pan wën tɛ̈i, pan ë manh pan wën tɛ̈i. Mu, ka lë ba mac ke bä dɔk kɛ. Ka, në kë luɛl. Na këde rou, ënë rɔt thiɔ̈k ca kuany ye bɛ̈ny. Ɣɛn, yen ë töŋ man wä map. Kënë run ke kedhie. Në kë cïn wïc, de dhaman cït kan, rɛ̈p bäk dööt kɛ. Wën cä la yök baai tëtui, ke tik baai pande. Ɣɛn, ënë ba bɛ̈n lɛ̈k we. Ku jël an, wɛ̈t diëŋ thiin wɛ̈ɛ̈r. Ku lɛ̈k we në kï. Abï jäl bɛ̈n tɔŋ a, ke gɔl ë cin piny, muk ë cin piny në bäny. Nɔŋ ka cien cï bɛ rɛɛc run. Këdiɛ̈n bɛ rɛɛc. Yen. Yen. Ani puɔ̈u miɛt. Ani puɔ̈u miɛt. Ka thii kɔ̈k. Abï ke jɔl ala lueel. Pan ë cɔl Kuɛɛr Gäŋ Them. Ënë man ë jiël thïn, adhiëc, pan ë cɔl Kaaric, ku ɣɛn pan cɔl Cuɛɛr Gäŋ Them. Nɔn ka thii kɔ̈k dak ke bɛ̈ny ke abɛ̈ny. Abuk bɛ lɔ thɔ̈k dhaman piny jäl ka. Wɛ̈n wɛ̈n. Kuɔr Malual, wëlkun kɛ̈ɛ̈k cäk bɛ bɛ̈n lɛ̈k ɣok. Yen acï piath, kë cï Nhialic ë kuɛɛr, go kuany ke bä ke bɛ̈n witness, yen ë kë path arëët. Fanan, for jiɛɛk, në bï rɔt juiir, acï kɔc cä ke cɔɔl tɛ̈n bïk jam, cï ke thök, yïn abï bɛ̈n. Bï diɛt ku kaarou bä ke gam tënë ɣɔɔdiɛn tök. Raan bï bɛ cɔɔl family member dɛ, Agum Dut, former chair lady of Akon Boy Youth Union, ëtɛ̈ɛ̈n Nairobi, Kenya. Family member. Ba ja kiɛɛr tueŋ tɛ̈n. Ba ja kaŋ kiɛɛr mana. Bɛ̈nydan, Lake State, incoming chairperson, General Secretary, Rumbek East Youth Union, Chair Lady Ayan Mayom Agok, Chief Guest of Honor, Peter Mathiang Mayom, Chairperson of Electoral Committee, Madol Dun Makwet, Patron of the Day, Akoc, Chief Guest Sunday, Bany Counties, ku jɔl a diäär, ku jɔl a wek leaders kuɔ bɛ̈n, ku shabab, ku abun, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në Rumbek East. Yɛn ke kääc ɛn, an acï bɛ̈n aa ye family member, ku an ë leader. Na kääc ë yɛn ë nyandiɛ̈, nyan paandiɛ̈, an ë tïŋ pɛ̈i bek yak, tɔŋ pan Aduar, an ë tïŋ kɔc kaaric, ku yɛn ë nyandiɛ̈ akäl. Ënë can bɛ̈n bä bɛ̈n kɔc ë kɔ̈u, ee mäthdiɛ̈ ënë tan tɛ̈n. Na bɛ dhuk thïn, ke ɛn ë former chair lady of Akon Boy. Tɛ̈k de wek kɔc wek tɔ̈ Nairobi tɛ̈n thɛɛr, Akon Boy aliu. But yɛn cï bɛ̈n bɛ̈n nhial ka idea of Akon Boy, bä bɛ̈n form. Tɔ̈ Akon Boy akäl, ku ka nɔŋ incoming leaders, aŋoot aŋuɛt ke kï kuɛɛŋ. Lakin aŋuɛt ke kï guɔ confirm ke kï guɔ raan bäny. Lakin mi thiökë, kï bɛ̈n aŋuɛt tɔ̈ tueŋ, kï ala cɔl former chair lady, aŋuɛt ka dhɔn kën ala dhɔn ke ka bï jal a bäny. Ku acie lan cie kek bäny. Yen wek baai cï puɔ̈u miɛt, këriëëc ëbɛ̈n apath, cän ke kuat cï wo muɔny Jiëŋ, wala wo wagar, wo ka gör bï ayiɛɛr agör bï wa dhuɔ̈k ciëën. Ku agaar ë pan cï dac tiam, të cï dac mec. Na ye piöc, ka cï dac tääu pan ë cɔl agaar ë Rumbek. Ku ayök kën cïn kë dhiök tɔ̈ wok tɛ̈n akäl. Agaar ë tök ë yic diäk, ku kan ka bï rin ke bɛ bɛ̈n, bä ke bɛ bɛ̈n fulfill, ku bï ya theek ye bäny, ku mat raan, ku mat kɔc yiic ëbɛ̈n cï mi wën cï wada ë lueel, bäny acï bï gabilia ye bäny. Ku bäny acïn bäny koor, aye cït ka kɛɛr keek, lakin bäny acï bɛ̈n, na ye siasa, ku siasa ka tɔ̈. Ke yen, ka siasa ku jɔl a ka wän wo duɔ̈ɔ̈r tek yic, ago bï ke pol, ku go tek yic. Ku kënë acï lëu ku buk gam. Because ku görku, ee kë mat kɔc yiic kedhie ëbɛ̈n. Ku wok agar wok aa nhiëm kuɔɔr rɛ̈dic. Cï kɔc puɔ̈th dak kan ke bï kïc agar gamic. Lakin kënë siasa, görku bï rɔt kɔ̈u tɔ aside, ku bï a luel gal ŋɛk ë yen këlä, ku ŋɛk ë yen man aa nyuɔɔth. Të nɔŋ aa bɛ̈ny Akon Boy wɛɛr, acan kek cɔl pan puɔc gɔl, religion Akon Boy. Ku wek bäny, like wek bäny counties, ku nɔŋ ku wan aa ke tïŋ dak, ku wek acï lë bäk aa biɛt. Ku päl ke diäär roor, nɔŋ ɣön kueek wën ku bï kɔc yiɛc thïn, ka path bäk aa jam thïn. Ku të mïth wok diäär aa wok aa ril në wek kɔc bäny counties, cän wek aa ye shabab, wek aa ye youth, wek aa cï bɛ̈n thukul yiic. Cie wek finance duɔ̈n yök thïn, aa ka yök through wok. Ku acie lɛn ke rɔt bäny arëdic, aa ke ka kuan thik mïthkä, ke ka ke tek ke wek. Ku na nɔŋ ku duɔ̈n luɔi ke të mën kën akäl, ke tɛk dɛk abï le tiam. Ku acie lɛn gör cän bï kɔc rɔt aa, yï ŋɛk ayen këlä, ku yï ŋɛk ayen këlä, agör bï rɔt kɔ̈k puɔl. Ku jɔl a wek kɔc kuan dït baai, gär ke bä kaŋ aa ɣaar yic. Bä këriëëc ëbɛ̈n bä aa ɣaar yic, cän bï kë cɔl kɔc aa kuc cieŋ, ku bï liu. Na tiëŋ ke mïth ke kuc cieŋ, ka wek, ku awek aa nyiɛɛn ku atɛ̈n. Ɛn acï bɛ̈n lɔ siasa, ku acï këdäŋ lueel anyagar, ku acï bɛ̈n lɔ siasa ke ŋɛk bɛ̈n. So, kë ka, aa ka wä rɛc ɣok, kek aca ke bä luɔi light. Ku na nɔŋ clue thïn, aa ka piŋ, nɔŋ ariɛɛr loi rɔt communities yic. Ka path ya bï bän a wɛt thok thïn, acan bï kë cɔl unity ku dɔ̈ɔ̈r, ke ku kuc piath arëdic. Ku ënë kɔc aa kɔc la jik të mïn Buɔɔr mɛn, kënë luel Buɔɔr, ka cie kɔc wën nɔŋ kënë ke dar, ë cɔl ka cï puɔ̈th mat. Yen ke wek ë tïŋ na la Bor le bec mɛn ku ë function Bor, kan mɛn dï cï thiäŋ, abï naŋ kɔc kääc nhial. Ku ë kunu kënë ë nyiɛc ciɛɛŋ, ku ë kë cɔl ke kë cï gamic. Ku na ë raan ë jam yɛn an adak puɔ̈u, cï mɛn ë bɛ̈ny Manyaŋdït cï supposedly wakäl. Cɔk en bɛ naŋ këdït wën ënë, këdït wën rɛc enɔm. Ke path bï tääu tɛ̈n akäl acan bï londen bɛn cï lɔ̈ɔ̈i Rumbek East, bï nyuɔɔth akäl ku bï yen ya bï jäl. Bï yen ya bï jäl ke legacy den cï en e muk në run kaŋ wan wala den dït cï bɛ rac nɔm. Ka bï jäl a laŋ de kënë. Ku aye mɔ̈r, ee yen kan masuliya abï jäl bɛ̈n ke juëc. Yïn bï jäl bɛ ra, bï jäl bɛ mɛt lɔŋdan en yïn ka. Wen, ku kak shabab. Ku tɛkdɛ, ku pali puɔ̈u piny ka ba ke tiaam. Acan bäny acï gɔl tuɔ̈c puɔ̈u, ku acï gɔl lɔ ni guɔ̈p lɔ nyuiic. Wen tënë baai aya, të le yïn kënë ya, aa kär liic ëbɛ̈n kek aa yïn ke lɔ thïn. Aa mashakil ëbɛ̈n. Ku na ye ke mashakil, ku aca gam rɔt acan ba ke muk at the same time. Ke yïn, gɔl kɔc puɔ̈u tääu piny, ba Rumbek East ba nyiɛc muk, ku nyic pandu lɔ muk apath. Ku Nhialic abï a tääu ke yï, ku raan ëbɛ̈n abï kɔ̈ɔ̈c ke yï, ku ministry acï juëc, ku kɔ̈k bï. One of the family member there, man mïth kun, Rebecca Gërjou, në bä cɔɔl can bän jam on behalf of this family member, a family member. Ana rɔt tiɔ̈u atɔ̈ ɣɛn bä mïth kun. Hallelujah. Wën ke ya päl guɔ̈p piny arëët. Cɔl man mïth thukul adhiɔ̈k këdä, na nɔŋ ke gör märkë an mïth thukul ke ɣɛn agör kɔc ya prison. Ee kë lec arëët. Hallelujah. Aköl cïn meth jɔt nɔm, acie cɔk anɔ̈k. Ku ya luui kën aŋui. Aŋui të len aliɛɛr yic, ka jam da cuëëc wën ayak. Ja guɔ cuai wë thar ajäl ala muɔn muɔn ë ba të ben ɣöök ke dööt ke ben liu. Na jɔ lɔ̈k la muɔn muɔn ke gäk tëde liɛɛt ë riic, ku ka ben la të lë yic. Da guiëk wën ayak. Ca guɔ bɛ guak ba ja guɔ rac cop cop cï bï jö thiëëc. Athiɛɛi Nhialic apïïr. Yɛn aköl cïn mïth jɔt nɔm kan acuai. Aköl cïn ke bɛ yiëk bäny ɣä, kan abï cuai. Wën kën aköl looi ke ka ke tiɛɛl bï ke yic tek kan aguak. Ma South Sudan. Wën ë kë bɛ̈ɛ̈i an, kë bɛ̈ɛ̈i an. An acie tiŋ dït ya bɔ̈ ilac bä mïth thukul bän ɣäl bei, na ke awɔ̈k ke jat bä bɛ̈n tɛ̈n. Cän bï bɛ̈n gɔl an. Hallelujah. Yïn Mary, yan Mayɔm Agɔɔk, agut Majiëër, agut Macɔt. Tiŋ në nɔ̈r, ku nyan Agël Jop, yïn ca bɛ luɔɔr bäny yakäl në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kän en ë mäthën acɔl man Ajuɛɛr. Wek aca lec wek kɔc Rumbek, yen kë cï wek mäthiën kɔc bï a bɛ̈ny, Ajuɛɛr cï a bɛ̈ny. Hallelujah. Piɔ̈ɔ̈th thiath aliu wɔ nhïïm pandan ë lɔ̈ŋ ënë nyicku. Hallelujah. Wɔ ya thiëëc Ajuɛɛr Elija, wɔ tueny awet, tueny an, ku wën Rebecca Agël Jop. Ai, nyan Nyadiɛ̈ Dhiau Kuëëi, yï ca loor rët, pan abun, nyan Maŋun Makër, yï ca bɛ luɔɔr bak thöny bak muk abath wa mïth abun, wek acï lɔc, ku we mïth kɔc Nhialic. Na cï we lɔc, ku abuk yiëk athiɛɛi, ba Rumbek East, ba la yiëk athiɛɛi. Na cɔk naŋ atuny thiin tëthiin, ka bï yic liɛɛr. Hallelujah. Wek ke yen cïn Marial Madöl jɔt nɔm, ku ke ya but nhial alade cï gör. Yen an cï bɛ tuany anhiɔl tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r we mïth ku lak lɔ̈ŋ ya të cän të ber we jɔl nïn ka cïn të bɛ̈ɛ̈r an gör. Jɔl bɛ̈ɛ̈r cä but nhial wï akäi wɛ̈ɛ̈r. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Anɔŋ kɔc jɔ diɛɛr akäl mɛn, atak kan cï bï diɛɛr. An we jiäk ke da thok röör tɛ̈n path. Rin ke wun ku wä jɔŋdït la jik. Yen, të yï wek baai wël meth bï piac dhiëëth, ku ë jɔ rëër nor këlä. Na yök bä cäm, ke jam yes, ku jɔ bɛ̈n bï jɔ cam, bï jɔ cam abï kän kuɛth ëbɛ̈n ëbɛ̈n ariɛŋ ku lɔ ciem. En man ya man path, ya man path. Të cïn meth dhiëëth këlä, ee tiët ke nyin man bï mac käc yic. Wek tïŋ ku bän en ca cï wäl ë ca këlä ken bä, abuk ca wei. Ku ka tïŋ kɔc, kɔc la bï kɔc la muɔ̈th ke yen path path alɔ tënë, ke man ke bäny. ye cuïn në cam kɔc döt. Aleluya. Lakin bäny ke kɔc jam thïn. Acän raan abï jam lɔ. Bac ka cï rëër ke këc kɛ̈ɛ̈r. Acï kɛ̈ɛ̈k ku acie muɔ̈k röt, cän a luny. Ku na jɔkï nɔn rɔt cï nhom path, wa kɔc rum ë East, wala ka kɔc rum ë Center, wala ku diäär akon buɔ̈ɔ̈ny. Ka la ku jɔl a yök ma bï cï bär ba lɔ̈ŋ, amin, bac na amin, jɔ bï thïn. Eh? Ka rum ë East ariääk. Aŋuɛ̈n bï luɔi kän arac, ber ku ka looi bï bɛ piath. Ku bɛ luɔi kän cï liɛr, ber ku tuöc kɔ̈u bï bɛ tuöc. Aleluya. Të wäär akɔn buɔ̈ɔ̈c cï tuöc rït buk diɛɛr path, path, path ë cakdë. Ke ɣööt tɔ̈ Nairobi tɛ̈n diäär akon buɔ̈ɔ̈c adiɛɛr tën aguc ɛn. Aŋ thiëëu nɔŋ diäär cï bɛ diɛɛr akon buɔ̈ɔ̈c. Diɛɛr wɛ̈ɛ̈r ka cï yät, të cï tuuc ye kɔ̈u, ka la bï bɛ tuöc, ke cïn kɔc diɛɛr. Rum ë East ya ku jɔ muɔ̈k bɛ nyaŋ ma diɛɛr ye dhurun ka 40. Ka mär kɔc nhïïm, ë kënë ye cɔl rum ë East. Aŋuɛ̈n bï bɛ yök ayɛn Mayɔm Agɔɔk ye tiŋ dhal. Në bɛ̈n ë tëët cï mïthken puɔth ë nyiɛc thaankä. Cän yɛn Mayɔm Agɔɔk atëët, ku yen amïdhëŋ, ku yen anyic than, ku yen acï gɔ̈r cï thök, ku yen acï rɔ wun wɛ̈ɛ̈r guɔ ka diäk lɔ guööt. Ya bï ke bɛ̈r yiëk bäny bï bɛ tïŋ. Aleluya. Bäny tök ënë jɔ ŋoot. Ku acï thiök. Acï ciët kënë moc ɣɔn tɔk ë cuïn. Ku ë dhaman ë cɔk. Go kënë jäl a jɔt yic kënë pum. Bɛ̈r kënë jɔt yic kënë pum. Ku meth acï man kuat jiɛɛr. Go kënë wun. Acï yiëk ë rou. Ku dɛ cï jɔ bɛ̈n ë jiil abï nyï buɔɔr yic, ayuc bï yuɔ̈p kënë wun yic, ku ayuc bï yuɔ̈p kënë mïth yic, ku ayuc bï yuɔ̈p kënë tiŋ dït yic, ku ayuc bï yuɔ̈p kënë dhäk yic, ku ayuc bï yuɔ̈p kënë aparak yic, go la nɛɛr kënë wun yic, go meth thuɔɔc ku jam ba miɛt ë puɔ̈u. Aduɔ̈ŋdu akäl. Ku adɔk ya bï ka diäk ku kë la lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ nhial. Ye dït ayɛn Mayɔm Agɔɔk miɛt ë puɔ̈u. Aduɔ̈ŋdu akäl, anɔŋ yic diɛt. Anɔŋ yic bäny rum ë East, ku anɔŋ yic diäär rum ë East, ku anɔŋ yic nyan rum ë East. Ke yen, man mïth ala lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ nhial, ku bï cɔl man mïth, cï ber cɔl, të mëdiën raan cɔl man mïth, bï cï bï ŋic ɔ. Yen abï a man mïth jël ku yen nïn gä. Yen ënë kë la lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ nhial, ku luny thïn. Aleluya. Ɣɛn ënë family member da yɛn Mayɔm. Ë ruända kë cï rɔt kaal ku cï rɔt neer. Yen ënë nɛ̈r kë cie thiaak. Ma dït ë nyan Pathɔ̈ɔ̈th. Ku yen anɔm wun. Ë wun nyan Palinjiɛr. Kɔc wɛ̈ɛ̈r dï ya ruu kuɔth, bï kuɔth kë la ŋuɛ̈ɛ̈t path abï la yuɔr yuɔr. Jäl abɛ̈n abɛ̈n a laath ë liɛɛt nɔm ke ka ŋuɔ̈ɔ̈th. Ya cie bɛ ɣɔ̈ɔ̈c ë diaany ku ca bɛ ɣɔ̈ɔ̈c ë wuɔt cök tök. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ ruu ë räk ɣɔ̈k ënë nyiɛc, ku jɔl a kut jöt kɔc, ku jɔl a kut luɔt kɔc. Ku dɛ cɔl yes ku no akuɔc. Aleluya. Ku na nyan dït ayök ye böök wut ë tɛ̈n path cïn 41, cï böök guaar. Abɔ̈ path bɛ̈n cuai bï na yɔ̈ɔ̈c ku nɔŋ 40 bï na ŋuɔ̈k dït cak tïŋ. Wek kɔc rum bï yïn bä kɔc path arëët. Wek aca loor. Ana dhuk ya kɔn rum bï Satan. Kë tɔ̈ yï wël nyin bä ruaar thïn. Jɔl a yï mɔ. Haleluya. Ku bɛ lueel an, agam ku lɔ cɔl ke aruëëc yith kënë thïn. Kɔn ka cï puɔ̈u miɛt. Bï nïn ya ca war nïn. Dɔ̈ɔ̈r lueel wek aca tɔ̈ɔ̈ŋ. Leaders, Rumbek East, Rumbek North, chairperson, Lar Moriel. Yïn ca yiëk 3 minutes. Ajuëc kek 3 minutes. Guest of honor, Peter Matiang Mayom, patron of the day, special guest, Doctor Sunday John, chairman elect, Korir Marial, LYCC, Ramio leadership tɔ̈, Electoral Commission, community representative, Chair Lady Ayen Mayom Agok, head of the counties, kɔc dït ke Nhialic, Kuon Boy representatives, ku jɔl a mïth ke Agar, ku Lakes, ku South Sudan cï bɛ̈n Agar, ku ka ca muɔ̈th. Riɛn cï ka cï lueel nyin, ane cɔl Dau Marial Abac. Ane muɔny Pakam, wën ë bɛ̈ny Pakam tɔ̈ tɛ̈n. Ɛn atɔ̈ bï community de Rumbek East, great community Rumbek East, bï bɛ̈n congratulate and stand with them for installing a new leadership. My sister and a friend, Mary Yen Mayom Agok, I congratulate you, lady. Ke cɔl bï diäär tɔ̈ leadership. Here in Nairobi, we have a lot of them. Nyankene, Mati, back home, kɔc juëc atɔ̈. This is thanks to Rumbek East. Well, kul wa but school, so these deans of the students, so he was saying, gal, ka ŋiɛc, within East Africa, there is only University of Nairobi and others. There are only two universities. The university Chair Lady a cɔl Mampath, rɔm wok kam ya, Mampath ke. So, acï lueel mïth path aa baŋ ka path, I guess. Ne. Kuec cïn e kuany. Kuec cïn e kuany through the guidance of Kanisa Rongai. Ka mama ba cip thïn. Shukran mama ba cip, ku jɔl a markuan de cök. Abun Elijah, Elijah Matueny. I'm sorry, ba ya gol da ka. Abun Elijah Matueny. Our dear Kanisa are running on. I think I don't remember, man. Yeah. So they have been a very good people. Aa kɔc kɔc, kɔc na cä wɛ̈t woi ke yök kan, tääu tëde, kan nyaai thïn. I believe mïth cï ke kuany ke from Ajuɛɛr, Ayen, ku jɔl a Col, ku kɔc juëc kɔ̈k, aa mïth cä ke bɛ̈ɛ̈i bï kanisa. Acä ke pɔ̈ɔ̈c, kënë kë path. Wɛl cë, I believe I heard tɛ̈n ke tënë cïn graduation ceremony, ku ta Chair Lady, akäl, ë cïn ye looi thïn wɛ̈ɛ̈r. I believe the last minute go kan Chair Lady. 29 exactly. Kënë kal kal. Kënë kal kal. So, good things abï tɔ̈ ke yïn. The people of Rumbek North, ku jɔl a yɛn, look forward to working closely with you. Aman wɛ̈ɛ̈r wok acï lui keke chairman Manyaŋdït. We had some disagreement, but our friendship was intact. Cïn mashakil cï atɔ̈. I also congratulate Miss Kwan Lakes, Miss Kwan Agar, ku jɔl a Lakes that graduated yesterday. Chairman Marial, ku jɔl a Kadan, ku jɔl a Sabur Deng, and others. I wish you all the best. Ku jam de ko, shukran. Cuk leec, Chairman Laj Marial, 3 minutes. Guest of honor, Peter Mathiang, special guest, Doctor Sunday John, patron of the day, Dun Makueth, incoming chair, Poric, Marial Dabiang, la chair lady, Mayan, wa cä ke muɔ̈th, wathii, outgoing leadership of Rumbek East, wa cä ke muɔ̈th, wek aa ke leec në luɔiduɔ̈n ë cäk looi. Märkua, akëc thok, man ajuɛɛr, në nyan nhiam ë Rumbek Center, of which tɛ̈ ku dhuk ya kal bï dhuk Rumbek Center, ku tɛ̈ lɔ röör bɛ̈n, tɛ̈ ka ŋuɔ̈t ba lueel yïn adhuk, wun ajuɛɛr ka. So, guest ke cï bɛ̈n, la senior youth ke tɔ̈ tɛ̈n, wek aa ke muɔ̈th rin Rumbek Center. Ku jɔl a rin Rumbek East, Rumbek North, as a whole. Yɛn, kë ban ë jɔɔk ë leadership. Taban leadership, anɔŋ ka juëc. Ku ka juëc ka ë jɔɔk yïn ënɔm, because leadership is defined in a different ways. Wek kɔc wën cï kuɛn. Ku na tɛ̈k de leadership ë jɔɔk baai, tënë yïn Paul Machar. Tɛ̈k de leadership ë jɔɔk baai, ba jɔ bɛ̈n. Ku na tɛ̈k de akäl, kan a Lake State. It's not just like being a chairperson of Rumbek East. Kan ë Lake State in tɔ̈ tɛ̈n. Ku na lɔ luɔn Majɔɔk, ke jɔɔk the unity as Lake. Because unity në kërë ba tiam. Acan lon cï Manyaŋ looi, friendship cï Manyaŋ nyaŋ piny. Ku kë kec man ke tɔ̈ kan kɔ̈k. Let's say, të kënë lɛc, I think, nɔŋ thïn ŋiɛc ka. Amär kɔ̈k ka kuc ë, en ku lɔ rɛ̈th thïn. Of which cï gɔ̈r la gɔ̈ɔ̈r tënë, ku kënë a task and a challenge to all of us as the leaders, senior youth, ku jɔl a ŋö mär kɔn. Ko wa wo kɔ̈k dhiëëi wën. Kënë, apath bïn kɔ̈k address in a peaceful way. Because later on, ku nɔŋ len kɔ̈k kɛ̈ɛ̈r, ku tɛ̈k dɛ cï ke bɛ̈ɛ̈i kɛ̈ɛ̈r. Ku na rëër kɔ̈k në dɔ̈ɔ̈r, ku tɛ̈k ka nɔŋ kë lëu bïn kɔ̈k lueel. Second thing is going to Abun Majiɛk as the incoming, in fact, the chair lady. Education matter, because we are here in East Africa for the purpose of education. Na tɛ̈k de, mär kua aa ye bɛ̈n tɛ̈n, bï wo jɔ bɛ̈n cieŋ kuɔth piny, cïmën man, yes, Paul, kan atɔ̈. Tɛ̈k education will be the first manifesto. Yen aŋɔ̈th arëët, acɔk cïn financial support wën tɔ̈. Ku tɛ̈k ba them arëët, acan, ëmën, ku cï la cop, acɔk aa en 500, ku cï la cop already 10,000. Them arëët, in your leadership, acan, bï ka school, na nɔŋ man cï cop, ku tɛ̈k, nɔŋ kë thiin ë tääu thukul, ke yiëk, acan ku ke lɔ school yic. Na kënë diäk, kai cultures, because we are in a foreign land, we kai kua, ku tɛ̈k anɔŋ mïth bï ba bɛ̈n ya ka dït tɛ̈n, ku akuc ya cultures, deŋ ke looi ka dït. Baai, yï deŋ nhial, yï Kobolo, yï Wak, in fact, yeah, man, che diɛɛr. I'm sorry for that, but ku cï wɛ̈ɛ̈r Rumbek cä gɛn nɔm kɔc wën. Rɛ̈ɛ̈r ke che diɛɛr ba tɔ̈ Rumbek. But I want to make an example of myself this time. Yïn ayan, the marele na lëu rat ke bɛ cultures ba ke bɛ̈ɛ̈i. Tɔ̈ in place already, but I want you to at least mat the band. Bï rɔt looi. In leadership, in my leadership, I will try ba dhil ë luui ke yï, ku them ba luui ke leadership, Lake State, In fact, bänyda tɔ̈ tɛ̈n, Pori Marial de Daja, man dan nhiam ɣok, Lake State, ku raan wën anyic të bei Lake State thïn, ku të tɔ̈ Lake State thïn, ku të le Lake State thïn. So, ka ka nyic, ku alim arëët, acan bïn wo cïn mat ke, na nɔŋ wën në kë looi, based on his manifesto, a looi as an act. Yeah, yïn bɛ̈ny. My secretary liu. Ku ba them arëët, leadership liu. Ba yiëk 5,000 Kenyan money. Ke support. Ku yɛn we märkua, ku jɔl a senior youth ke tɔ̈ tɛ̈n. Acan të më cïn ke bɛ̈ɛ̈i, let's say, ayɛn cïn ku tïŋ akan. Cï bɛ̈n, the leader of the guest. Ku wek aca ke leec, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në Rubek East. Thank you. Cuk we leec for here. Cä yek dagiga 3, yïn ë kɔc bɛ̈n kɛ̈ɛ̈t nïïm. Yen wun baai ɣɔn cä ke muɔ̈ɔ̈th. Can kɛn aya yök kënë biɛt puɔ̈u akäl, ke kënë biɛt puɔ̈u, biɛt buɔ̈ɔ̈i. Diäär aköl buɔ̈ɔ̈i, të cï Makuɔr jiɛɛk, të cï en thök, ka wek abɔ̈. You are correct. Also, my brother, Adol Foy, juëc rɔt ë, në cä yek 2 minutes. After diäär aköl buɔ̈ɔ̈i, të cï ke thök, të cï diäär aköl buɔ̈ɔ̈i thök, ke yïn abɔ̈. Yen brother. Yen aya yök kënë biɛt puɔ̈u, ye MC lueel an 3 minutes. Lakin aya yök luaŋ kënë biɛt puɔ̈u, bï kɔc puɔ̈n biɛt, bï kɔc diɛt. Acie bï kɔc puɔ̈n biɛt, bï kɔc jam. Ku kënë rɔt dai looi ke juëc ke looi, raan jam ë puɔ̈l jam. Lakin të raan bɔ̈, an raan bï diɛt, ke ye guɔ̈k arëët. Kënë aca tïŋ nɔm kɔc cɔl pën kɔc puɔ̈l, ku paan aa baai. Kënë ku ye yic aa wa kɔc nhiaar baai, ku ye yic wa duɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈ɛ̈i. Kënë ba ŋic akäl ku ba wäär ku. Yan ɛn duɔ̈ɔ̈r tɛ̈n bɛ̈ny tɛ̈n cï kuany bɛ lec. Yan lon puɔth ca bɛ looi. Ku kän raan dɛ cït akëdɛn ë lɔ̈ɔ̈r bï looi, cï ku puɔ̈l. Ku cï ku looi kë, ë baai, bï ɣäk rin nhial. Mɛn lo, kën cï ke looi acïn ke wën yic. Ku mɛn raan jam ëtɛ̈n, ke puɔth aye ke lueel, lakin anɔŋ ke man den cï lɔ duɔ̈ɔ̈r ëtï, yïn kënë në kë lëu. So kän ë kën miɛt puɔ̈u, ke kën miɛt puɔ̈u ku cak tïŋ, bɛ̈nyduɔ̈n ë cak ben tiɔ̈ŋ ke piny akäl. Ku ɛn ë cï bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈r yiëc bɛ looi ku dɔ̈ŋ piny, ke yïn anɔŋ kën man ë bɛ̈nydan guɔ̈p. Din kän ë din cï ye Maŋäär Col Mathɛɛr, Maŋäär Makuën Athɛɛr, Maŋäär Thɔn Puɔth, Maŋäär Ajuëc Wuuc. Ku cie mɔr bɛ̈n gam nyan cï dël dhil, nyan nɔm puɔ̈u ca lɛ̈ɛ̈t ë Mayɔr ku nyan dur Makɔ̈ɔ̈r. Mapuɔ̈r jiɛth ke we, DJ Rɔŋ Ajaŋ kam jak lɔ̈ɔ̈r nhom piny la yäl yäl. Classic Production. Maŋäär Col, Maŋäär Mɔr Abɛ̈ɛr, ënde raan cï buk ë dhëŋ gɔl pan ë Lake State. Maŋäär Col, Maŋäär Mɔr Abɛ̈ɛr, ënde raan cï buk ë dhëŋ gɔl pan ë Lake State. Maŋäär Col, Maŋäär Mɔr Abɛ̈ɛr, ënde raan cï buk ë dhëŋ gɔl pan ë Lake State. Madol Makuën kuc wɛ̈t ba lɛ̈k baai, dhiëth acie muɔny. Malɔ manh ë ma, malɔ na dɛc ku, yen ë raan ë jɔ la tiɛɛŋ ke nhiɛɛr baai. Ku diäär ca nhiam nyi tur man Majök, ku nyi tur man Col diäär cie kë puɔth man. Ë wun nyë muɔɔric, lon cä tik dɔ wek, acï lon ë Nhialic cï piŋ bɛ̈ɛ̈i, bï ka bï nya pïïr në rin ke. Ai Makuën kɔɔr rin cï röör cuɔl akɔ̈l, man bï ya pïïr rin cï yï dam yïn. Ai mɔ̈ɔ̈r yen wɛ̈t dun diäk, acä nɔ̈k thöl, wut ba buɔ̱ŋ na Manuel ma. thiëëc, yen jɔ kɔc nhial bï raan ëbɛ̈n a thiëëc. Aluel Bɔŋɔr Col Makuëi ɣɔɔc, Bɔŋɔr Col Makuëi ɣɔɔc. Mapuɔr jiɛth ke we, ë dhëŋ ë ku lɔ Anyal Nyaŋ ke yɔr athiɛn akec, DJ Rɔŋ Ajäŋ kam ë jäl lor nɔm, piny lɔ yal yal. Classic Production. Lagos State nhom diäk, guaŋ wï a thɔŋ ke yïn, ë piny nhom agïr. Nyɛɛc cieŋ puɔ̈th ë mathɛɛr, ë yïn wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Yen bäk tïŋ töŋ kɔ̈k ŋaar rɔl ë ka cuɔl, pan mɛc duɛ̈n yol mɛc cuɔl dït wën ë mac ciɛɛth, ke ye thɔn buk baai. Nyɛɛc cieŋ puɔ̈th ë mathɛɛr, ë yïn wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Yen bäk tïŋ agar madɔŋ, pan mɛc ajak marial. Nyɛɛc cieŋ ku luɔi piɛth. Nyɛɛc cieŋ puɔ̈th ë mathɛɛr, ë yïn wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Yen bäk tïŋ Yirol Aduŋ diäk, pan mɛc dak rin de dueny ë Mabiör Deŋ ke ye bɛ̈ny ë youth. Nyɛɛc cieŋ puɔ̈th ë mathɛɛr, ë yïn wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Yen Makur Bol mɔk ë culture nhial baai, pan nhiam yï cök Makur. Mɔk ë culture nhial baai, pan nhiam jɔ nyam Makur akut, ë nyan wël yï abï raan abɛ̈n puɔ̈u miɛt ë jamde akim ama yek nyathiŋ kuan nɔm puɔ̈u raan abɛ̈n ë raan de pan ya yɛn Mayɔm Arɛc mal kua yɛn ë Madol ë pan cï piŋ cï dope. Nyan abun Madin man Makuei nyan ë Macɔt dït ë kul Yirol. Bï jɔ bɛ yek 2 minutes later on të cïk tɔ̈. I do poetry. I do write. Sudan is the place to be. South Sudan is the place to be, where you live how you want to be. Seeing tomorrow how it will be, wishing you the best to be. South Sudan is the place to be. Request for freedom. The government is dividing to form coalitions. The government is fighting against armed nations. Citizens have been defeated with corruption, where there is commission rather than communication. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Women's right hasn't been given freedom. Wise women are being killed with wisdom, where they are forgotten randomly with boredom. The risers of our nation. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Citizens are escaping anyhowly, where others are eaten by animals, on dusty roads beaten by terrorists. Their lives are no more of hope. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Families cannot give their life for shame. They have to leave the weak, the disabled, to try and save their future leaders. Hearts of helping, but tears of death. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Looking and looking and looking, I see my people in trouble, trouble of no help, paying a deaf ear to the cries of our own. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Mothers are tired of crying, hearing their sons killing themselves just because of leaders who have been promising nothing but hope of nothing. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Humanity should be our race, love should be our religion, tribalism should be our fight, equality should be our aim, be our development. South Sudan is the place to be. Request for freedom. Thank you. Buk lɔ tueŋ, pan ë Gɔbɛ̈n, kɔc counties leaders ke lɔ tueŋ, ke bɛ cɔɔl. Wa bï jɔ lɔ pan cɔl Yirol. Në kɔc Yirol aake kɔc kɔ̈k röt, ku la kɔc gɔ̈k. Ŋic kɔ̈k röt wɛ̈ɛ̈r ke one state cɔl kï kan tik yɔn. Wa kï kam puɔ̈k, wa rëër rɛ̈t together. Baai duön cï ka puɔ̈k. Raan Yirol West, kɔc Yirol West anɔŋ bɛ̈ny, bɛ̈nyden county. Ku bänyden tɔ̈ tën, ku yiëk can. Our brother Mike Agudo, floor is yours. Cï John lueel në kan, lueel ë cä. Cï jam cï looi cï naŋ thiëëk ë. Lueel a jam bɛ̈ɛ̈i, lueel gal cï ŋuan jam. Bɛ̈ny Ayan. Akuma dun cï de kuany thïn. Looi ka. Wek kan kuany bɛ̈n nɔm ka cuk liap. Ka cuk liap, aba ke yök ke cï thok bro. Bro Martin. Come on. Bɛ̈ny acï lɔ front line. On behalf of Yirol West ku jɔl a ɣɛn, Daniel Kiɛny cä ke cuat. Daniel Kiɛny cä ke cuat. Na nɔŋ kë cï ke wuɔ̈c, ku nɔŋ kë cï ke nɔ̈k, bï ja kɔc aka. Cï bɛ̈n arɛm wala. Mai. Wek anɔŋ kë cä ke ye looi, ka cä kɔc kë. Yïn athkëri. Ɣɛn anɔŋ ka Yirol. Yirol West. Tɔŋdiɛn dhar wɛ̈ɛ̈r, tɔŋdiɛn tök, acï kɔc acï dɔk. Kɔc cïn Yirol West mac. Yirol West acï gör ba tek. An jam ɣɛn atök, reason ɣɛn atök wɛ̈ɛ̈r acï puɔ̈r yak cï rɔt la ca recruited ba thɔɔr. Nɔŋ bï cuk gɔl ɣɔn yïn bɛ̈ny puɔ̈r yic. Wala cä bak acï rɔt rac, ka bak pal piny. Yen LYC, anɔŋ të cuk bäny counties të cuk gɔl ɣɔn en të pe la tueŋ thïn. On behalf of Yirol West and my own behalf, an ŋɛny rɛt tɔŋ cï gääu, tɔŋ of the first bï dac thök in 3 days time. Cï tɔŋ gääu, cïn kë lëu bï looi, tɔŋ de dac cuɔt thïn, ke cï dac cuɔt. Yen, acï bɛ tɔ kɔc tɔ roor, acï rɔt mat. Wok këriëëc, ku mɛt ë rɔt, ke a dhɔr rɔt acï bï a gam yic. Cï diktor bï gam yic, bï gam yic nɔm. Cï cieŋ dït de dhau kec a gam yic, ka miɛt alɛm cɔl rɔt mat, rɔl yic rɔt bɛ̈n rac. Ku cɛn jal thïn mɛn de, na wun tök yïn, rɔt cɔl Deep State. Sanduk de cïn kë tɔ thïn, ba yɛn 5000, wo baai. Kaida from Yirol, Yirol East, Aluel Mabur, I think you can come. Tiɛɛc Nhialic pïïr. Tiɛɛc Nhialic pïïr. Acïn wec cï dak arëët, lakin wok aa kɔc kɔ̈k bɛ̈ny mɛn. So, cïn kan programs bɛ̈n acuk ke tääu in the evening hours, which is not good for us. So, wïc bun kɔc aa luɔi try, bun kɔc time bun kɔc aa luɔi keep. My first request, guest of honor, Peter Miamathiang, chief guest, jɔl a special guest, Johnson Dedejuan, Honorable Dut, patron of the day, jɔl a chairman of the EC, Nyankai, the chair lady of Rumbek East, you are welcome into the leadership, jɔl a your secretary, jɔl a bɛ̈nydan Lake State, county leaders, ku the three community leaders, Shabab Lake, ku Miss South Sudan kɔ̈k cï bɛ bɛ̈n tɛ̈n, nyïïr Yirol, nyïïr Lake Seven, ku jɔl a wäthii, ku tɔ̈u cök tɛ̈n, ku diäär Lake State cï bɛ̈n, ku ka cä ke dhuɔ̈k alɛɛc, në dhamanduɔ̈n ë cä gɔ̈k, ku bäk bɛ̈n tɛ̈n. So, ɣɛn mit puɔ̈u rilic, pan ë cɔl Lake State, acï ke cɔl gender equality cï mɔ̈k diäär. Bek, cie lady Ajak Marial en muk ë, bï yïn Yirol la, cɔk dak ë ja bɛ muk, maybe next time ka bï ya tik. Na bän mɛn cï min Yirol East, cï gender equality cï thök luɔi, cïn kë kɔc ëtɛ̈n, kuen kan cak bɛ piŋ nɔm Rumbek East. So ɣɛn mit puɔ̈u ku bä rëëtic, wek kɔc pan cɔl Lake State, ka puɔth bä muk thïn en kë cït kënë, bun kɔc gender equality, bun kɔc tääu në wën, cie lɔn ku rɔt wä rëëtic, lakin apuɔth bä ke, kɔc kuɔn bä ke ya bɛ̈n nhial ëbɛ̈n. Dɔk aman, ban bɛ jam thïn, women empowerment, anhiar an kɔc Lake State aya, cï min Nyankai, en agut ma jël cïn kan, acï luɔi empower wɛ̈ɛ̈r, like, acï ya thukul yic. That's one of the empowerment en looi. Wala luɔi atɛ̈n. Ɛn kaman ë raan kac wën nhïïm tɛ̈n. My husband aca luɔi empower. he has taken me back to school. So that's a good achievement. And kaman at before, kɔc kuɛn thïn ka nyuc tɛ̈n thïn ye youth kuɛn thiɔ̈k ka, ë kë ye ke kɔc kok riëëc wën yic. Ë kë looi ëkɔ̈u ka tɔ̈ thïn, ë kë looi ëkɔ̈u atɔ̈ thïn, acie kuec. Cause kek anɔŋ families ken, suppose big time bï a looi spend ke families ken, lakin time den acïk yiëk youth, ku acïk looi share kaman keke families ken. Apuɔth bï wok ke ya dhuɔ̈k alɛɛc, ku bïk aa kɔc ke wook. Nyankai, wun Majek, an cï puɔ̈u miɛt arëët, kööl cïn ayɔ̈k lueel gal an, incoming chair lady of Rumbek East. Acan puɔ̈u guɔ miɛt wɛ̈t an cï rɔt yök ya nɔŋ nyankai de wok ëbɛ̈n kɔc kekë yɛn. Mɛn wɛ̈r an ë ya yɛn atök thïn. Lakin nhial na nɔŋ occasion abï looi wok abï mïth thïn wok riëëu. Acan puɔ̈u miɛt cïn arëët. Yïn welcome to leadership. Riɔ̈c. Nɔŋ kɔc bï la jam Rumbek lueel gal kɔc aye laat. It's okay. Aca gam kɛ, lakini bï bɛ laat ŋuny ë cie looi. So, na nɔŋ raan bɛ̈n jam yï guöm, acie ke looi kï tääu yï kɔc bɔ̈. Na nɔŋ raan cï yök gal kan rac, kï tääu yï nɔm en tënë bɔ̈ muk. Na rɛc kï wali. Na puɔth, aluel gal kan apuɔth kërë. Ke ɣa ke tɔ̈ leadership, ku dhuri leadership. Ku gal for tomorrow. Kërë rok tɛ̈n. South Sudan kan kënë tɔ̈, acie kɔc kum ë ka, acie ke thok, acie ke thok. Kɔc kɔ̈k ke kɔc Junub Sudan ke cï tel piny nɔm, ake ka lɔ bï la bɛ̈n ya, ka bï ka cï röt wuɔ̈c thïn, ake ka lɔ bï la cɔk piny. So we mïth thukul tɔ̈ tɛ̈n, cɔk we puɔ̈th piny, bäk thukul bäk puɔ̈th cök. Ënë kënë bï we tɛ̈n, ku në reason in tɔ̈ wok tɛ̈n. So, apuɔth bäk muk nhïïm apuɔth, ku nyaai ke influences rac ye ke la luɔ̈i we, like others, aye cam drugs, ku kɔc kɔ̈k aye löŋ, yïn ka ke cɔk. It's not bad, lakin you have to put a reason, kënë bï yï tɛ̈n puɔth ba tääu në yï nɔm. So, ɛn acïn ka juëc ba ke looi, ë miɛt puɔ̈u, can puɔ̈u miɛt arëët, kuɛn bï kɔc tɛ̈n, në rin ke Bɛ̈nydït. Miɛt, nɔm na ke juëc arëët. Yïn nyankäi Bul Majek, sanduk wunu bä mɔc yic 10,000 Kenya shillings. Apanän dian ane cï ke tënë, nɔŋ dït den cï ke tënë. Man dhɛn ëmɛn cï bɛ̈n tɛ̈n bï puɔ̈u wɛc, bɛ̈n kuɛn bec, la bɔ̈, yen cï bɛ̈n kuɛn tɛ̈n. Ë jam gal diäär, aku mïthken aa ye lɔ bï röt jal anɔ̈k. So kɛn bï luɔ̈k ka support. For year. Yïn bä yiëk 5000, ɛn ɛn mïth puɔ̈u rëëc, yiëk kööl ke ket bɛ̈n, apuɔth, kuan nhiaar ke, mɔ̈k thïn, ku kit puɔth, kit kɔc nyaai yï thok. Na nɔŋ raan cï kërac looi kï duŋ tääu në yï puɔ̈u. Apanän ya raan bɛ̈n cï raan rac yï nyin, ku cï raan dït, kɔc ku aa kɔc ku bɛ̈n. So, ɛn ɛn bï kɔc tääu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc Nhialic aca ya tïŋ ania tɛ̈n, ku thiɛɛi Nhialic pïïr kïn ë ja bɛ gam mäth. Ku aa kɔc Nhialic ëbɛ̈n, ku cï ɣok mïth thiikä, ku aa lɔ kanitha yic, because Nhialic en tɔ̈ en muk roor tɛ̈n. Yen kɛn lueel athiɛɛi Nhialic pïïr. Jamde agɔl kɔc cï kɔc nhïïm määr arëët, kɔc këc ke recognize. Bä gɔl cameraman, randan ë thuur, because le wok jäl tɛ̈n en bï record en bï ke muk. Number two, DJ da, en looi sound, can buk rëër tɛ̈n. Mïth thii cï bɛ̈n, apanän kua, our comical chair of EC, kɛn acɔl comical, acï wɔ dɔl arëët tɛ̈n ania, buk tɔ̈ in a very good mood. So kënë yen acän ë looi describe that way. My brother John Madol Puɔ̈u, our guest of honor, Mr. Peter Mathiang Mayom, our patron of the day, Honorable Dut Makuet, our special guest who doubles as my good brother, a man that I look up to, Dr. Sunday De John, the incoming chair of LYCC, my good friend, Porridge Marial, the outgoing leadership that was represented by a well-spoken lady, cï jam tɛ̈n ania, County leaders, representatives from various communities, senior youth, students, märkua, wärkua, jɔl a raan cï guëër bän tɛ̈n, wok aca ke muɔ̈th rin pan ë cɔl Rumbek East. Kɛn wo muɔ̈th pan, rin pan ë cɔl Rumbek East, ka puɔth kärou aca tïŋ Rumbek East. Ku ɛn dhatu ɛn ë mɛnh Rumbek East because ɛn ciɛŋ ke ke pan nhiam ɛn. Käŋ karou aca tïŋ ku aca mit puɔ̈u. Number one, ë tɛ̈ɛ̈u ke nyiëër tääu thukul yic. Number two, ë kuɛɛt ë kek nyiëër gäm bäny, cï ke thiɔ̈k, cï kek ayan, cï kek abɛ̈ɛ̈i. So kënë kë thiek yic, a society that empower a woman is a strong society. Rumbek East abï riɛl, ku abï riɛl alɔn, because a diäär muɔc space. Diäär agor bï ke päl pursa, agor bï ke yiëk space dɛn. Why? Tik nɔŋ values puɔth arëët, ku aba kuɛ̈n wek. Values ka käŋ kaŋuan. Tik alir puɔ̈u. Nɔŋ en tɔŋ loi rɔt tɛ̈n ɣɔn bï aparak röt töŋ tueny tɛ̈n, ke tik ë kuɔɔc cɔk en abɛ̈ny. So, kääc puɔ̈nden ë lëu ben kɔc muk bï kɔc juëc. So, kënë ë value puɔth arëët, ë value tik. Number two, tik ë liɛɛr puɔ̈nden ë, yen ë kɔc wok tɛ̈n or tɔ̈ wok tɛ̈n. Because ake ke cäm looi baai. Tik ë tɛk tueŋ, cie tɛk ciɛ̈n. So, kënë, wek röör cï bɛ̈n tɛ̈n, yen ë reason gor bï wok diäär, ke cɔl tik, buk a yiëk pursa de, ku bï naŋ space de. Nyin cɔl Ayan ca kuany wek kɔc Rumbek East. Na ca kuany, töŋ ba thɔ̈n we, duɔ̈kkë kuany, ku jakë lɔ̈k puɔl. Biathkï cök, ku rɛ̈ɛ̈rkë we mei nyan ë cɔl Ayan en ben nyiɛc luui. Nɔŋ en kë loi rɔt run thɛɛr, maybe nɔŋ kɔc ë riir, or nɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ interest different than this, wa ya ke thiëëc abï bec pan ë cɔl Yirol, bäk nyan thiɔ̈k cɔl Ayan bäk päl pursa de, ku bï nyiɛc kum kɔ̈th. Number two, bɛ̈n jiɛɛm thïn, në gɔl jam tɛ̈n, chairman cï bɛ̈n tɛ̈n ku jɔ kɔc luɔi wuɔ̈n, cïn kë gɔ̈r bï ke lueel. Why? Because we have created an environment cï conducive tɔŋ. Because wok cä ba buk acï röt riir, ayoku bɛ̈n tɛ̈n kɔc aa yïth tɔ̈. Ŋɛk ë yï tɔ̈ luel gal të le kɔc tënë mɛn, raan ë bï rɔt bɛ la gɔ̈t ke ŋɛk, raan ë bï la gɔ̈t ke ŋɛk. Kë cït kënë, agor buk puɔl. Because pan ë kɔc röt tat thïn, cie lɔ tueŋ. Të gor bï wok pan ë cɔl Lake State, të gor bï wok ayäth nhial, yäth tueŋ, päl ku röt piny, yeku röt piŋ, buk aa kɔc tök. Number three, kë ba lueel ë kanic, ɛn raan Eldoret. Ku wok amec, ka kuɔ nɔŋ kë wok ke luɔi thïn. Lakin pen tɛ̈n, nɔŋ kë cɔl senior youth acï ke man, ku gɔ̈r ba lɛ̈k wek, ŋuën ke man ke kɔc cït kak. Gɔ̈r ba lɛ̈k kɔc ë jam gal senior youth acï gɔ̈r bïk rëër arena siasa. Gɔ̈r ba lueel, gal acïn tën apiath acïn randun dït. Ken kɔc dhiëëth, apiath ya naŋ randït tɔ̈. Nɔŋ en kërɛɛc looi, ka bï ya jai ku lueel gal ŋɛk ma, kɔc acie tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Lakin randït kaman acï gɔ̈r bï ya naŋ interest, gɔ̈r bï ya impartial, ago kɔc piath. So the presence of kɔc ë cɔl senior youth in our midst is of vital importance and should be respected. And they also should be respected. I do not know who senior youth are in this town, but they deserve to be respected. Lastly, gɔ̈r ba luɔi concluded by saying, të yïn bɛ̈ny akäl, ku rɛ̈ɛ̈r raan ë piny tëtui, you need to learn ba raan tɔ̈ ye bɛ̈ny tɔ̈ nhial ë dhamanden ba pam. By doing so, të le dhamandu bɛ̈n, ye bɛ̈ny, ka bɛ rëc pam en raan ë. So, en të bɛ̈n kɔc thïn, ku rin cä en ë cɔl Isaac Madeng Abraham, title diɛ̈ ka yen lɛ̈k wek wën, an muk kɔc ë cɔl South Sudanese community in Eldoret, all 64 tribes, tɔ̈ Eldoret ëbɛ̈n, en ë chairman den. Kuɛn ë bɛ kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ya representatives of Lake State, kɔc tɔ̈ Eldoret. My sister, Anyiɛc Association kuan ke aa luui ke thii. Të cïn en kë thiin tɔ̈ thandukic, ke cï lëu bï nyiɛc luui. Wo kɔc wo mec të tui, të can dhuk ciɛ̈n, association du buk kony 5000. Thank you. Thank you, thank you. President of chief guest, patron of the day, invited guests, EC body, Lake State chairperson, county leaders, ke cï bɛ̈n, Ramio executives, musicians in the house, jɔl a some other celebrities, ladies and gentlemen. Wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n, në rin ë Rumbek East, Ramio, Lake State, Bahr el Ghazal, ku jɔl a South Sudan at large. Ɣɛn ë cɔl Riɛl Marial Anyuei, and outgoing speaker of Rumbek East. Kë kääc ɛn tɛ̈n, acïn kë juëc ba ke lueel, na tɛk ka lɛɛc, ɛn ba dhuɔ̈k the county of Rumbek East. Në kɔc cï ke kɔc kɔ̈u, from the time le wok nhial, we serve, we are the longest serving leadership in Rumbek East. But through your patience and understanding, wek acï kɔc kɔ̈u, abuk buk lɔ piny peacefully and successfully. Kënë alɛɛc töŋ akan dhuɔ̈k we, wek kɔc Rumbek East. Na be lɔ bɛ̈n, ke the outgoing leadership, entire Anthony I speaker, you know, we've done a lot, though the community doesn't notice that. Ka juëc acuk ke lu achieve during our time, though we had a lot of hardship because coronavirus bɛ̈n bɛ̈n and some other things. But we managed bï naŋ ka lui ke serve to the community. Like when corona came, we managed to distribute some of the things necessary ke ka gör ke. Another thing, we also managed to make a biggest event, which was cultural day. Cuk looi wo kɔc Rumbek East. It's something which is beyond our budget, but we managed buk looi. Na tɛk kɔc ke looi, ke Ramio, or these other big organizations like Lake State and Bahr el Ghazal, but we managed to do that. So kënë apath, we baai bï kɔc rɔt aleec kɔc pïïr. Can kë cuk luɔi kɔc aguer bï aleec, even though cuk lui serve for long, ka lɛc cït kënë ke piath bï a dhuɔ̈k kɔc. Dead pay, best wishes ënë ba dhuɔ̈k, ënë ba yiëk kɔc, the incoming leadership, yïn chairperson and your executive. I wish you all the best. But this great community, bäk bɛ̈n luɔi serve, yiëk services, and the only advice that ba lɛ̈k we executives is to be loyal to your master. People will talk. Kɔc abï jam, lɔ le wok nhial, it was not easy. We had pressure from outside. But being loyal to our master, in the cï wok bɛ̈n luɔi manage, though there were some few weak people, bɛ̈n lui give up on the way, we managed abuk bɛ̈n up to the end. So what I'm advising you is, you know, be loyal to your master always. In only few. Na tɛk ke bara dhit, or tuŋ ba kan clarify about constitution wën cï luɔi mention in the beginning. Constitution atɔ̈. The only thing that happened, constitution raan muk ë wɛ̈ɛ̈r, cï bän a nɔ̈k wël, in raan muk hard copy. But we managed buk soft copy, buk bɛ̈n yök, but yök late after you guys have already organized everything. But Rumbek East has been having a constitution. Acïn community ye kum cïn constitution. It has been there, only that akëc tɔ̈ in place during the time we handed you guys the power. Can bäk ke tɔ̈ bɛ̈n looi. Those are the few remarks. Last but not least, kan agör ba rɔt jal riɔp bï thïn koor. And a fashion designer. I deal in making outfits. And I lui suits, African wears, dresses, and all type of outfits when I get good. So second to it, and the current best designer in the country. So I have few things. If anyone who, this season, cï bɛ̈n kan a season of, you know, a festive season. And I'm quite sure most of you would want to have nice look and all that. You can hit me up and a few business cards that I'll give out later. But you can also follow us on our pages, which is Rieldo Fabrics. Our physical shop atɔ̈ within Rongai, but we do deliveries. Thank you guys for your time, Chang Yega, and may God bless you. Thank you, thank you, best designer. You know, if it's raan bɛ̈n tïŋ, kalan Juba, you know, he was our boss, the best designer in South Sudan. He has a lot of confidence, you can see. Duel de ke ni chief, ni deputy chairman. So, bidar, you ben jam on your behalf of the round. From the gift. Hi, Chairman. Patron of the day, Dul Makuei, Honorable Dul Makuei, special guest, Doctor Sunday the John, the big fish that we know we around for within Nairobi. Our chief guest, Peter Mathiang Oyong, our EC, Peter Rubegis, John Madon, Jola, incoming chair of LYC, Lake State, yeah, Lake State, yeah. Lakin, our incoming chair, Paul Marial, you are gonna approach, lakin, you shall recognize for the sake of Lake State. My brothers, System Boy, Dark Green Twin, Bany Greater Yirol Association, in charge recognized by brother. Bany Adirga, our striker. And I'm happy that my brother to represent all sport, you know, team, because many people, they consider us that we lack of leadership, which is so wrong. Yïn ca tïŋ, tïŋ bï ca leec, ku yïn ca recognize, ku raan cï dak. Can yïn të jur kɔc ke län, ku juku lɔ tueŋ, ku lek thënë cï raan ben. So, ë gɔl ku luɔi ë kënë. Yani super striker të kënë jɛn wek bï dek. Raan cït Malek Run, ca recognize, jɔl a my colleague, Ogodo, they my friend, but we are very close. And we can recognize not your leadership. And unless leadership is better, we should just, I don't know, because in some way, our former chairman, Real Madrid Apai, of BYU in Eldoret, in Chalo, welcome. Yïn Rubegis Union Association. The senior youth, Women's Association, Ngor, our former, raan cï rɔt gup, Dut, yïn ca leec, ku yïn ca recognize. Mother, Rebecca Akel Jop. Ënë mada ënë kɔc bï pɛ̈i tɛ̈n wën, ya cïn cï wën tɛ̈n ënë man thukul. Yïn ca leec, ku cï recognize ye. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, kɔc bɔ̈ from Gɔ̈k, from Ril, ku kɔc bɔ̈, ayï Nuɛɛr atɔ̈ tɛ̈n ke ɣöö. Ku acä ke loor rin Rumbek East Council. Okay, to wind up, and here 2 minutes, and I'm a lot of pressure. So, 1 minute. Ë jɔl a mïcïla, an cï yek minute tui bol, ku yɛn ëmën, an diaar baai, kë can kɔc muɔɔth cït in 2 minutes. Na cïn diaar baai, diaar kï muɔɔth arëët ka yɛn. Kë man cie thïn arëët, ë tök ëbɛ̈n. Cït yï ke cuaka, ake ajak atïŋ ënɛn yï thïïda. Ka cï ke looi ake wɛɛr looi deputy rut ke tɔ̈, ke cuaka. It shows that we have Gochaka. So, Yɛn acï puɔ̈u miɛt arëët, yïn ka cï EC bï ca looi, ë bä ca kuc ke bɛ̈ɛ̈i. Atɛk, this is a big thing. Ku agöör, yïn incoming, I mean, our chair lady, yɛn Mayɔm Agɔ̈r, ku jɔl a secretary, and your executive. Piece of advice lë yiëk wek, pan cï guiir tën akäl cak tïŋ. Akï a pï ke cï ke dek bä. Cak tïŋ bɛ̈n. Ke bï bɛ̈n göör tën, a wek bï bɛ̈n göör mïth. Ku bï bɛ̈n göör ya. Ë bï we bɛ̈n tïŋ ke gɔl run bɛ̈n, wa ŋuan we jam yith, ŋuan aka jam lueth. Because we have been known wo jam yith. So, ku na ye ku jam yith, ye kë Juba bɛ̈n akäl, can siasi acï tuɔɔc already within Nairobi. Agut cï wo kï wac la siasi. And we have been known in passion stuff and other things. Lakin wac la siasi. Ensure that siasi atuc arëët. Ku na tuc arëët, agɔ̈ɔ̈r, mani yɔ̈ɔ̈k ba thep arëët, my sister. Ba ka juëc ba ke avoid. Can puɔc bɛ̈n. Ku raan puɔc bɛ̈n bï a, bï jɔl a dɔm ɛn, ku lueel, kän këde wën path kän. Lɔɔr ë wënë. Na lɔ tïŋ ka tök ayï cï gual kɔ̈k bei tui, ku nɔn raan lɛc dɔm cin, ku jɔl bɔ̈ ku tën. Abä la le tukui rɛɛc, ku kë cï yiëk arëët, Rubek is bigger than anybody or anyone in place. So kan an lueel, agɔ̈ɔ̈r, ba luɔndu, ba nyai looi, because don't come in to serve the people like you competitor. Come and serve as a leader, deliver the services accordingly. So, kɔc Rubek East, kënë cie mama gël lueel, ke la kac liɛt arëët. We have a lot of pressure. Our chairman is not here. Tɛ̈dɛn kë cï wo yiëk can ku kɔc mɛn. Wa wïc, wa cï kɔc wën, lëkë buk jam. Ba na liu raan cït chairman Manyaŋ, alɛɛc yen ba dhöl raan cït Manyaŋ de Madiɛl. Can de cï yiëk a, ku ba bɛ̈n puɔc ka lek baai looi, ku ka pɛɛth ë baai ke looi ma kɔ̈k kuɔ kën wai tɔ̈ thïn Manyaŋ tït. Kënë an puɔ̈u miɛt arëët. Cɔm liu ɛn tɛ̈n, my message abï la tïŋ. Ɛn cɔk alɛɛc ë kaŋ puɔ̈u. Without his leadership, tɛ̈dɛ̈ dï akï kuc. Bï na bï pɛɛth wën jiɛc in terms of community stuff. Lakin Manyaŋ dït acuɔ nyai bɛ̈n, acuɔ nyai pɔ̈l. Yïn aya, lɔŋ ë bï ke tïŋ, ka man moor, yï man moor ye looi, ë gam. Lakin ë baai juak kɔ̈k kënë, ë jak göör. Ku na cï la juak kɔ̈k, failure bï tɔ̈ in your leadership. Ku na le tɔ̈ in your leadership, very much, okay, within the community. Another thing, I personally, I will support you. I'll support you, I'll be there day and night. Whatever you want, or my advice, I'll give it. As I do commit myself to serve this community. Kuɛth acï system dan cïn piath, ke pan an abï lɔ ke tïc. Our brother Mariam Adol, kan ca piŋ tɛ̈n ya ke, on celebration den cï lɔ thïn raan cï tök cï jɔl nɔm. Yen bï jɔl wa ke man yen Junub, bï jɔl lɔ bï lɔŋ kɔc cïn kɔ̈k bï la kony. Bï kën tɛ̈n tɛ̈n. So, can buk yiëk raan cï Mariam Adol, bï raan puɔ̈u ma bä. Yen shukran, MC. Nɔn wogor, la Deŋ Ajak. Cɔl pɛɛth wek ba cɔɔl, can wek dhuɔl lɛɛc. Kɔc system, wek aa ye dhaman ake cam agöör bak dhaman bï kuɔn wïc cök ke cï bɛ̈ɛ̈r, wïc ke cï lui. Guest of honor, Peter Othiaŋ Oyom, invited guest, Dur Makuac, patron of the day, Sunday de John, the chairman of EC, Madol Kuok team de, incoming chair of Lake State, Pori Marial, Acuil, ku jɔl a Secretary General Maŋar Madɔɔr, Greater Yirol, Muk Dagrin, Cuɛi Bɛ̈t, Muk Maleru, bäny counties, Rumbek Center, Rumbek North, ku jɔl a Yirol East, Yirol West, ku jɔl a Cuɛi Bɛ̈t, wek aca ke acknowledge. Kɔc kɔ̈k bä ke bɛ acknowledge, ë Chairman Marial, muk EC Rami wɛ̈ɛ̈r, kënë title de agut cï dhoman bïn leadership de bï jɔ bɛ tääu in place. I recognize you, my brother. Raan däŋ bɛ̈ɛ̈r acknowledge also King Paul Makuei. Bɛ̈ny Nakuru, ë muk Lake State wɛ̈ɛ̈r. Ku tɛ̈k ëmɛn, anyic cïn ë wɛ̈ɛ̈r nɔm thïn. So, I acknowledge your presence. Also, my former chair of Greater Bahr el Ghazal, Chol Majak, tɔ̈ ke wek tɛ̈n, ku ë raan diɛ̈n lɔŋ Rift Valley. Group de Amarche, Yara Kon Boy, leadership dɛn, wek aca ke acknowledge also. My former chair of Ramio, cä tïŋ tɛ̈n, Marial Maŋun Jok, team Bara Wei na tɔ̈ ye, they deserve my recognition. Nɔ yen kë bï rɔt looi yïn MC, të jɔl thïn ë jɔl pan ë cɔl Eldoret, ë ya 8 hours. Ku distance kënë agör bï na riëëu ma, na ke 3 minutes kï jɔk another 3. Because khalas, yen, you know, time ɛn apath bï a riëëu, kuan one of the guy wën nhiaar bä time bï riëëu. Ku na cï bɛ̈n ë këdië, ku nɔŋ kë a tïŋ, lë bä dhil lueel thïn ke path, ku bï a yiëk time. Anyway, wek aa bä ke respected. Na le bɛ̈n time duɔ̈n, ke kï gut akɔ̈u tɛ̈n an bï jäl. To my sister, incoming chair lady, Ayen Mayom Agok, congratulations. Yen, of which, alë bä lëu ëtɛ̈ɛ̈n ë Marial, ku nɔŋ de bɛ̈n ke göör, wek aa buk ke dhil bɛ yiëk kënë, ku bä kɔc bɛ la thaap cï mën cï wek kɔc thaap kënë. Yen, aye mïth ciëën Rumbek East kɔc ŋuɛ̈n, aka ban ke jam direct. Kɔc ŋuɛ̈n anyic röt. Ba dol puɔ̈u bï në thïn, jɔl a yï dul de. Ku kär bï lɔ të Norway. 'Cause kë liu Manyaŋ, liu ëtënë, acï lɔ nɔ̈ɔ̈k ke looi ke, ka path ba ya honest. Ku yɛn rɔt Marial acie käŋ mony, 'cause ke cɔl käŋ aa mony, acie community la tueŋ. Ku acie käŋ nyic aya. Manyaŋ, anɔŋ ka cie rac puɔ̈u. But jam cï wok jam wɛ̈ɛ̈r, këriëëc wën cï rɔt pol. Of which kan, alë bän ë kuɛ̈ɛ̈n rɛn cït chairman of EC, 'cause in a hit now. Na këc Manyaŋ kuɛ̈n akäl ke tɛk, ka nɔŋ mess wën cï rɔt looi. Wën cï dhil mol cï bɔ̈. The same thing nɔŋ yïn Dundë, 'cause yïn in a elder. Ku na nɔŋ të cï lëu kɔc thïn apath, kënë dhil jam, raan dhil convince. Kë luɛɛl ɛn kënë, Manyaŋ Madiɛl ë my blood cousin. Wän cï jam ke rilic. Within our toy in my celebration, kërëëc ëbɛ̈n acuk looi na wën, ku jaŋ acï bɔ̈. I try my level best, ku jɔl a kɔc juëc, buk convince ku jiɛɛi. Ke ken cï kuɛn acï bï ke bɛ lueel tɛ̈n. So kënë, të lueel baai ka gɔl bï cɔk piny, ku nɔŋ kɔc wën cï a yiëc roor ke ɣɔ̈k wën, të mën wut yic tuuc ku tɔ̈. Wok aa döŋ ciëën ku jɔl a wok ë thër. Acï a ɣɔ̈k kuany ëbɛ̈n kɛ. Ënë tëde kɔc aya. Ku na cï raan rac puɔ̈u, ee cɔɔl peacefully, jam wek ke. Ku ka la tueŋ. Kënë, agɔl bä thɔ̈n yïn, yïn Dul Deŋ. Ku bä mïth ke bä ka advice accordingly. Na nɔŋ kë cï raan wööc, ke dhil gäm, ku jɔl a ŋar wä dɔ̈ɔ̈r, ana mat ŋö. So kan, gör ba lɔ them, ku leadership thiöök ayɛn, cï gɔ̈ɔ̈r naŋ macakël. Kɔc juëc, yïn naŋ close friend ke, ku na lɔ tïŋ kë le lueel, lë kɔ̈u, tïŋ ë gɛ̈c. Ku wa kɔc bï ku lɔ luui tɛ̈n. Yen ɛn Marial an bï jäl. Kuan cï lëu bä raan dɛ̈ lɔ recommended, ë cie raan ŋiɛc. Ku na ŋiɛc yï negative, ke yïn ë ka luɛɛr raan ka cie raan lui. Na ye raan wän lui ke path, bä naŋ positivities, kun wän ŋiɛc ke të nɔŋ yic. Definitely wa lui yic. So wek ka gör bï kɔc ja jam, na ba wek ba ai, kënë lëu kɔc tueŋ. Ku cuk ke kɔc lɔ rïïc rïïc path, ku päl ke interest. Cï ke kuny kɔc. Kë tɛ̈n ana cï gut thar ëtɛ̈n, ke yen kë bï rɔt looi, ana bï kɔc tɛ̈n yïn akuma du ba support in 10,000. So. Shukran, Marial. Yïn raan töŋ piny. Shukran, shukran, shukran. DJ, akɔn bï jat them cï mën, Uncle Mathor kan tɔ̈. Aye wa lueel ka. Jɔŋke kuën wën ayuel, dem anyɔk acɔŋgar. Ma kuën wën ayuel, dem anyɔk acɔŋgar. Jɔŋ jën alor alɛr wën aye ruɔn ke thar adök. Jɔŋ jën kuën ku ŋut. Ku kën bï tuŋ tɔ̈ jɔdëŋ, adëŋ ë cuut ë nyan ajayam. Tiŋ tɔ̈ tuŋ ma kuëë, agu puɔ̈l yen Marial akël adu, cï ma jɛ. Cuun cï ju. Ë të den wɛ̈ɛ̈r ë kë luɛl ë kan ke yïn Mathor ake ŋa wär yïn ke yïn baba. So, këdiɛ̈n luɔi ba jal tääu Mathor, akëc thaŋ arëët, ë dim ku, ke ka ke looi wɛ̈ɛ̈r. Acä yïn ë pɛ̈l mac cï wɛ̈ɛ̈r, wok acä bɛ̈n wok pana. Ë ye pan, akuma wek atë ke muɔ̈th, ënë puɔ̈u ya. Ë jɔ tɔ̈. Wok mïth Rumbek wa cïn ë ya bɛ̈n wa thuŋ ke Malual, Malual ë jɔl nyaŋ kua cïn ë ya bɛ̈n. Wok jɔl Rumbek bɛ̈n. Wa diäär röl puɔ̈th pamu alam dhëŋ ku nyäŋ luɔi. Ëmën ë diäär Rumbek. Sample. Sample DJ. Hey, woman, hey, woman, when you get home. Të ciën cak ɛn piŋ, ɛn ee cɔl Makuei Maluk Junior, or Makuei Maluk Nelson. Taban, ë ya yuc ba jam, ku 2 minutes cï ke yiëk ɛn, aca ke tïŋ ke lik, rɛt kuan cï restricted. Ka ba ke lueel ayek käŋ kerou. Dït bäny Rumbek East cï bɛ̈n today, ayuec bɛ lueel thank you to the community of Rumbek East. Can caŋ nya, cak yiëk bäny. Kë ban kɔc Rumbek East ban ke leec, you know, ku jɔl a Yirol East. Diäär acï nyaŋ roor bäny bɛ̈ny nyic. Ku Yirol East acï bɛ̈ny acï bɛ̈ɛ̈i ye tik. Ku Rumbek East acï bɛ̈ny acï bɛ̈ɛ̈i ye tik. Dhaman ɣɔn ë yeku lueel Rumbek East ku Yirol East anɔŋ ke ye ke looi. Acie yen ban jam thïn, wok aye tök. Taban thiëëth cï dït ɛn cï Paulo ke wek a tïŋ tën. Ku na tɔ̈ ku thiëëth cï kɔc cie thuɔny, cï bɛ̈ny Electoral Commission cï jam wën, de yen kɔc abï jam kënë bï yen. Ku yen abä lec taban. Protocol atɔ̈ tëde. You know, ke cɔl luɔi bï yiëk bä tɔ̈ tëde, apuɔth bä kɔc tëde. Ku tëde tiɛ kɔc luui thïn. Ɛn cï Paulo bäny ë gɔl, kɔc Eldoret acï lɔ jam ku nyiëëŋ apiny ë raan akur cï thiɔ̈k. Kënë ë nyuɔɔth that de yen, anɔŋ kë lui kɔc thïn, ku kɔc nɔŋ problem, ë gɔl tënë bï lɔ guöt tën. Acie wek guöt tën. Ku kënë, yuec bäny lim, bï minute. Thank you. I can watch 2 minutes. You know, bä nyaŋ man dhɔ wei ku luel an cie man. Senior you, and it's now opinion. Last week. Käk baai. Käk baai aye ke luel. Ë kɔc tɔ̈ thïn wedhie, nɔŋ raan dɛ̈t ye luel bï käk baai a luel ku nyiëŋ raan wei. Acie yic. Wek ku aye kɔc tïŋ wei ye wɛ̈ɛ̈r kuɔ. Wok aa thiɔ̈k ë yï run. Wok aa cuk wa bï röt döt mɛn, bï nɔŋ kɔc kɔ̈k wec bï runken bï ke juak en yï. Wa bä ke döt can bɛ a thïn ë yï. Kɛn aya luel ke lëŋ wek mär cie wek aa liu anɛn yic. Ɛn ë këc thiëc thok ku luel eŋu cä man. Ku na Lake State bï revive, ke ye kɔc opinion aye bɛ̈ɛ̈i, ba bï thiëëc eŋu cä man ŋɛk. Ɛn ë raan ë Rift Valley, gɔl Nakuru bï ɣäth tɛ̈. Ku wɛ̈ɛ̈r cïn bäny Lake cïn ë lueel abï määt yic bï kɔc luui ëtök, ke ja lueel aya gam. Bï cïk löm ye këden ku jɔkï riɛm wei, ku ja lueel wek kɔc Nairobi acïn tëde. Wok ye kɔc Rift Valley, why suppose wok a part of the leadership? Go senior youth, ku jɔl a kɔc ë council, go ku lueel no, ku lueel Makuei ë personal interest. Ku ɛn ë dït arëët, but amuɔc problem kɛn kääc ë nhom ɛn cï lëu bä thony. Kuɛn cie kɔc rɛn dɔkɔ, ba jɔl a bök. Ɛn ë kääc këde nhom. That was my problem. Lakin cï kɔc ke cïk löm, ku jɔl a senior brother, ku nyiɛɛi ke den Makuei anɔŋ tɔŋ cïn la kɔc thïn, ku kën acie yic. Mɛckëla kënë ayuk bï address. Kë ban thök, ë Secretary General, my brother Ajuɛɛr. Wɛ̈ɛ̈r, ɛn acï kuany thïn, ë president of South Sudanese Students Association in Mount Kenya. Kɛn nɔŋ data of all Junubin tɔ̈ thïn. Ku kën ayuec ban kɔc Rumbek East ban ke leec. O ye kɔc Lake State in general in MKU, ku ka ye 41. 18 aye kɔc Rumbek East. Ku that initiative cï gɔl rɔt thïn, agɔl rɔt baai tëtui. Na cï bɛ̈ny, cï kuany ku cï bɛ̈n, education kënë, ayuec cï ba muɔk thïn wek kɔc Rumbek East. Kënë ë my student. Ku ka student together, lakin ɛn ë bɛ̈nyde. Agut kë cɔk ɛn ë jam thïn ë wɛ̈t an wec piny acï tɛm ror completely. Kë ja lueel, lakin aja nyɔŋ ya kaman, wɛ̈t nɔŋ bäny cë kerou. Na cak ɛn pɛ̈n kën Lake, kë ɛn ë lë ba jam, aye president of South Sudanese student in Mount Kenya, because raan kuëŋ ë kën ë one of my comrade. Kë yen kë bï rɔt looi yïn Ajuɛɛr. You know, wɔ piny dhiëë very dry, wɔ ka cï döŋ nɔŋ ɛn. Kë bä looi, yïn ë Secretary General, ë buk cï gɔt kɔ̈u Rumbek East ku jɔl a galamde. Bïn kek Rumbek East, bïn ke a gät piny, ke cïn yic corruption, cïn yic interest, cïn yic everything. Ënë kë bä yiëk yïn bï luui can bï kek Rumbek East, bï ke gɔl today, bï ke a gɔt. You know, kënë go assumption, aye ŋɛk luel kënë acï gɔt anhom, ku na cuk bɛ̈n thukul, let put thing in practical. Agɔn ke ya yök, kë ban wël cä thöl. Wek märciɛ, ku jɔl a senior youth. Ku wa röt piŋ wek pandi. Ku thiɛɛth na cï mïth cï guac, ku kɔc aa röt cɔɔl can bï ŋɛk thiëc. Të jënë yiëk wek mɛn, wek kɔc cï nyuc tën, ku jak luel jak ɣäth en lek, bï a peaceful. Raan ëbɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i on board bï kɔc aa lui together. Kënë, ënë kë bä rɔt riɔp. Ku wek senior youth, tak wek nyïn piny path ë kënë. Nhialic cïn wek märciɛ. Malec, mama, abɛ lec. You know, ɛn tɔ̈ Thika roor tui. Anɔŋ dhaman wɛ̈ɛ̈r bï ye juɛɛr, cïn ye admit Mount Kenya University. Go jal agör ɛn tɔ̈ ke my cousin ë cɔl Lual. Kë jan ë nyic de ënë man mïth kënë acï lueel, acuk aa yic pacɔk. Acï rɔt bɛ̈n juëër, agut käk ciɛɛn muɔr nhom, aca ke bɛ̈n lɔ yök wɛ̈ɛ̈r nɔŋ en. Ku kënë taban ŋɛk ë lec pïïr nyin. So, shukran. Ku kënë ë nyuɔth ë yïn ë man mïth. Muɔk ku wecin thïn. Ku wek diäär ya kaman, even anɔŋ diäär kɔ̈k cï lɔ thiëëc, ku tik ë ya ë riɔ̈c. Ku kën ayuëc bäk nyic, ë diäär ke bï kɛc wei wala eŋu, aja kuc. You know, anɔŋ kë cɔl women empowerment wɛ̈ɛ̈r cï lueel kënë, I was against. Even in the institution of higher learning, anɔŋ, even ɣok aa lɔ buk lɔ gɔt ke nyïïr. Ku na lɔ kɔc jam, even anɔŋ Kenyan election, even governor, senator, everywhere, aye diäär. Gɔl thok wek ku diäär cï bɛ̈n, cɔk röt piny, ku ɛn bï lui campaign, bï ke cɔl women rep, bï nyaai in constitution of South Sudan, because we are all equal. Thank you so much. Nakuru, yïn cuk lec. Ani abï wok nak piny, yïn an dhɛ̈ŋ ku kuɔc tïŋ lɔŋ LYCC, which is not good, because ɛn ë ke cï gɔ̈ɔ̈r, ɛn yan cï gɔ̈ɔ̈r tension, yïn bɛ̈n, lɔŋ LYCC or Barkadhal, kënë cï gɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Ɛn kënë ani aduɔ̈ɔ̈r ɛn yïn nak piny, yen apath. Na cïn kɔc amat, apath bïn ko pandan cɔl Lake State, pan path arëët. Bïn ko jam tök. Pɛ̈l ko, kën ko division tääu. Cï bï kuny kɔc yen lana dik, yï ŋɛk agak kanda kɛn yic roor. Cï bï kuny kɔc mac kërët, mac kërët baai. Yen kë wiëc ba thɔ̈n yï kënë, attack, ka ba jäl, lɔr ba jäl aliric. Në mɛn, wɛ̈t cï dhamanda lɔ, ɛn abï kɔc recognize, senior youth path aba kɔc recognize, but acï, wa cï bï bɛ ye fursa, because time cï lɔ, ku dhaman bï kɔc ke jam. Kɔc kɔ̈k alɔ ɣän mec, acï bï wek jam, wek path wa ba recognize, na cï yï cɔɔl yïn abï rɔt jɔt, kɔc wɛp. Aköl jɔl, cie lady jɔl en function looi, abï we ja cɔɔl, bï ŋɛk, bï ja bɛn a jam, den lek, chair lady. So, kënë në kë ba looi. Në mɛn, senior youth, Patrick Majur Makuɛn, yïn aku recognize, yïn abï rɔt jɔt, kɔc wɛp, Patrick, cuk loor, ba tak ɣok. Our former chairman of Ramio, for our senior youth here, Gerald Marialom, acï jäl, yïn aku recognize, cɔk cïn jäl ke, yï your friend of the lɛ̈k yï. And I could recognize our brother, senior youth, Chol Majak, yïn aku recognize, ye senior advisor lɔŋ rum, Ramio, they should recognize. Secretary of Ramio, Ŋar Madɔɔr, yïn aku recognize. Ŋar Madɔɔr atak in wei wɛp. Speaker of Ramio, Majak Makur Majak, yïn aku recognize. Na tɔ̈ tɛ̈n, yïn wei wɛp. Cï la bei? Okay. Our former chairman of EC Ramio, Marial Makur Kawɛɛr, yïn aku recognize na tɔ̈ tɛ̈n, yïn wei wɛp. Kɔc kɔ̈k kë, kɔc kë recognize kë, gai ku recognize, cïn bɛ̈n tɛ̈n, kɔc kë yïn cï bɛ̈n. Kën nyan ku, bänydu, bänydun, na ye raan Rumbek Youth, wala ye raan Rumbek Center. Nyan këda dhal, dɔ̈ɔ̈r yïn cuk cɔɔl awën, ku cï bɛ̈n dhuk ciëën awën. Yen yïn cuk yiëk 2 minutes, anɔŋ kë bä bɛ̈n lɛ̈k your friend, chair lady aya, bä bɛ̈n lueel in 2 minutes. To the high table, all protocol observed, the outgoing leadership observed, the General Assembly of the Gentlemen observed, and the county leaders observed. Märkua kaman, wek aca ke muɔ̈th ya, mäth athɛɛr. Yɛn ɛn ë cɔl Adhar Dɔ̈ɔ̈r. Ɛn nyan Warap, lɔŋ Tuic Mayardit, ku yɛn mäth ke kɔc Lakes apɛi. Nyïïr ëbën, ku jɔl a wäthii kɔc dït ya, ku märkua. Kɔc kac ɛn tëkën. Awën my sister Ayan, Ayan Mayɔm Agɔ̈k. Ayan, ë raan ca lui follow të mit apɛi. From her cultural ways, Ku tëden wun thɛɛr ë rot luɔi thïn, ku to her education up to now, kën cïn bɛ̈n leadership yic. Tik, aye thoŋ Muɔnyjäŋ lueel la, moc ë baai but, ku tik en ë baai cieŋ. Wek märkua kënë cɔl wek. Wek aa baai muk, wek aa piɔ̈n baai, wek aa ye baai ke kɔ̈ɔ̈c. Ku yɛn, aca tïŋ anhiarkë. Nhiëër kën aca nyuɔɔth kɔ̈k en ë ke looi yic ëbën. Acï mama acï lueel wun thɛɛr. Ade të wïc ben ë cök bɛn cap thïn. Ku tënë, aca looi gai thïn, kaman aca kuɔny thïn. Kɔc juëc, na cɔk aye jiël en ëköl, ke bï jäl ke tik, tiŋ wun thɛɛr de. Lakin të tök, kï kën, të kën. Ba wek aa ŋot we kuany ë cuk agut ëköl kën. Abï bɛ la dhiëth raan ë rɔt tɛ̈ɛ̈u, ku nyuɔ̈th kï yen ëköl kën. En abï bɛ la nyuɔ̈th raan bï bɛ la bɛ̈ɛ̈i. Yïn Ayan, kën abï dhuk tëdu. Ku yɛn bï jɔ ke quotation, 'cause yɛn anhiar quotes. Quotation kënë ye lueel, "Whatever you are, be a good one." Abraham Lincoln ënë ye lueel kënë. Goodness duö ca nyuɔɔth kɔ̈k kɔ̈k yic bën. Lakin mën, this is the hardest task, because yïn bɛ̈n ke ye TikTok, wok Muɔnyjäŋ, tik aye dhɔ̈l. Ku lueel tik, ku cɔk bɛ̈n riɛl abï yen dït, ka de mony jɔt rɔt ku lueel aa, ë tik kënë. Ëtïŋ? Röör kɔ̈k bën, agut cï ke kɔ̈k. Kë bï kɔn wïc të dut tueŋ, aa tɛ̈ɛ̈k. Bïk lueel, you must respect us because of röör. Lɛ̈k kek alä, leadership diɛ̈n luɔi respect, and I will respect you. Ku acie wɛ̈t bï na an imposter, like, acie wɛ̈t bï na raan wën kɔn mac thïn a dictator. Ee kë ba lɛ̈k ke lueel ke yic, na la kac bɛ̈n ku nyuc kac, ke yök këdu aa yic. Duk rɔt rik, ke ye tik wɛ̈t cï la position, because wo biäär kaman, wo de nïm këde daai. Cï wo jat nhial, ke wo wïc buk la bɛ̈ɛ̈r tëtui. Ëtï? Kënë, tääu yic nɔm apiɛth. Cɔl rɔt yï thek, ke yï thek kac. Duk la päl ba bɛ̈ɛ̈r nhial tëtui, nyääŋ wo piny tën, wo lök ala liu. So, dere, quotation dere ye lueel la, we live in a society obsessed with public opinion, but leadership has never been about popularity. Yïn popular yɛn. Popularity du la lui use. Ënë të bï lui turn into a dictator thïn kakën. Wek wɛ̈t kën. Wok cï rɔm. Cïn ben wok bɔ̈k thïn. Wok ku wek wo cït kɔ̈k. Bäk ke lɔ, ku bäk tɛ̈n ku lok rɔm tueŋ. Ë wɛ̈t ku bäk gam, ku ee yic yen ë raan biɔth cök. Pälkë kënë wek ë lueel ka diäär. Diäär aŋiɛc kë keek aa ril min week. Ë wɛ̈t de wën, de wën nïn piɔ̈u de mama dɛ̈t cie lueel thïn wën de diäär. Acie mama, ë wä mother, wën ba lɔŋ elevate. Cï lueel ë diäär aa kɔc piɔ̈ɔ̈th. Wok wo cie wën nïn ciɛk week. Lakin bï cï wo wën nïn, ade chances, piny nɔm kënë atɔ̈ piny, nyuc, bï aa diäär ke muk en. Lakin, të cï wok en ayök ke kɔ̈k ke ke cï riɛl kɔ̈k nyuc piny. Ku pälkë week bäk la. Cie wä ril wek min wok. Kööl kën wo cï bɛ̈n ke la ke wo rek won nïm. Wok diäär wo cï nïm bï määr la wok diäär. Can wek, acaŋ la lui create, ma jɔ moc amoc töŋ ɣɔn ba bei ku lueel diäär ëmën, wëlku ke piny. Kalas, të cïn ë cuëëc, ka cï la cuëëc ke ril apɛi. Ku akënë awïc ku bäk nhiaar. Cäk tïŋ, buk rëër ke wo nhiaar röt, can tik en ë we bɛ̈ɛ̈i piny nɔm. Cä tïŋ? Ku na dhil lueel ka tik kaman ë tiɔp, can tik bï piɔ̈u riääk yï guöp, ka cï ciëën. Wek, kackï nyan ke yɛn kɔ̈u, pälkï politics kï kɔ̈k bën. Politics kɔ̈k acïn kënë kë lui contribute. Leadership loi kun Nairobi tïkën. Acïn raan ë dɔm thïn. Wok piööc röt acan bä la ku lɔ kɔc ka nyim aköl, ku ŋiëc jam. Yen ë ku loi ku thïn. It doesn't have any money. Cï wëu bɛ̈n bei thïn, acï lëu bï rɔt bɛ rac. Bɛ a jak bï na wïc cök town tën, ke yï wïc bï nɔ̈k. Aliu. Luel yic, Na ye nɛ̈k yïn, ke bï raan dɛ̈t bï tïŋ. Wek ca ke dhuk alɛc apɛidït, dhaman cä bɛ̈ny yiëk ɛn kuïn nyan ë Kayam. Congratulations. I hope you do the best of your ability to your people. As they're proud of you, shall be well with you. Thank you. Jɔla my friend, jɔla bäny counties, jɔla bäny greatest. Tuaja ke muɔth. Yeah, sorry for this, chan. Chan acie chan ku min oi majur ku ja lɔ ga yek. Duŋ cï that thor, duŋ cï cam. Ka cï ja döŋ, aja döŋ aduɔ gem. Cän dhaman dï cï kɔc jam atɔ̈. But for the sake of bɛ̈ny cï bɛ̈ny nhial, ke bɛ̈ny thek ku bɛ̈n. Go pan cɔl Agaar, kënë cï wok rëër, kënë ke yuic ba lëu point blank. Wɛ̈t Ayen Mayɔm, ë rëër wok tɛ̈n up to now. Yɛn acï bï jam tiɛɛth wën cï rɔt yup bɛ̈n. Të yuc ye wën, të do cï dai ye time, ke yï Mariam Manhum Jöŋ tɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k yï jäl. Aba rɔɔc bï jam kënë leek yic, ku jɔl aa kënë Barkadhal ku ban jam thïn, kë ban jam thïn tɛ̈n. Të wic ke ba lo MC, next time thɛmkë, can ba recognition ba ɣa looi. Can mïth agar juëc. Atɔ̈ wën kani kua they have supposed to have the enough minute ke mïth nyï tɔŋ a. Acie pan cɔl aa Makɔ, acï kɔc cï nin, kɛn atɛɛc ëbɛ̈n. Kɛn ayuc ba lëu MC, leadership, ka yuc ba ke ata cök in place ku gɛm cän. Ba alo sequence. Ramio, aye ka ba yiëk, masuula de bia tɔ table somewhere. To then one, bi de nyɛ ya tïŋ. Senior youth, tɛ̈n tëdɛn. Kë yuc ba luɔi condemn kë wën, ke jɔ senior youth. Acia cïn thok, cïn thok cil ya jama. Acia jɔ thï cïn thiëëk wala cïn mu looi. Acia yï jɔ senior youth. Acia nɔŋ leadership. Yïn ke tik thïn through. Cïn tik, acan ba tik, ke Ramio, ben lek, ben Barkadhal. They are senior youth. Kan kë yuc ba luel point blank. Finally, bɛ̈ny bä nhial. So congratulations. Yɛn, acï rac bol can, kë jɔ lui luel. Kë rac jam. Na kë ya yïk can kan, can kan ke lom ku ban plenty, ke ban gam. So long to bɛ̈ny lek. Ku jɔl a senior kɔ̈k tɔ̈. They will talk much. Yeah. After my graduation, 11, I will give you 10,100 dollars. After my graduation, 11. Can, I'm just trying to squeeze. Can kë ca luel, can luel, ke 50 kala, kɔc 50 thïn ka. Yen yïn bɛ̈ny, käŋ ka aca ke tïŋ. You need to think very well. Dhuk cï ŋiɛc, the leadership tɔ̈ in your family blood. Ka wïc ba cï rɛu. I would know how to tackle the problem. I would know also how to play the game. But du bɔ̈ ke different. Bar ba game bän, abän ŋiɛc lu play can ba na jɔl be ku kɔc. Tumede. Ba na jɔl Lake State ku kɔc tumede. Ku bar ba dhal ku kɔc tumede. Kan ke le wu wati to ten ku jɔla marke. Lek lɔŋ in ku that bï rac. Acï wɛɛr ke Nhialic ka bï nyaai. Cɔk waaric. Aca cie nhiɛɛi piny nɔm, beni nyaai piny nɔm. Aca nyiɛɛi politics can ba yuu tuan. So that you will be failing. Kan de wo kɔc jam lek rɛc, will not allow that. Will not allow it be Lake State bï rac. Will not allow it be Barkadhal bï rac. Thank you. Wa cä ke muɔ̈th, kɔc Rumbek, wa cä ke muɔ̈th ë Rumbek East. Yen acï bï lueel wek. Alɛɛc ë bï kën gam. Nɔŋ akuma cï bɛ̈n nhial. Cï wek yï wek kɔc Rumbek East ba kuany. Innovation. Bï kën support. Ɛn yïn ayam, ɛn yïn acï looi, jɔl a bï cï bï. Sulta. Yïn raan tɔ̈ Sulta. Yïn ee duɔ̈n kɔc ke ciëën, kɔc ayï duɔ̈n. Yïn bï ye bï jam, ane lɔ bɛ̈n. Ë wɛ̈t kuan akuma wɛ̈t ë tueŋ buk bɛ nyaŋ, cï lɔ piny. Wek wɛ̈t ke wëdï, ë riɛl de wɛ̈t ë ciëën. Ku wɛ̈t ë ciëën aa riɛl de wëdï. Akuma cï lɔ piny. Duɔ̈kkë jam akuma thiɔ̈k cï bɛ̈n nhial, ka bï ya këda yɛn ëtök. Ke group den cï bɛ̈n nhial ku aa liu. Ka yɛn ë cï lɔ riɛl ke we liu. Na ye wek ya, ke akuma thiɔ̈k tɔ̈ nhial, ku lɔ̈k de ben abɛ̈n ye kë gɔ̈ɔ̈r, ye kë gɔ̈ɔ̈r ka, ka ka bï we support. Bäk kënë bäk yï. Kënë ye bï ŋic ba lueel kënë. Kë ye message ye wek. Na ye kë bï wɛl cï bï kën jɔt thök. Ke wek tɔ̈ wek tɛ̈n ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ku ka ye mïth. Ku kë kɔc yök roor wek mïth akɛc ke dït. Rɛ̈ny dït kë ril yic, aya kuɔc dït, ke aya kë cï kɔc yök, aka ye wek dɔm. Nïnduön cï we nyuc tɛ̈n ëbɛ̈n. Duɔ̈kkë jam cɔl na cï raan bɛ̈n baai bɛ̈n ku bɛ̈n gɔt, ke ye manh leer wala ye manh Rumbek yic, ke jam rɔt bï ya mathul rɛ̈t ke cï rɛ̈t bï tɔ̈. Ɛn, brother, Simon. Wadun, jɔl a Mathiaŋ. Kori, awu abï raan kɔc dït. Mïth ka atɔ̈ tɛ̈n në wɛ̈t ŋuɔ̈t. Wɛ̈t ë kɔc jɔt ë kɔc lɔ baar, ku lɔ kɔc ɣän kɔ̈k. Yen aa kɔc dït ë lɔ, lueel wada yï, wɛ̈t ë yïn kek lɔ dït, ke bï ke lɔ yök, ku bï ya bɛ̈ɛ̈r, buk lɔ tïŋ. Kënë, yen aa kär wɛ̈t yen bï kɔc kɔn ëbën. Wak nyin tiit de mïthkë. Ku wek abï cam pial bɔ̈, Nhialic abï cam bɔ̈, ku bï wek bɛ dhuk ke wek kɔc dït. Shukran. Shukran. Ɛn ŋic ë lon kan, yïn Deŋ, shukran. Nyuc ëbɛ̈n, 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 akääc tëde, ɛn cï ye 1 minute. Before ke yɛn kë cath ɛn, kë ke yɛn agam, kën cï lɔ ba biɛt acï kë luɛɛl, yïn Deŋ, shukran. Kë tueŋ wɛ̈t kë, wek wäthii Aparak, ɛn jam kë wek. Thiëk yic, wo kɔc Lake State, aŋot muk kɔc in this town. Ɛn ë cath town yic tënë, lakin acïn nɔm Lakes, cï kan yök, buɔt kɔ̈k thii, kɔ̈k ke rem crop. Shukran. Bɔ̈k tënë kën. Bɛ̈ny tëde ya nɔŋ nyïïr. Nɔŋ bɛ̈n cɛ. Kë wo ja tïŋ wo nyin ja tɔc ke lɔŋ jɔ ruk sut ë wɛ̈tduɔ̈n. Wa ja bɛ̈n bei bɛ̈i yiic, wo ja kuɛth, wa rɔt ja juëër, lakin ë wɛ̈tduɔ̈n. Shukran lekum, mɔ̈k tënë kënë, wek aa ŋic kë luɔi ke peen tɛ̈n. Të nɔŋ wek wäthii cï lɔ piny, Rumbek East, yen tëde kan kënë, yïn ë lɔ bäny ya kal, ku jäl ë yï bit, bï lɔ ɣa leec. Yïn cie jäl, yï cï kan tueny thɛɛr. Shukran. Kääc ke bɛ̈ny. Yïn ë yɛn. Yïn cï bɛ̈n bäny yic. Welcome. Kë kuat tɛ̈n, anɔŋ yic kë tuc arëët. Yïn cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, lakin bï naŋ yen nhiäk ku bäk de, ke cï naŋ kɔc cï tui, ke yen don't care about that, looi kë cï këpath. Ku ba jam de Jagur, yïn ë yɛn kua ŋɛk ayɔt ku dhurde. Në mɛnh thukul, ku cak piŋ ŋiɛt tɛ̈n, të nɔŋ MC. Anɔŋ kë bï looi mɛn Maluɔm. Kë bï looi ɛn, a wek ëbɛ̈n. Acï MC lueel ye tök. I believe all of us, wek kɔc Lake State, ku cak jam man wok aa nɔŋ kë wiëc ku ba looi ɛn. Ke wiëc bï macakël lɛt we wäthii. Apɛlkë. Tɛ̈n ŋɛk anɔŋ kë lueel ka, acïn tëde. Acïn kë cɔl ater. Ater raan cï raan du nyaai nyin de ya ater kan ke, lakin kë thii kuɛnkë, acie atɛɛr. Just because yïn ë këc yek gör yïn ë yen. Lakin rëër ko wei pan tik. Cän të le wɔ lɔ Juba, ku ka bï ya tök, ku ka bï ya cɔl wewe, ku kɔc Juba. Col, welcome. Yïn cï tïŋ kënë yic, lakin yïn liu tɛ̈n. Kan ë Lake State. Ke dië Lake State yïn Col. Wura ye wɔ bɛ liec. Wura ye wɔ bɛ liec. Yïn cï ja rɔm ke bɛ nɛn wär. Ye wɔ bɛ liec wɔ pa wur. Nɔm tɔ gör ku yï tïn, lakin yïn ë biɛt. Cie bɛ looi. Wok anɔŋ kura tɛ̈n. Kɔc ë riäŋ kura rac, rac atɔ̈ Europe dhatu ke kɔc Lakes. Bï nɔm muɔc ke këriëcku, ku ye players. Cä tïŋ. Ke yen ë kë looi kan yï Col, cïn bɛ̈n cï kan akäl. Looi kë cï kë wïcku woi kɔc Lakes. At least buk bɛ nyic ya yïn tɔ̈ tɛ̈n. Ke ɣɛn jam diɛ̈ bï kɔc tën yïn ë yen. Yïn ë ba yiëk 5000 shillings. Aka wëu muɔk ke mɛn. Yïn finance. Të can lɔ bec tɛ̈n. Duɔ̈k pän, because bɛ lɔ bec käläŋ, ka cï bɛ̈n yök. Yen ë kë lɔ rɔt kan, shukran lekum. Ɣɛn, wël ca ciëk, kë ba looi ë high table, yen ba recognize, jɔl a county leaders, ku greatest, because ayï bï puɔc yic naŋ greatest ku nɔŋ county leaders. Wɛ̈t ë mäthkiɛ̈, jɔl a nyiëër kɛ̈ckiɛ̈, jɔl a incoming leadership in buk ayan, ku jɔl a kɔc lɔ piny, wek mäthkiɛ̈, wek kɔc kanitha, wek acä ke muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn, riɛn cä ke abä ke lueel, an ë cɔl Makuën Macar ë Jöŋ, an ë mɛnh Yirol, jɔl Yirol West, ku jal bï lɔ Luak Luak ënë panda. Ke ye kë loi rɔt, ë nyan kääc ënë bï ya, because raan ŋic rɔt ka. Ku na cï bɛ̈ɛ̈i bä nyic, ka bɔ̈, bä këde bɛ̈n tïŋ, bï rëër kuɛ̈ŋ thïn. Thiëth acï dïït, ku acä tïŋ cï gɔl rɔt. Ku ye ŋic, ala cööt tënë acï jam ke kɔc, dak ɣɛn Makuën Macar ë Jöŋ. Awic bäny Bahr el Ghazal ku acï gɔ̈ɔ̈r akan agɔ̈ɔ̈r bï 2019. Bï këde jul bï ya puɔc nɔm piny. Ë yic. Bï ya yic. Ku na ye nyic kɔc, nɔŋ raan kuc ya pan ë cɔl Lake State, acïn raan kuc ya. Kënë aluɛɛl, acan bä ŋic ɛn raan awic bäny kaman. Ku acï wiɛɛc ye këdï atök, ku acï wiɛɛc ye kën raan tök. Ɣɛn raan awic bäny kënë, acan bï pan ë cɔl Bahr el Ghazal bï rɔt cök. Ku acï naŋ two crisis, ku anɔŋ two leadership in place. Ku na cï tɔ̈ thïn, ke nyiɛc, ë kueer rɔt rac, ku ë kueer rɔt puɔth, ku ë kueer rɔt bï kɔc bɛ̈ɛ̈i, bï kɔc bɛ̈n together. Lëu bï lok këdï, an nyic kɔc tɔ̈ tënë ëbɛ̈n. Ke yen, të yen bänyde jal kuc, ë kɔc ke agör bäny ɛn Makuën Macar. Pan ë cɔl Lake State, ku ye la nyic pan ë cɔl Awil, ku ye la nyic Wau, ku ye la nyic Warrap. Yun akun cï ye thiɛl kënë. Ke yen kë loi rɔt, brother. Ye ka 1 minute. Ke yen kë loi rɔt. Wek kë loi rɔt, wek baai. Kɔc diɛ̈, yan kɔc. Ana kaac, even if it is me alone, ka lɔ pan ë cɔl Bahr el Ghazal ba la kɔc thïn. Commission acï lëu bï warkang de deny. But I know kɔc ë cɔl Lake State akääc akɔ̈k. I know few individual who are against me. Ka kek apɛi. Lakin kɔc bï la cuɛt anɔŋ, abï naŋ their own perception about what I'm going to say in the hall. So ke wek, wek aliɛp ke, luɔi ka support in by all ways possible, ka la yuc support tɔŋ wek, wek in state, këdäŋ county leaders, ku jɔl a kac ku abɛ̈n kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ke cɔl lueel, ke lueel ke nɔŋ politics de cï la tääu këdäŋ, nɔŋ senior youth. Acïn senior youth aye jal a looi tëtui ku lueel ke senior youth bï yï Majur Makuɛŋ bï ke jal a la yup. Ku jɔl a yï Marial Maŋum Jök. But they have their own ways of handling things. I'm doing. So ke wek, wek acä ke leec në tïŋ cï wek piŋ, ee yïn aya, bäny, yïn cï yɔɔt thïn cök karou, akëc bï a cök tök. Yïn bï lat, kuïn bï kac cök, kuïn bï lok këdï, ke käkë, ë bï jal a tɛ̈kdu të bï në handle thïn, because yïn ë nyiɛc. Leadership cä looi in the community, bä ke ye cɔl ajuɛɛr, ë diëër lɔ̈ɔ̈r, bä ya nyiɛc bɛ̈ɛ̈r, abï ya tïŋ raan ëbɛ̈n. Ba ya keep këde cɔl loi pan Muɔnyjäŋ ɣɔn thɛɛr ɣɔn, yïn ë muk käkuan nhïïm. Ayok leec të bï yen thïn, ë të bɛ̈ɛ̈r yic ku cie të ciek yic. Ë yen kënë ayan ë leec. Ɛn kë ban jak kɔc, an ba yic tut. Acan kɛn ë baai. Yïn ba yiëk alip ke dhetem. Ënë kë ba looi. Ku cï ya wɛn, anɔŋ raan secretary du, gat namba de piny, 07. Diäär Akon Buɔi, Diäär Akon Buɔi. Jadi kɔ̈k ë nyan ba wä jany. Raan acïn nyan ye wuɔ̈r. Ë dany diëër cï ri ca kuei ɣɔɔc. Adhil ë man nhom jɔŋ ku nyan path maŋar kua col ë gäth. Akuën diëër ŋuet aluɛl ma kuur ayɛn na gɔ̈k arɔŋ matït bäk ku maŋgadany. Adun ŋɔ̈ɔ̈ŋ kua gäi cuut. Meri alual ma dany aror. Atɔŋ jumbo bäk ku maŋgadany. Aluɛl riääk ku nyan looi gɔ̈p aker göndït. Ala na manyiël adeŋ dun ë gum nyan anit bäk ku maŋgadany. Ca dhuɔɔr ruɔp lai wen arëu dhuɔɔr ke mayɔr. Ë yɔŋ jï bar ja tuŋ puɔl acï juëc. Dee jɔ bɛ̈n ke dhuɔɔr cïn ma jök ba ruɔm nhial col wen ake kek dït tɔ pelë ke cɔl puɔl. Ëmɛn, raan bä cɔɔl, the incoming chair of Gok community, brother Maleng Run Arol. Ɛn kïn acï yek, taban kën kur apɛi, I think, ayï ba meth ciɛn cï ke yek aka ayï ba ke nyai looi, ɛn big lot de. Protocol atɔ̈ nyinde, bäny cïn të high table nɔm tɛ̈n. And then the new leadership cï bɛ̈ɛ̈i in place. Jɔl a kɔc jäl bäny yic. And then jɔl a my leaders. Ku jɔl a senior youth cï bɛ̈n today. Jɔl a Marche. They are here. Anyicku, acie easy bï tɔ̈ tɛ̈n ke wok, but they are here. So, ayï ban ke lec, ku ban ke muɔ̈th ya. So, wa ca ke muɔ̈th, ku de kë ye bä mat thïn, ɛn ane raan pac bɛ̈n, I think ɛn akï bɛ̈n kuɛŋ, kuɛŋ diɛŋ wot amääth. So, ye ban wot, ba nyuɔ̈th wek, ku ba nyuɔ̈th, akuma din cath ke ya, lëku bɛ̈n, ke ban nyic. First of all, aye ba nyuɔ̈th wek adïk. Bɛ̈nydiɛ̈ diäär ëtɛ̈ɛ̈n nia, ku na jäl cï la pec. Man ater, ëtɛ̈ɛ̈n nia. I wanted her nia bï a jam on my behalf, lakin kï rɔt bɛ̈n looi. Ɛn acath ke akuma diɛ̈, Lat Malok, tɔ̈ piny tɛ̈n. One of akuma diɛ̈ cath ke ɛn. Luɛth tɔ̈ piny tɛ̈n. I don't know, Luɛth tɔ̈ piny. Good. Bɛ̈nydiɛ̈ tɔ̈ kan, acɔl Machar. Tɔ̈, you can see. Yɛn kë bɛ̈n, këde luel yïn MC, ku jɔl diö. Cï MC de dunia. Akuec kïn ayek, dagiga ka diäk yɛn. Ya, yï ba jam madi corruption, ya ba muɔc. Okay, it's okay. Okay, thank you. Kë yan ë luel bï ya muɔc ënë, ɛn ë man baai tɛ̈n ku nɔŋ a lot of things ke yup ke luel. Kɔc kɔ̈k kuckë, ku akuc ɛn, so I have to try bä rin cï bä ke luel. Ɛn ë cɔl Malek Run Arol. I'm the incoming chair of Cuɛbɛt. Yɛn nɔŋ ruɛ̈ɛ̈r apɛi ke Rumbek, and you all know that they're my friends. I've been together with them for... Thank you. Ë cie wek dɔm dan cak bɛn looi, because I wanted to be kɔc bï rɛt big and big deal well. Yɛn MC yɛn alɛ̈k yïn Rumbek, ë ne baai pandiɛ, cï të ayok ë ne baai pandiɛ. Nɔŋ cï rɔt looi ɣɔn, cä yï ba lueel, lakin ba lɛ̈k wek. Yɛn, history my baba dït na rɔl ba cuɔl, cä lëbë ba lueel now, of course, you all know it. Ruande ke Rumbek, të kuc wek ë rɔl ba cuɔl nɔŋ diäk ka dhorou ke nyïïr Rumbek. Kuɔc na kuɔc ka mɛn, yeah, I have to let you know, adï ka rɔl ba cuɔl. Most of diäär ke, they are from Rumbek. Seven of them. Don't have to mention them, lakin if you know, diäär arëët cuɔl almost I seven. So, an ë manh Rumbek ɛn. And as you can see, an ë single, yeah, and who knows, an bä la Rumbek. Yeah. So, yï ba jam tënë ya manh baai, ku yɛn gɔl bä luel, one thing gɔl bä luel, acïn kë gɔl bä luel apɛi ke pɛi. Këdiɛn ayï ba lɛk, mïth Lake State ëbɛ̈n. It's not going to, it's okay, it's okay. Kë ye ba luel, respect. Kë ye bɛn jam thïn, 'cause acie wɛ̈tdan acï luel nia. Cï Yar Arol acï mention nia. Na nɔŋ kɔc wën ke piŋ apɛi, acï rin Yar Arol acï ke luel. And very sure most of you akuc history Yar Arol ka cuɔl. Wä nyic. Yeah. Acï lëu nia yen, ë raan pan Muɔnyjäŋ, lakin anyic history Arol ka cuɔl. I mean, Yar Arol ka cuɔl. And you be lɛ̈k my sister, ku jɔl a sisters kɔ̈k tɔ̈ within kë rɔŋ ëtɛ̈n. There's one thing, yïk ben ke nyic wo kɔc Lake State, jɔl a kɔc Adam Were. Acie lɔn gal wa cïn nyïïr wën, cït nyïïr cït Yar Arol ka cuɔl. They are there. Lakin one thing, a wek ke gɛ̈ɛ̈r röör, a wo wäthii, a wo ke gal wei. Acie kek. Nɔŋ de luel le nya cï nyiɛɛr riɛl, ku acï ŋu looi, ku lɛ̈ɛ̈de. These are the things ke luel block ke cie bɛ̈n bïk a tɔ̈ politics. You should know that, man. Rumbek anɔŋ nyïïr la pɛi. Amati Makir, one of them. Nyeke mɛn tëtio. Lakin da mɛn tï tɛ̈n, anɔŋ a lot of things cï ke piŋ apɛi, aye laat, ade jök, ku eŋu bɛ̈n. Yeah, lakin na kï lu give up, yï ba lɛ̈k yïn, my sister yen. Amati Makir, e nyan cï dïn, ku cï nyïïr kɔ̈k tɔ̈ wëu tɛ̈n ëbɛ̈n. Anɔŋ kërɛɛc cï ke piŋ, lakin na kï lu give up. Until ben ke yen göör, ben e göör. So I want you to do the same thing. Cɔl na ke piŋ luel yïn e tiŋ Malek, wala yïn e tiŋ dak wala ŋa, 'cause that's what I know. Ana kɔc bï a luel yïn cïn mat ke ya, cïn mat ke raan dɛ̈t, yïn e tiŋ dɛn. Lakin du lui kek, lɔ tueŋ. Nyan dɛ̈t, e cɔl Awut, I think, nyan cä bɛ̈n wek. Anɔŋ lɛ juëc cï ke jɔt apɛi, ɣɔn bï tɛ̈n bäny tɛ̈n cï lat, ka juëc arëët. Yeah. So Awut, akï lui give up, acï Rumbek acï mac. You all know that, acï rɛm kuc. So the same thing, these are the things when yï looi can bä riɛl ni raan. Because anɔŋ kɔc cï liu cï ka ahead of you. You don't need to give up. Na cɔk bï laat yïn e tiŋ ŋa, wala e tiŋ ŋa, 'cause bäny ye lɛ̈k ka, yïn bï a tiŋ ŋa, ku yïn bï a tiŋ ŋa today. So ka du lui kek. So we want to one Lake State. Let's try buk diäär ku buk ya respect. Especially you. Wɔ yï gut that respect buk a gam. There's no point le bï wo nyïïr a gɛ̈r röör, buk a laat, ku ŋu bɛ̈n tɛ̈ bï cuɔp wo siasa ye bï ŋa puɔl. I thank the youth mat kuɔk, ku jɔl a our big brothers, they are here. Lakin acïn athɛɛk nyuɔ̈th kek, acï ke nɔŋ athɛɛk nyuɔ̈th kek. Ëmɛn alë ma nyiɛc jam tɛ̈n ala pei, abï la jam about Sunday or my brother Dut or Martin Dut tɛ̈n ëbɛ̈n. Ku ka cï ke luel tɛ̈n ëbɛ̈n acie ke gam ke la luel thïn, abï la jam ka cïn kɔ̈k cï luel. So, wɔ yï bï lim. Na tɔ̈ tɛ̈n bï wo mïth Lake State, acïn kë bï mony, wɔ yï bï ke röt a lɛ̈k yïn. We have to try and put that respect, especially diäär, ke diäär kɔ̈k mat kuɔk, ku jɔl a nyïïr, cï min a yɛn Mayɔm. Yeah, yɛn, my sister, yïn jɔl bɛ jam nɔm ya, 'cause an raan dɛ̈t yï bï a jam. Acïn këdït gɔl bä lɛ̈k yïn about leadership, 'cause I'm also new here, and maybe we'll try and buk lui tök, buk our elders akï ka, a little bit will guide how we should buk our communities ku buk lɔ kedi. Yɛn, one thing gɔl bä luel kënë Lake State nia, because akï cï luel nia bï nyaai thïn. Lakin an cie nya siasa. I have to be very honest here with an cie siasa, lakin anɔŋ kë nyiɛc about it. Akölɔn cie wo nyuc piny wo kɔc Lake State, e unity Lake State e wïcku. Lakin acï bɛ̈n looi akölɔn in a very good way. Lake State nyuc Agaar ku Rumbek, jɔl a Cuɛi Bɛ̈t. Rumbek e ciët big brother të nɔŋ Cuɛi Bɛ̈t, e cït en awëndït, ku bɔ̈ ye run, cï Cuɛi Bɛ̈t lɔ bɛ̈n. Muɔc yɛn ama cɔl thap. An kïn alɔk ayï bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r tɛ̈n, lakin yï ba thäl kɛ, cïn de looi en, looi. So kë gɔ̈ɔ̈r ba lueel, ku lɔn cï wun juëc kënë, ë Rumbek ë cï lueel cuɛt bɛ̈t, ku jɔl a Yirol. Kɔc ke pan Makuakuak kï kaŋ naŋ pursa bï wok yiëk bäny. So this time wɔ cï kääc cïn akɛc raan dɛ̈t, bäny yïk cuɛt bɛ̈t. Ënë bï cï rɔt looi këlä, cï Rumbek looi ku looi cuɛt, I mean, kɔc Yirol. Ku wɔ cï ke yiëk bäny wok kɔc cuɛt bɛ̈t, lakin acie cuɛt bɛ̈t en buk bɛ̈ny bɛ̈n ma cie bɛ̈ny cuɛt bɛ̈t. Acuk lueel wɔ wïc rɛn wɔ bï Lake State bï la mat yic. Goku poric, poric Marial. Ë kan, cï la bɛ̈ɛ̈i, ku cï Lake State bɛ̈n acï gam, acï ku jiɛɛn. So, kë wiëc ba lim mɛn, we kɔc dït tëtën, Brother Sunday, one of the people take a pay in Lake State. That's what I know. We have to be very honest. Kɔc cï wa dɔm lueel. Brother Dul Makuet, for the first time, ja waram Nairobi, lakini ja piŋ before. They came in, what the issue came in, they came in and they tried to big work cï bɛ Lake State bɛ la tueŋ. So, appreciate it. Don't wait, we kɔc kuan dït ëbɛ̈n. Lakin one thing, you ba ja lueel, malec, time to dol, lakin you have to forgive me. Sunday de John, Doctor Sunday. The problem that every time I think it depend from it. Will I got it go lakin. Acï ke bɛ̈n. One thing ba jal lɛ̈k wek aka wek mïth Lake State. Doctor Sunday, acɔk bï a rebel ɣɔn, bï a rebel, ke kan ë baai panden, Lake State baai panden. Ëmɛn lɛ̈k bï mɛn bï naŋ kë lëu bï yök baai tɛ̈n, reason ë wul bɛ̈n tɛ̈n, cause kan ye lueel panden Lake State. Lëu bï riɛl tɛ̈n Lake State, acä outside Lake State. So whenever you see him here, kë cï nyuc ke wek tɛ̈n, yeah, just know he's with them. Yeah. So thank you, kë cï wek wɔ pol, because man wek cie pol, wala wa muth i koor. Cɔk buk ka kuc. Thank you, kë wek wɔ lueel guide, të cït bï wɔ la thïn. Kë last ba jal lueel, my sister, ɛn kïn na puɔc biak dɛ̈t ë, ɛn acie raan cï guɔ yiëk yï pat yï kɔc akï nyuɔth ë. Ɛn raan dɛ̈t cït ë, acïn kë kuɔn cï rɔt guɔ lɔ tënë yɛn. Lakin, I'll try, bï naŋ kë wën luɔi, cause cï lëu ba bɛ̈n këdɔŋ duic ku rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r, ɛn apuɔc thiak, ɛn apuɔc thiak kɔ̈k bɛ̈n ke kɛn kɔ̈k cï guän ke rɛ̈ɛ̈r. So, këdiɛ̈n thiin nyɔɔc cï bɛ̈n kɛn ca guän rɔt kɛn abuk dek ya woi. Can käŋ aa ril yic anyway, käŋ aa ril yic kan cï lueel nia, lakin I will try can buk dek. Yɛn, on behalf of my community, në cuɛi bɛ̈t, yïn abuk yiëk 10,000. Bïn ke pandu, bïn ke la kony ya. So, wa ca lec, wa bï lɔ bɛ̈ɛ̈i we puɔl gup ëbɛ̈n. And na la kuny de looi ya, wa ba cɔɔl, lakin mat cie bɛ̈n, cï nyuc tɛ̈n bɛ̈n bɛ̈n. Wa ye ba tɔ kueŋ de ya, ku ba jam nɔ. Mama ye jam rɛn ya. Mo, ka gun juëc alueel, aba ba muk, ba ja ba lɛ̈k ë dhaman dɛ̈t, cie mɛn. Baba dië jam arëët, wël path arëët, a wël wën jam mit puɔ̈u apɛi. Ke yen wa yuec, na la kuny de le looi, wa ba dhil le göör, am ya la baai, wala parara. Ku ba bɛ̈n lɛ̈k wël baŋ ke pandiɛ cieŋ. You are very lucky, my sister. Kɔc cït käk acï jam arëët, ku yɛn ë mɛn jela. And your deputy, my brother, Chol Mabor, outgoing leadership, nɔŋ Manyaŋ Dit Madial in his absence, jɔl a deputy de, Cieŋ Malɔu, my chairman, GYYA, Yak Rin Tueny, Rumbek Youth Union, acting chairman, chairperson, Acuil Lɛɛr, community leaders cï bɛ̈n, leaders cï bɛ̈n from different locations, one of different positions. Markua, representative, diäär Yirol, Adhiëu. Ku raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Rumbek East. An cɔl Gabriel Magɔŋ Mathiaŋ Makai. I'm the deputy chairperson, Greater Yirol Youth Association in Kenya, and also I'm the secretary general of the LYCC Electoral Commission. Yen wïc bï bɛ̈ny kuɛ̈ɛ̈ŋ. Bɛ̈ny Dak is well and sound. Ënë dɛn wok ke kua luɔi thïn, Yirol. Ënë cïn luel yïn të guɔ lɔ. Ke guɔ la jam tëde Yirol. Acïn kërɛɛc tɔ̈ ë guɔ̈p, në kan kërɛɛc cak tïŋ. And it is an honor. Acan bï a yiëk fursa, yen tɔ̈ thïn. In most leaderships, deputy ala bï jal a jam, ë chairperson liu. Acï rɔt dɛi looi, lakin acï Dak looi. Bï a yiëk fursa de, ku abɛ̈n jam on behalf of Greater Yirol. I would like to start it by congratulating the incoming, or rather, the chairperson, Mary Ayan, jɔl a team de. Tɛk, the reason cïn yiëk kënë, anɔŋ kë nyic Rumbek East, ye kë la ba lëu luɔi. Ënë cï kek yiëk kënë, ba muk. And this is one of the takeaways. Na jɔl kɔc lɛ̈k, especially ɛn, aba nyic Rumbek East. Jɔl a Rumbek ëbɛ̈n in general, because Romeo anɔŋ yic tik, wala nyan. Yen a chairperson. This is something that we have to learn from. Oye community, oye Lakes, na nɔŋ kë yok looi, yok diäär ku mɔc fursa. Because the other thing by Mamadi in bɛ̈ny, tɛk kë cïn bɛ̈n, I don't know your history. Anɔŋ ɣän kɔ̈k cïn ke kaŋ kum thïn. Akuɔckë, lakin an abï jam ë position cïn bɛ̈n thïn. Yïn cï bɛ̈n at the time tɔ̈ Lake in crisis. Acï luel tɛ̈n nɔŋ kɔc cï mention, and they can issues tɔ̈. Issues kë apën Lake athïn la tueŋ. Ku na ca bɛ̈n ke gɔl bei cïn mat, ka bɛ̈nydan bï kuɛ̈ɛ̈ŋ, ku jɔl a community leaders, county leaders, bäk a working together for the progress of Lake State. Ee kë ye bɛ ŋuan rin kënë, ku bɛ nyic. Challenges kɔ̈k bɛ̈n thïn in this leadership, in any leadership, opposition side. Ku de kë tɔ̈ loi rɔt mɛn. Acï bɛ a secret, cï luel tɛ̈n mai ku tɔ̈ jam. Cï rɔt luɔi declare në yen ë cï a rebel. Ku acï rɔt jam ë dhuk luɔi declare cï kɔn lɔ̈ɔ̈k. Luel ɛn këdiɛ̈n luɔi against Lakes, aca päl piny. Ënë ya bäny kan kën mai. Piny acï cuɔl, ku nɔŋ kɔc tɔ̈ ɣän mic. Outgoing leadership, kɔc thiɔ̈k cï lɔ piny ke, acï kɔc ɣɛ̈t tëde cï ke ɣet thïn akäl. Rumbek East acïk lëu, bïk mac, acïn crisis abï bɛ̈n, bïk bɛ̈n gam bɛ̈ny jadid akäl. Alɛɛc yen kënë nɔŋ ke, ku path bï ke man. Acan na cï bɛ̈nyda cï bɛ̈n këlä, ku path bï kënë looi na dhaman cï dhaman de thök, tɛm de thök. Ku luel na nɔŋ manh ye Rumbek yï thɔ̈. Malë yan rɔn Yirol. An bï a guël Yirol arëët. Na nɔŋ manh Rumbek yï thɔ̈ bï be bɛ̈n, ke ye ke ye. Kënë ee kë wiɛc ban jam thïn. Ku ba lɛ̈k kɔc ëbɛ̈n, ënde wo, wa path buk pöc. Ke cɔl na cïn leadership, cï yiëk leadership, cï rɔt bɛ̈n ë kööl yic. Na nɔŋ dhamandun cï yiëk constitution, whether constitution atɔ̈ wala liu. Dɔc cï rɔt looi, ku ke kaŋ tïŋ tɛ̈n, at this level of County leadership, akëc kaŋ tïŋ na ye yɛn cï jɔl wuɔ̈ɔ̈c, ee kï lɔ thïn, ajal kuc. Lakin this level of county leadership, ajuɛɛr cït kan bï looi in this special auditorium, akëc kaŋ tïŋ. Ku ajuɛɛr dït arëët. Tɛk ke kɔc alë bï ka jam, kɔc kɔ̈k aa jam piny tënë cïn cï kar rɔt looi. Baai tëtui, rɛn tɔ̈ wok thïn, ku në tïn bei wok thïn. Wa jam wok cïn microphone. Wa jam wok cïn all the system. Aliu. Ku da le lueel, le lueel. Ku jël kɔc ŋɛk nɔm den cï piŋ. Kë bän ë conclude, jam ye lueel acïn kë bï lueel. Taban, në jam cïn acïn kë bɔ̈, ke tök në bɛ̈n luɔi röt yic, cie piath ënë kënë. And on behalf of Greater Yirol Youth Association in Kenya, ku jɔl a as a community, why you challenges? Take leadership, start and, taban leadership. All this leadership stand on the support of the community, general well wishes. Ke yï ku, ke kunu challenges lëu la bɛ̈n nɔ̈k yï, ke de bɛ̈n challenge yïn in Kenya. De bɛ̈n looi yïn piu, jɔl a yïn bɛ̈n, aye gör, gör. Ke thïn tɔ̈ kɔ̈u, can pan aa cä economy cä rɛ̈ɛ̈r ëmɛn. 10,000 buk tääu bei, nöm bei, ku bï kuany. Another thing, which is another gift, one of book, ku yeki. The book title is called Atomic Habits. Kan le looi kɔc GYY, të kuc arëët thïn dhatu. Aja bɛ̈n yeka because I'm the one representing them. Aja lep, yɔ̈k ë buŋ ca kuɛn dhatu already. Aja kuɛn kan, wala ba looi revise. Looi ba looi summarize rather. Adek yïn madam, yïn bäny, ke cɔl habits. Aya forming a character. When you adapt some habits, you become a new character. Either ë kapath wala ë karac, kënë jɔl a yen kan kënë. Ka buŋ, ë buŋ path arëët, if you read it, luɔi ke riɛc ëbɛ̈n tɔ̈ thïn, luɔi ke implement, tak ke yïn bï a new person in a good way. Eeŋö rɔt ye mat thïn ku lueel gal, habit bï ke looi double. Ba looi tök akäl ku looi kënë nhiak consistently, ka lɔ adding up to a whole new thing. Ke tïŋ, kan, on behalf of GYY, abuk yeki, and we hope that it will change you in a good way. Again, thank you, ladies and gentlemen, especially MC, cï raan muɔc fursa, jɔl a Greater Yirol as a whole. Thank you. DC, Ramio, Real Makur, yïn cï yiëk 2 minute restrict. Në mäth baai. Okay. Në cuk leec, kë cï time respect. Raan ba cɔɔl, bɛ̈nydan, tɔ̈ in charge man, ku në kɔc, në ŋɔ̈ɔ̈r, në Ramio ŋɔ̈ɔ̈r Ajak, Marial, Ajak cï lɔ Junub, deputy de tɔ̈ tɛ̈n, Acuil Ler, yen, cuk cɔɔl, ba Ramio, ba represent. Nɔŋ kɔc cïn ya yɔ̈ɔ̈k ë lɔ, ɛn acie lɔ. I don't know, my chairman lat Marial, ku ëlë bï röl kan akony aka. Të jiɛm wɔc gäl, ku luɛl ëmääth ke nɔn rɔm ë piŋ de. Ayï guɔ piŋ abën. Protocol remain observed. Outgoing. Wek aca ke muɔ̈th, märkiɛ, wek aca muɔ̈th. Senior youth kek rɔt tɛ̈n, wek aca ke muɔ̈th. Kë la my leaders nyuc tɛ̈n. So, ɛn acï puɔ̈u miɛt akäl. Ku buk tɔ̈ tɛ̈n, në rin ë ke cɔl Rumbek East. Kaman cï bɛ̈n ëbɛ̈n, bäkë from Lakes, bäkë from Bahr el Ghazal, wek aca ke welcome, ya gaar cï wek bɛ̈n thïn në Rumbek East. Kë ban jam bï gɔl. Ayok, ënë an minute an ke lim tɛ̈n, an nɔŋ ka juëc arëët. Cï lueel ɣɔn lɔ. Wun cuɛt yïn ë bɛ̈n yï kac nhial. Käŋ ë Madol ke kɔc jai, ke cie ke lueel tɛ̈n. A lueel tɛ̈n ë Manhagar. So kënë lueel kënë. Cɔk a cuɛt ë bɛ̈n yï kac nhial, a ke lueel ë Manhagar. Rumbek gat, ënë pan ë cieŋ, ë cɔl Yak, which is Barbakany. So pan cï wok bɛ̈n thïn akäl, ënë pan ë jiël Ayan thïn. So I think yen abï represent cï ɣɔn cï Yak cïn kɔc accommodate, aman thɛɛr ɣɔn. Ën cï baai ën cïn Yak. So, bɛ lɛ̈k also, pan ë, anɔŋ leaders, pan ë cɔl Rumbek East, ë nhom baai. Na raan cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ka cïn kënë wo yiëk diɛɛr. So, Rumbek East ënë nhom baai nɔŋ pan Agar. Anɔŋ raan cie deet ye path, bï jäl bɛ rak këdu, lakin anɔŋ reason luɛɛl ënë. Yïn Ayan Madol, Ayan Mayɔm, I'm sorry. Because anɔŋ yen karou ai cath Ayan Madol, Ayan Mayɔm. It's good. Kɔc ë cɔl diäär aake ya very honest arëët, agɔr ba lɛ̈k we tɔ̈ tɛ̈n, can yɛn abuɔth tik. Tik ënë bɛ̈ny ku laar ë cök mɛn. Mi cïn bɛ̈n aŋiɛc ka ku rön ɣɔ̈k wa jak Marial. Ayok, ku jɔl a duty du gan ë moc. Ɣok abï kɔc cïn dɔm pɛ̈n, jal yïn, jɔl a yen, ku looi ku tök, ye kë bï agar nhial, ku jɔl a lek. With our support, yï we office. Reason mɔ̈k ɛn ë container kän, I think, ë tääu në piny tɛ̈n, ɛn arɔn bï a jal lɔ ke tɛk anɔŋ ë pïu. Ku na tɛk ku cï röt thïn tɛ̈n, ke yök empty. Anɔŋ mïth kuan ë kek cool na, na dï raan ë cath thïn, yïn ë dïk tïŋ ë Manhagar nɔŋ kë bï lëu bä looi agar. Lakin na abï aröt bɛ looi cï container kän. So kënë gɔ̈r bäk anyic akäl, bäk pol bï like, na nɔŋ ë pïu, nɔŋ ë pïu, na dïk a raan, ke luɔi ke ke looi bï kuɔny agar. Ke bï gɔ̈r bɛ looi yïn aya, ɛn I think ɛn acï lat, ke bï ŋa ril acök ë luɛɛl. Ku acï raan ë luɛɛl rin. Na nɔŋ rɔn kërɛɛc ë looi, ë ke mïth agar kɔ̈k miɛt yic piny. So ke gɔ̈r bäk pol today. Ba bɛ la thïn. Yen, anyic ku ɣok atɔ̈ ke cɔl Lake State, acuk tiit ke cɔl run kadhorou. Run ka man. Wɛ̈ɛ̈r tɛ̈n raan bɛ̈n ye mäth ye tɛ̈n kän bɛ̈n tɛ̈n. Na mɛ lueel Lake State alo ɛn acia ɛn mi mɛn. Ku ŋu kënë cïn dɛ lueel thïn. Ë cɔl bï Lake State bï bɛ̈ɛ̈i ku buk anaŋ this ground. Kɔc we kɔc we aduɔŋ nɔ̈k, this is the ground I'm fighting for. We have to meet in such a ground so that bak a lui ke kuɔn Lakes. Dhɛ̈ŋ ke muɔc cien ke jɔ ke pol ya jama. Wek aa cï wo luɔi ham arëtic. You have really waste our time. Wek aa cï wo luɔi buk bak. Wa bɛ̈n bɛ̈n yï wakɔ̈u, wa cie bɛ cam. Dak rin gan, ku jɔl a raan yï bï cuɔp piny. Ku jɔl a county chairperson kak. They are here today. Bï a luel ka ye kul akul thok. Käŋ ke luel WhatsApp yic. Wa yï nhïm määr ke cak a luel wok abäny. Tɛ̈n bï cu luel wa ye kul akul thok. Ku nyuɔ̈c ke tɛ̈n ku wɛ̈tdan aka piŋ. I would wish wët cï wek thok jam dï raan tök lueel ania. Kënë adhia ka luel WhatsApp yic ke kënë bɛ̈n we wo thok. Piŋ raan bɛ̈n tɛ̈n. Tɛ̈n wok acï luk wek cak piny. Ku luel ku luɔi ke thïn kan. Eŋu kënë, wok atɔ̈ ke baai today, a mïth Lakes bɛ̈n ka tɔ̈ tɛ̈n. Ku Lake State ë math, ku naŋ that unity. Ku puɔ̈r ë Marial akueŋ. Në kë ɣɔr ba lɛ̈k wek mïth Lakes. Mɛn ba luel lɔ ŋa cï gör Lakes, ka tɔ̈ cin piny. Na luel ŋa gör Lakes bï matic, ke raan bɛ̈n acïn nhial. Na lɔ kɔc la dhec cïn nhial, ke raan jam na kë acïn nyuɔɔth nhial. Akut luɛɛr cï wok kuany puric, ku anɔŋ kɔc jai ëmɛn. Bäk jäl lueel mɛn, anɔŋ raan jam ke ya liu thïn, ke yï cï tɔ̈ Nairobi. Nɔŋ raan jam ya liu thïn, ke yï cï tɔ̈ Nairobi. So a wok bɛ̈n wo cï nyuc ku luɛɛr lui ku agree bï yeke. Anɔŋ raan ŋuɔt jɛ, ke raan tɔ̈ ɣöt tɛ̈n bɛ̈n, wa man wok cin ku lueel Lakes abëë. Elders acï ɣɔk ke ajai. Dul Makuet Kin, ë mɛnh SPLM, ku former minister, ku anɔŋ kɔc jal lɔŋ ke rebel. I don't know, ŋa lëu bï cïn nyuɔɔth ŋa lëu du rebel. Ku wɛ̈t cïn yic alueel, ku lueel lɔŋ ke looi yïn manh, ka cie yic. Ku cï lueel ke rebel. Sunday de John, he is not a rebel, he is fighting for the right of our. Bɛ̈n jam guɔ̈p, lakin are the facts ke aa ke lueel. Jam cïn ya Marial Madol, I like it. You are like me. So, të cïn kërac tïŋ raan, aye lɛ̈k e. Because cïn racism. So, kë ye kɔc jam ëtɛ̈ɛ̈n aa yith ke aa ke lueel, ku në kë can kɔc nyuɔ̈th container nia. We don't want to act like you are a human being, but ke yïn ke lui a different thing. So, yïn kënë, I hate it. Ku aku lueel raan ë lueel an anäk, ku na tɛk, mën a liberate kony atök. Yen kënë acï rɔt wuɔ̈c wɛ̈ɛ̈r, we are a victim, but we are fighting for Lake State. Second to it, I think new leadership acï bɛ̈n nhial in this year. So, dak rin kan akueŋ wɛ̈ɛ̈r, wok aa wo kueŋ wɛ̈ɛ̈r. So, ku acï rɔt bɛ looi Maleng run kan is the incoming chairperson. Ayen Mayom now Akueng this year. So all the other leaders acï bɛ̈n ku mat ke cin ka county chairperson. Ba kï rɔt kaŋ looi tɛ̈n, ŋa lëu bï jam ka lëu piny wɛ̈ɛ̈r. Wok aa lui wak county chairperson. Wok aa lui wak të cïn lëu bɛ̈ɛ̈i ka delegation. But for now, we are giving them their right. We always call them, we tell them there is something happening. They will ask and they will say, "This is what we are going to do." So wek, wok aa lui cooperate ke wek. Lana de wek, ba na yïk buk cök. This is why tɔ̈ wok tɛ̈n. Muk ka thïn ë lon, wek acie ke underrate. Wek aa kɔc la bɛ̈ɛ̈r rin, juk ke bɛ̈n thany cök, juk ke tuɔɔc Bahr el Ghazal. So a wek aa ril bɛ̈n wok. So wek aca ke leec arëët, kë path kënë buk looi. Another thing, Madeng Abraham, he is coming from Eldoret. Ku Madit abɔ̈ from Eldoret. You see all these leaders, wok akï naŋ, kaŋ naŋ ground like now. Ku bïk tɔ̈ ke wok. But acuk looi, all leaders cï bɛ̈n ë ruɔ̈n. So we are not here for crisis. We are tɔ̈ tɛ̈n ë Unity Lakes and tɔ̈ tɛ̈n, ku buk aa focus. So yen kënë ayan wo leec, wek pan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, an cï puɔ̈u miɛt ëbɛ̈n duɔ̈n. Ku na next week, wok abï ku bɛ yök ground cït kan. Even if cɔk kɔc laai ke buk ke cɔɔl, ku cï raan la jam, wala cïn ŋu, just bär, ba man Lakes, ba bän support, bï a nyic la de Lakes, ka nɔŋ kë pɛth ë looi. So yïn a wok amathɔn agar. Wok kɔc acɔl Ramio. Wek MC, wek anïm maar atuan. Ramio, acakë lueel, wek Ramio bɛ accommodate. So, ba lueel apath. Yïn bï nyan ka jësi. So, ekënë, aca tïŋ mi duɔ̈n, Ajak Marial nyic ke nya, ku yen acï bɛ̈n, ku jɔ yan bɛ̈n. Ku yï nyïïr cï jäl thɛɛr ke lueel. Ku jɛn Ajak lueel, ku acuëtë wɛ̈ɛ̈r raan ëbɛ̈n tɛ̈n. So, yen kënë acie yic kënë. Awɛn ɛn bï jäl jam. Ban jam bï jäl thiök thiök. Yïn abuk yiëk 20,000 Kenyan shilling. Ku jɛn an ë cɔl Mabuk, an among Rumbek East, panda cɔl Atiaba, an among kɔc ke cɔl Pankɔɔk. So, it is my pleasure to ba kɔc tën aköl to this politic thing, acan këda luel boss, but I was concerned when I was in Eldoret. I was even elected to be a constitution affair in Eldoret. So I just want to share a small story with you. Ibindi barera chike ke story din ko raba le politician ke to ba pan cɔl Lakes State, pan cï Yirol Cuɛi bɛ, ku jɔl en Rumbek County. So aluel ɣɔn ka ba ka diak ke cap. Kɔc ka diäk, ë ke muk të cït en 100 shilling. 100 shilling muk kï, acï kek cath for a long distance. For 100 shilling acie ke lëu. So one guy acï jam yen wɛ̈t ke kuac go cam. Since we have ate at home, acï të bɔ̈ buk go ba cam kueer. Let's walk for a while. Na nɔŋ tääu rin ke yök tueŋ, ku abïn ku jal a wën cam, ku jukɔ cam ke bïn ku jal a ɣet dan ɣet ku thïn, ku that's all energy we gain in that food. So kek aa jal cath, jik cath acï jal thiök ke pen. Jik cath acï jal thiök ke pen. Go kek daap yök kueer, dam dït arëët. Almost to the level of that crate of soda. Dam cïk yök kënë, acï kek puɔth jam yet, because they are all desperate, can bï naŋ kë tɔ̈ ke. So, acï kek puɔth jam yet, bïk jam wek wɛ̈t ke acïn ŋɔ̈ŋ bï tak wok, wok mɛn wa cï bany. Riɛc bɛ̈n cï tak wok. Jɔl go dämdan, buk jɔ jɔt, buk jɔ la ɣaac roor. Go raan tök jɔ jam pen kïn athiök tɛ̈n, ku të len ku thïn acï thiök. Ku ayök, ku ala ɣööc cam. Go wan tök jam, të ben kɔn lɔ thuk ë mɛn ke Bol, kë tɛk ke lɔ gɔn anai, tɔŋ kɔc kek cieŋ pen kän. Yen raan tök kën abï toc bï lɔ, bï cam bï diëc, ku ë waar rɔt dɔ̈ŋ ke dääp nɔm. Go wan tök, go jɔ jam ɛn abï lɔ, bï cam bä diëc. Jɔ wën jɔ lɔ town. Na jɔ ɣet, he was having a self discussion, go jam, kë can dääp jɔ yök ke kɔc ke, ku ke car anyin käläŋ. Ku jïk ya trust can bä cam bä la ɣɔc ke. Ku car anyin käläŋ, ka bä ka nɔk bɛ̈n. Ku bä döŋ ke dääp, na nɔŋ my problem. Ke bï röt solve. So from there, acï kek, from there, acï kek, acien jal athuk, ku jɔl a lui change, ku poison jɔl a ɣɔɔc, ku ɣɔɔc cam, ku ciɛm laŋden. Ku jɔl a lueny dhil tuɔɔc, ku jɔl a thuk tɔŋ wɛ̈tkë. Ke wɛ̈t cï döŋ tɛ̈n ë karou, acï lɔ jam, calculation ke rɔt looi ye ɣɔn tɛ̈n. We are not even numbers. Yen wën cï lɔ bï cäm jiëc kënë, ka path buk nɔ̈k, buk nɔ̈k yïn wënë. Can bï tääu bï rɔt aa tek equally. Ku na bï guɔ diäk mɛn, ku problem ba cï bï thuɔp të cï të bï röök ëthïn. Ke wën du ca jam yï looi ke cï bï wën jam anɔ̈k, ke yen muk tɛ̈n awën, yen ɛn bï lɔ ba cäm la dɔm ecin, ku lɔ ka kïn ba ja ciɛt ke kuat ke yï jɔ yök, thank you, cïn rɔt sacrifice ba cäm jiëc, ku ba jam ku riɛl ka kïn. So they were having that plan. They were very happy. Jɔ wën jɔl a dhuk. Na jɔl a bɛ̈n, acï cäm acï poison already. Go jäl a bɛ̈n, go wën duk jɔl a jɔ cäm löŋ, acïn jɔ wën jam, thank you, bro, cïn cäm la bɛ̈n. Ku ka kïn ë löŋ ku guti. So, acï wën cï jak thou, ku cäm bɛ̈n jɔt, ku jɔkï lɔ nyuc atiëpic, ku gol ë aniɛm ë kë thar atiëpic, ku jɔkï cam. Cam cï kë la cam acï lɔ thou aya. So dääp cï jal döŋ piny thïn awën ciɛm ke thïn. Wën cï gut yic wek ka cï ke poison. Yen ku luɛl ɛn story wek kɔc Lake State. Ke cɔl politic wek wɛ̈t kɛ cï wek daar. Jiɛɛm kuɔ yith, wek tek cï liu. Ku wok apananin, ɛn ë tënë, ɛn ë kueer tuc, ɛn ë cï microphone riääk tënë. Because my only chance, ë bï a päl jam abɛ̈n kɔc wek nhïïm, bä jam abɛ̈n ket only. Lakin you guys, you ignore us like we are minor in this game. Lakin game cuk tïŋ wär gat dar wek ya wak bɛ̈n thïn. Music abuk buɔth wak bɛ̈n politics. Mathalan ti wɛ̈ɛ̈r acï lueel ku jam, yïn, raan ë cɔl Bobi Wine duɔ̈k ë studio, kän cie game du. Na wɛ̈ɛ̈r lek kɔc go ya jam, since I start this politics, acïn rival ca kaŋ yök cï raan ë cɔl Bobi Wine. It's because of how he practice watching this politic thing ku jɔ bɛ̈n thïn. So ku wek wɛ̈ɛ̈r ke cï politic wek daar, we wal bak jäl ku bɛ̈ɛ̈r kɔc kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i, because Lake State ye ka bak ënë däm awën cuk jam yï thïn wedhie ku rac kɛn. Acïn raan ŋa mɔ̈m ëmɛn. We wedhie ka la ŋa bɛ̈ɛ̈r cuɔ, acïn raan bï lɔ luui tɔŋ South Sudan, because wa cï man wedhie, acïn raan lëu bï raan dɛ kuany. Ë kë lɛ̈k ba lueel kënë. So, të lɛn abɛ̈n tɔŋ yïn ayɛn, congratulations, Mama Welen. So, I'm very sure you will do something achievable. Eagle Crew Entertainment, Somali Guardian Team, Crew is the legend, a strong combination. Achama pukdom ichacha, ane dom shida nyar. True Life Entertainment, Numa Production. Anɔŋ Deŋ, Deŋ de wään, Deŋ nyïr lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Ciɛŋ, Ciɛŋ de wään, Ciɛŋ kɔc lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Piath, Piath de wään, Piath kɔc lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Lon, Lon de wään, Lon diɛɛr lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Nhialic Madhɔl yïn acuk leec, kë cïn wɔ cak ku wo dhöŋ puɔth. Mat wo luɔi ku nyiɛc ciɛɛŋ, Greater Lake ke buk juiir bɛ̈nda Heritage. Anɔŋ Deŋ, Deŋ de wään, Deŋ nyïr lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Ciɛŋ, Ciɛŋ de wään, Ciɛŋ kɔc lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Piath, Piath de wään, Piath kɔc lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Anɔŋ Lon, Lon de wään, Lon diɛɛr lek ke ya tïŋ tɔ̈ tueŋ. Nhialic Madhɔl yïn acuk leec, kë cïn wɔ cak ku wo dhöŋ puɔth. Mat wo luɔi ku nyiɛc ciɛɛŋ, Greater Lake ke buk juiir. Wɛ̈t ke cie Deŋ ca kaŋ yök, Deŋ nyïr lek ke ya tïŋ cï bär bär. Wɛ̈t ke cie Lon ca kaŋ tïŋ, Lon diɛɛr lek ke ya tïŋ cï bär. Ba gur buk ba juiir, ba gur buk ba juiir. Pandan dït Lake State. Achama puk dɔm bɛ techa. We come again, True Life Music Entertainment. Godwill Production. Producer Garang Lor. Godwill Production. Pandan ye, pan Agar Madɔŋ, ku jɔl a wut Padɔl, ɣok acï naŋ ruai kamda kënë Tuic. Tiŋ cɔl amɛm ciɛɛk ka cï ruai bɛ̈ɛ̈i kamda kënë wundït cɔl Mayɔm, Mayɔm Alir, ke mony ɣer piɔ̈t ëmën ë Bible, kën kë thiëëk yïn pan cɔl Bor. Mayɔm Alir, riɛnku akën jäl wɔ nhïïm, riɛnku ka ŋuan ke kany ya tëmën rin ë moc cɔl Nɔi. Raan kuaŋ riai abï naŋ kääu ë raan ë piny nɔm. Pandan ye, pan Agar Madɔŋ, ku jɔl a wut Padɔl, ɣok acï naŋ ruai kamda kënë Tuic. Tiŋ cɔl amɛm ciɛɛk ka cï ruai bɛ̈ɛ̈i kamda kënë wundït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nyan ë wundït la yak yak wundït cït akɔn, nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man Alir, tiŋ ë bɛ̈ny General Mayɔm Alir. Ma man aköldɛ. Ë wudë, wudë cɔl Bor, ke cï naŋ ruai ke wudë madït, nyan path, kën aye kut ye tëmec buk bɛ Agar Madɔŋë. Tiŋ cï dɛm ë jiɛɛk, ke dï biu ke cït piɔ̈u taraja. Ka cï raan ë man gam ë raan dït ku met, tiŋ raan kuc ë pith ku ke wuɔt. Tiŋ raan gam, tiŋ luɔi ka path ë, Nhialic bï tɔ ke yïn ë. Yïn ba käŋ ë nyan ë cɔl Akon Buɔi ë, nyan wan cï raan cuar, bïn ba rum bï ɣɔɔc. Ë wudë, wudë cɔl Bor, ke cï naŋ ruai ke wudë madït, nyan path, kën aye kut ye tëmec buk bɛ Agar Madɔŋë. Tiŋ cï dɛm ë jiɛɛk. Bɛ̈ny Yen, Mayɔm, Yen, Region Atɔ̈c, Region Atɔ̈c is my bishop. Nice to hear that. Congratulations. My comrade, guest of honor, my brother Mayɔm, EC chairperson, Doctor Sunday Dior, Wati, outgoing leadership, Mama Rebecca Agel, Bɛ̈ny Biar Akon Bol, the outgoing leader, in the person of Agum Dut, Jela Biar Akon Bol to around. Some of my senior youth, my brother Makuei Machar, kɔc kun cath piny, my brother Marial Makur, kɔc kun cath piny, Malir, my brother Dut. I really want to go and, I wanted to go and greet each and every one of you. Will Cook, Will Malin, Lad Malok, Makuei, King Paul. This the only man nɔŋ wëër Riak Machar in Lake State. So, luel thou wëër, Upper Nile Riak. But Lake State, raan cɔl King Paul. Marial Yom, Peter D. Anyathon, some of the youth behind there, my brother Shadrack Chol, Ayan Malu, Machuol, yeah, my sister Lily, Lino Gulum Junior, my sister Sebur Olengaken, Yila Wati Dachien, Machot, Machot Dinka, my younger brother Madek, who is, when I met him, he was just a young man in 2017. That was 5 years ago. He's older by 5 years now. So, welcome, my brother. My chairperson of Rumbek Central County, Wayne Marwa, Chairbat, chairperson. My brother Lar Marial of Rumbek North, the chairperson. My sister Adar, senior youth, Majur Makwang, the only speaker in the house, Majak Platinum. I don't know, the only speaker in the house, but I can't think to recognize the speaker of Brown in the house. Kayari in the thing. My acting chairperson, Achil Lew, wa cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Ayan Mayɔm, ku jɔl a Juɛɛr Elijah Matuny, ku jɔl a rin Lake State. We are here 2 minutes. Ku cïl, an cï bï jam arëët, yani, mada cï lueel ɣɛl, jɔl Kudus ë jam. Ɣɛl Rusa cï lë gäny gäny. Yïn cï wël acä ke piŋ wät, I will relate to me. Yan ŋuɔt ë kë ya kan, and you have to do in brother now, and you have to do because I can't touch, and we will touch on Saturday. So, na 1 week to go. Na 1 week to go, yan ana be thok dut apath, ku cï gul bi ram on Saturday. Të nɔŋ my brother, the chairperson of the Electoral Commission, kën rɔt looi in the system, my brother. Acä gɔl wän duɔ̈k jam thiɛɛth. So thiɛɛth is a part of life. Whether you do it at home or whether you do it when you are eating, Thiɛth is always there. Ku thiɛth kë tɔ̈u tɛ̈n. Yïn cï jam ënë ke puɔ̈r ke recognize. That is the real politics. When you say puɔ̈r ke recognize, that is real politics. Thiɛth gɔl thïn. Ku tɔ̈ system yïn John Madon. Naŋ system ë kɔc bɛ̈n cï man Ayen Mayɔm. Ayen Mayɔm, ahead of Ayen Mayɔm, there was somebody called Manyang Madiel. Manyang Madiel ye ke run ŋat ye ke nɔk bäny, but this time around, he decided that this is the time to go. To tääu commission in place. That commission is headed by raan cɔl John Madon to organize an election, or maybe the new leadership will be through election, or be through nomination. And of course, there was no election. Yen cïn Ayen Mayɔm, yen cïn ë bɛ̈n. We cannot say Ayen Mayɔm nɔŋ power ke keny kuɛn because Manyang Madiel was there. For the case of Lake State, yïn John Madon, there was a vacuum already. When vacuum kënë cï thiëëc lɛn cï bɛ bɛ̈n cï këdiɛ̈n kän, yïn cï naŋ fursa ba jam on behalf of the people. Because bɛ̈n cï ya bɛ, and cï bɛ in consensus. When I say in consensus, you cannot say gal nɔn la jam on behalf of Lake State apart from Puɔ̈r Marial. So this is the system. And I jam on behalf of Lake State because ë thiëëc yïn akäl ŋa bɛ̈ny de Lake State. Ku jɔl ku la lueel gal ë na Mabär, ë yïn cï woi, yïn bï dhil jam ë Puɔ̈r Marial because acïn somebody tɔ̈ ya nɔm gɛ̈m. And I came to this leadership because of consensus of your leaders. This leadership, thiëëk yï tɔ̈ bɛ̈n nɔm kan ku lui decide la kan ba kuma diɛn tän thïn kan bï dissolve. Kan la ba ka cie bäny because you have delegated your powers to them. So na ca power ca delegate to them, they can decide to even dissolve the government. Not even the commission or anybody, because you have delegated powers to them and they brought in leadership, time tën akäl. So tëë ba jam bäny Lake State. Acïn raan dɛ̈t kɔŋ yï la represented outside Lake State apart from me. Dɔn ke ya kuɛm. Because acïn bäny tɔ̈ ya nɔm. Kan de ke wiëc ba lɛ̈k yïn, issues kɔ̈k. Ka buk la lueel aköl dhetem. Issues kɔ̈k buk la lueel aköl dhetem. Wa cï macakël acakë tïŋ nɔŋ kɔc jam Puɔ̈r ber kuɛm. Ke kɔc ka atɔ̈. And nɔŋ 1 week to go. Ke kɔc nɔŋ issues ka, we need to solve those issues before Saturday. Na nɔŋ issues cï döŋ ke solve agut cï aköl dhetem. Issues ka, ka buk ba looi aköl cï ya kuɛm. Lastly, yïn wada cï mɛn jal jam, an kuɛm aköl dhetem. An yï ba la lat kanitha da nhiak. I want to use this opportunity ba jam ba kɔc nhiak. La ta kueŋ Lake State leadership aloi rɔt aköl dhetem. So na la lat kanitha da nhiak, ɛn cï ba la kanitha, ɛn ja ba bɛ̈n kanitha. Aköl la da de ka cï kuɛm. Ɛn bɛ̈n kanitha dui. Wël kan wiëc ba thɔ̈n yïn, ke your team, jɔl a secretary du, ba kiam nhiak, ba bɛ̈n ban mi go kɔc juëc abï bɛ̈n. Ku acïn raan juëc bï döŋ wei. Na nɔŋ raan juëc bï rɔt juëc, acɔl juëc rɔt man juëc bä yï nhom na juëc rɔt, bä bɛ̈n aköl dhetem ku yï cïn nhom na. Diäär Akor Bor, diäär Yirol, diäär Cuɛbat, you need to get ready. Ku aca lueel raan nɔŋ kaman bɔ̈. I think, Madam Awut, you know that. Yïn Agum, I think you know that. Yïn a Madam Chair Lady. Yirol. Kaman ka, agör ke bï ruɔk kɔ̈th. Ku yɛn nɔŋ la thiëëc agör myself, ku na lak la kuɔn bɛ̈n, kaman bï bɛ̈n abuk bï ruɔk kɔ̈th bɛ̈n, ku cakë thiëëk. Kan en bï ya kär jamde, yɛn an ŋuɔt akëc kuɛɛŋ, but nɔŋ pledge ba looi after cïn ë kuɛɛŋ. Agut cä köl tök, yïn ba yiëk 10,100 shilling. Because I've seen some people who contributed 10,000, but awiëc ba naŋ different, at least 10,100 shilling. Kan kë yiëc ba naŋ yïn naŋ different. Buk tem kɔk alɔŋ, lɔk liu kɔc bï gï bän gam. Kɔc ka acï gɔ̈ɔ̈r karou, chief guest ku jɔl a patron of the day. Në mɛn, Patron of the day aba cɔɔl, na nɔŋ këden bɛ̈n lɛ̈k chair lady, ke bï bɛ̈n lueel ku jɔl a community cï guëër. So, Honorable Dut, you are highly welcome. Shukran, MC. Yen ana nɔŋ imtihanat, ana man school. Ku saa 12:30 aban submitted, anɔŋ ke cɔl Odel University këta platform en, examination en submitted thïn, term paper. Na wɛɛc thok dhamane, ke lëu ka ja bɛ nyuny ruɔn. Yen kënë në cä tuec gup piny tɛ̈n. Yen, chief guest, kekë leadership on the high table, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, community leaders, the greater community leaders, Yirol, Rumbek, Cuɛibeth, and county chairpersons, support, ku na nɔŋ raan de ya piŋ thok ya ka yɔ̈ɔ̈k, raan cï bɛ̈n bäny yic ëbɛ̈n, acie mɛ̈r yetök. Ɣɛn on the system aman bï dhoŋ kɔ̈u en yɛn. System cï community cï set, bï kɔc bï nɔŋ nizam, ku dhoŋ kɔ̈u, an ë wuɔ̈c kekë raan ye dhoŋ kɔ̈u. Ku na ca lɛl bichala kekë youth kuan agar, ke wek ke piŋ ya ye lat. Ee cɔl Rebel. Kiir Mayardit cï la bï loyalty diɛ̈ to SPLM cï la bï question. Kiir Mayardit mɔ̈r Junub cï la bï ya question, lan adek an acie loyal member SPLM, because anyickï. Anybody ku cä kɔl kɔ̈r cï la bï ya question, gal Dut ka nɔŋ tëden acïn kuc kɔc thïn rëër rëër. Ku ë sabab can ke dhuk në këdäŋ nyin, aya lat ke ku aca ye dhuk, because they will be proved ke liars, ke kɔc lat ke. Yen, yïn chair lady, mashakil ka ka cä ke piŋ, abɛ̈n ke yï cath ë cin, ku aya ke ja guɔ bɛ̈n yök, ke cuic bï nyuc kursi du lɔ̈ɔ̈m. Ku acïn raan ë lööm ye raan mec arëët, agut cï en leadership thiɔ̈k ë riëër kɔc kënë LYCC. Aca ke yök, ke bï muɔl ke cï lui, ke kɔc lui röt oppose, ke abï lui. I'm very confident man adek raan cït Korir Marial, kekë kɔcken mit apil ke ye LYCC. Ë tök në luel kï aŋuɔ̈t ke bï ke cin mat abï lui. I'm very confident on that. Acïn kë bï rac yic, abï ke yic mat, Lake State abï a tök. Nɔŋ ke ka le Korir ke wuɔ̈c në leadership yic, but cï dhiëk kuɛ̈ɛ̈ŋ, ka bï ya kakë, kekë leadership en cï bɛ̈n nhial, ku kek ka bï ja buɔɔr, ku acie kek bï le tek yic. Ee mi thiöök anyiɛc Lake looi tök. Wën ë töŋ, en kan ë cak, raan jaŋ ka yuc bï ya leader, rot ë ye raan. Ku na yuc bï ya leader, abï ya lɛ̈k ke cïn kueer kɔc bɛ̈n nhial. Yïn ë bɛ̈n nhial këlä. Acie lööm ya kër ye raan cït kënë. Amin. Ku acie en thiëëk community. Yïn raan tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Kë cï looi tɛ̈n Mathiok, ënë të ye kɔc wët thïn në bääny yic, cïn tëde. Maŋ ë pɔ̈ɔ̈c, yï yɔ̈ɔ̈k ë döt, ba döt, ba ka lööm, ba ka tuɔɔm, ba döt ë guaŋ ku gɔŋ döt, ku nuɛt ke bï la rɔ̈ɔ̈ŋ rɔ̈ɔ̈ŋ, bï cïn të töŋ la miɛt thïn. Ënë maŋ ë jɔ bï la bɛ̈n bɛ ye mahandis, ënë maŋ ë kɔ̈k jɔ bï la döt dhamandɛ. Wën kïn, na ye hukumic, ke nɔŋ kë cït kë thiöök cï looi tɛ̈ɛ̈n. En akuut en ë kuany, acan bï bɛ̈ny bï bɛ̈ɛ̈i nhial in a community, en ë akek abï na lɔ rais, ku akek abï na lɔ governors, ku akek abï na lɔ wazir, ke kɔc cï daai në system cï ye luɔi ë Mathiok, ë kööc en ë kööc kɔc röt mɛn. Nɔŋ ë të cï kan kɔc cï dɔl aniɛ EC, EC ë raan buɔth löŋ en chairperson, and ë cien a comical a little bit. Ë löŋ en abuɔth, ku ë raan very strict, dït system dït buɔth cök. Na ye raan wïc bï köc, ku cï pɔc në ye kë thiöök, ka në cï ke looi tɛ̈ɛ̈n yiic, në cï yen system en ë luɔi thïn, ka cïn ë ben ë köc thïn alawan. Cïn den la pɔc thïn. Aye gɔl në ka communities cït ka thiöök kä. Kënë yïn pɔc du yïn ë gɔl thïn. Ba jal a rɔc tënë ka gen kɔc dɔm wëu thïn yiic. Të kuc yïn ë Mathiok, en cï yen system en ë luɔi thïn cït kë thiöök cï Rumbek East cï looi, ka cïn ë be yen la nyic thïn. Rumbek East, acï lueel tɛ̈n aniɛk ë nhom agaar, nɔŋ ka juëc ë pɔ̈ɔ̈c, kɔ̈k ala bɛ̈n Rumbek East, kɔ̈k ala bɛ̈n tueŋ lɔŋ Bor, bï jɔ rɔc ke agut bï lɔ ɣän kuan kë. Ka juëc ë Rumbek East ke bɛ̈ɛ̈i, ë köc ënën ke bɛ̈ɛ̈i, yɛn ɛn ë mony ë Rumbek East. Ɛn acï thiëëk nyin dhiën ma tuec. Ku anyiɛckë, Agut cïn aa riɛl nïm rɛ̈t kɛ ëbɛ̈n. So acïn, acï rac. Acï rac ë Rumbek East, bï naŋ kɔc ënë tëde community dïït wën dït. Nɔŋ yï kɔc cï puɔ̈c ke juëc, ku agöör ëtök ke juëc. Acie ŋɔ̈ɔ̈th dhil lɔ kuɛth tök yic ëbɛ̈n. Raan ë dhil yiɛc, ku yiɛc raan nɔm, ku jam kɔc abï yic dhil ayök lɔ bei. Ɣɛn, aca ye dhuk, ke kan cak yök LYCC WhatsApp, ai lɔt, ku looi kunu, an cïn atɛɛr bɛ̈ɛ̈i rɛt, ku sabab an cïn atɛɛr, lan adhik, yɔ̈ɔ̈k raan looi ke tɔ̈, aa kuɔc thok kaam social, kɛ̈ɛ̈k diɛ̈ ke ŋɛk, ku jɔl a siasa aa wëëŋ. Cïn të nɔŋ kë cï wo wääc siasa yic, ka buɔth ku ye siasa, na le thök, wok aa cieŋ wo yïn raan, yïn la nyuc dhaman dɛ ku thɔ̈ŋ yï ku wo ŋö duut yen aa cieŋ këlë, ku ca luɔi kän. Mïthkë akëc kɛ̈ɛ̈k aya, ke mïth, ke jam thiɔ̈k ku lek ka tek yic, akëc kɛ̈ɛ̈k aya, ideas kɛn, kek acï wuɔ̈ɔ̈c kek ideas kiɛ̈n, ku acï wuɔ̈ɔ̈c ya kek ideas community. Wën kënë awiëc ba lɛ̈k, raan cït Poric, lakin yïn cï bɛ̈n, kan agaar calic kan, kë cïn bɛ̈n thïn. Wën agaar wɛ̈ɛ̈r cï nyuc, bï bäny bï yiëk yic. Aa kek aa kɔc ke nɔŋ yic kɔc gör dhöc, jäl Rumbek East ku jɔl a Rumbek Center. Aa kek ke gör dhöc. Ë raan cït kuat, ku jɔl raan cït majur ka wɛ̈ɛ̈r aa ke leadership. Ba lak ka bï dhuk tëde. Në kë lë ba lim kan, agut cï chairman ya cï liu tɛ̈n ë kɔc piŋ ya, bï jam ë kɔc. Raan cït Manyaŋ Madiɛl. Manyaŋ Madiɛl anyiɛc. Ku anɔŋ ke wok röm thïn, ku acï wiëc bï mïcïla de, bï dhiëëu, dït adhiëëu cï bɛ̈n ya Rumbek East, bï gɔ̈t järjära. Bäny ken tɔ̈ tɛ̈n, ca tïŋ tɛ̈n ka masulin, en yen Manyaŋ. Acï bï puɔ̈l, bï Manyaŋ bï yiɛc, abï la tëmec, ku acï bï puɔ̈l aya, wo kɔc wën, rɔ̈m ke ye, en yen Manyaŋ. Na ye kën Manyaŋ acïn bï gɔn mïcïla yïn, Mary, kɔc juëc abï jam ke ye, ku kɔc juëc abï jam kek leadership de ye, bï kuɛɛr bï wek wala lip, bï ke tïŋ. Wo, acïn raan ë ku lɔc, yɛn acïn raan a lɔc, ke ya dut. Anɔŋ kɔc kɔ̈k në weyiic, të jam, të cï dut të cïn jam system ke muk, cï man aca gät bei, yen awal yom wan en kuany EC, aca lueel it was wrong. It was wrong bï incoming chairman, kɔc kuany, kɔc këc kuɛ̈ɛ̈ŋ, kɔc cïn powers, bï Electoral Commission bï ala kuany. Acïn powers en ke Electoral Commission akuany. So there is no electoral, there is no legitimacy in that EC. Ca gät bei, kune cï mïth kuc la löŋ ku luel, ka kuec wo, cï an kuec ke. E löŋ, en acie chairman cï bɛ̈ɛ̈i ku këc kuɛ̈ɛ̈ŋ, en acie puɔ̈l bï ala kuany, akɔŋ kuɛ̈ɛ̈ŋ, bï EC bï jal akuany. Ku kɔc yï bɛ̈ɛ̈i, kek aa yï kuɛ̈ɛ̈ŋ. Yen acï bɛ̈ɛ̈i në kɔc communities kadiäk. Ë Greater Yirol, Cuɛi Bɛ̈t ku Rumbek, akek acï nyuc en ë Ramio, anyuc ku luel thööc ka gɛm ku ë ruɔ̈n bï Lakes bɛ̈ɛ̈i yic mat. Go county chairpersons, go ke mat. Ku lek kï ku luel këduɔ̈n aka luel ke ku gam, ku pany thiök. Ku jɔl kɔc la bɛ̈n bï Poric bï jak kuany. EC eeŋa cï nyuc ë wei yic acan bï jak kuany, en EC thiöök en riëëk kɔc röt thïn. None of you said kɔc juëc ke tëër tök. Ka cï puɔth kuɛth tök yic. Ke ŋɛk ke dhil yac, në ke wek ke yök Junub ke wo mathalo. Acie kuɛth tök në ke buɔth yic, ke kɔc Rumbek East. Masulin abɛ̈n, ë tïŋ na cï wën la tɛ̈n, wën cï lɔ ë wazir hukuma Salva Kiir Mayardit yic. Wën ë jam ka la. Buɔth den ku buɔth ku yic ka cïn yok la piny thïn ku tɔ̈ɔ̈r tɛ̈n. Ala bɛ̈k, ala bɛ̈n ke rou wala diäk. Atïŋ kënë acï rac. Lakin kë kɔɔr bï looi, ë bï ya nyic lɔn adï ye kë lueel, ka cie interest raan tök ë kën community. Yen abï gɔl bï jal alɛk kek leaders wën division bɛ̈ɛ̈i. Ë kën community yen athär kën. Na kën community, cɔk ke raan thiɔ̈k akuëny, na wën kë wɛɛc, jɔl ka duɔ̈n gɔ̈ɔ̈r kuɛɛr, cop wek ke ye, wala kuɛɛr looi wek ke kunu. Wok acïn mïcïla. Wën ë ke Victor Sunday lueel tënë, Victor Sunday, ë mɔnh Lakes. Yɛn an lueel akuma yic, an cï jäl ya wazir, kuan tɔ̈ jiëc, ku cï man an active jiëc. Na nɔŋ kë dak apuɔ̈u wɛ̈ɛ̈r, ke yɛn akɔm bï thiëëc, en Sunday. Acï lɔ bï raan dɛ̈ la thiëëc, ke yɛn athiëëc, ku ya Sunday, ka kun looi ke tɛ̈n ka, ka ye wo tääu mïcïla yic. Ëtï, yen aku cï Junub tëtui, mïcïla de acie concern, Junub tëtui, mïcïla Sunday. Acie concern, acie raan la bï jii ku jiɛɛm ke lɔŋ Sunday ka nɔŋ këda kɔc puɔth ye guɔ̈p arëët, ë jam ke, ë jam kɔc Juba, ë ke kɔc muk security, ë jam ke, en Sunday. So, anyïckï, en, lɛɛc ë wïc ba yiëk wek kɔc Rumbek East, bäk bäny, bäk bɛ̈ɛ̈i nhial ɛn bäny jadid. Në ye dhaman crisis cït ka thiɔ̈kë, arëtic arëët. Ku jɔlkë bɛ juak nhom ya bï cak aa tik. Kënë këdït, ë lɔ dït. Ku jɔ bɛ, ku ye nyuɔɔth an ade liu chairman dɛ, cak them arëët. Bï ke crisis kuɔn ke bï cuɔl apan agäm nhom. Atïŋ, kënë, lɛc en wër. Ku ka juëc abï nu bä looi lɔ wën. Ɣɛn acïn ya bä ku da ja bɛ̈n crisis kuɔn yic. Lakin të nɔŋ en anything, wën yen anhiar politics. Lakin aca tïŋ nɔŋ politics en duɔ̈n yic. An ee ruthless politically. Nɔŋ en të yɔ̈ɔ̈k an ee ye siasa an le wo yic thïn an abɔ̈ thïn, lakin kan cïn siasa. Social issues acïn mafrud bï ke mat yic ka ke siasa. Yic path en ee lueel. Të wek bäny cï yɔɔt piny, wek abï këpath abäk yök. Acïn bäny atök kënë. Adaai ke kɔc Rumbek East ku jɔl a bɛ̈ɛ̈i rɛ̈t adaai. Tɛk na cä Rumbek East muk, wek abï bɛ̈ɛ̈i rɛ̈t, ku jɔl a yï Baragazal, nɔn raan duɔ̈n cie puɔ̈u tɔŋ ka lëu bɛ la tueŋ, ake kɔ̈k ke bï ke bɛ la muk tueŋ tënë. Yen alɛɛc yic bï yök wek ku jɔl a tuɛny kiën ke cï bɛ̈n tɛ̈n, dhaman thiɔ̈k 20 minutes, aban ke wëër, an abï dhuɔ̈k lɔ wuɔt thok acie riääk. Tɛ̈n na riääk ka bä bɛ̈n këdä, abä bɛ̈n la bï la rɛ̈n thïn. An abï dhuɔ̈k lɔ wuɔt thok. Yïn bɛ̈ny, Ɣɛn kan ca piŋ an ë mɔ̈th thukul. Yɛn, yïn aba yiëk 1,000 dollar. Në kë ba yiëk. Aluel ŋɛk bï ya yɔt ku dhur de. Cï yï ma yɛn luel tɛ̈n ë wa cï ma kuei cï. Step tök ënë rɔt bï wïc cï rɔt lakin. Ë töŋ ënë aca tök. Yïn ma kuei. King Paul. Acïn në cï rɔt nɔm këdäŋ ke yïn. Kënë luel ke tɛ̈n man ke acïn lak bak la dhöör kɔc kïn cak ke ya ku bäŋ wok bɛ̈n acï rɔt lë bï kok jɔl amat käk mïth bï jɔl luel täc ke ma kuei aliu. Anybody, na nɔŋ raan gät ke wat LYCC këdäŋ, nɔŋ any evidence yök raan wei bɛ̈n raan jam ke ya bɛ̈n. Ëna bï kën nɔŋ raan töŋ jam adärët wei gät ke këdäŋ. Kän ke cuk yök wɛ̈ɛ̈r kïn anɔŋ mïcïla kälä. Leaders aa ka tïŋ tɛ̈n aa kɔc kuc riɛl arëët, county chairperson. Ka yïn cï ke resist cä tɛ̈n lek thïn wun ya. Lakin unity aca tïŋ ëmɛn ëbɔ̈. Ku cï them arëët, bï dhil, bï lek bï cuk riääk, cï them arëët ke kɔc muk mudirat kuɔn. Kɔc kɔ̈k aa mïth ke yiic, lakin aa ye ke tïŋ ke dhäl gup, lakin raan anɔŋ fakar path. Na ca yɛn bɛ mɛt thïn, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th. Agut cï kɔc ke nɔŋ wël waac tɔ̈ Rumbek East, yen bï luui thïn ya bï ke bɛ̈ɛ̈i together, keke kɔc bɛ̈ɛ̈i rɛ̈t kɔ̈k. Thukul yic ka gör raan masuliya. Salva Kiir Mayardit bï raan thukul yic bɛ la kɔc. Ke raan dɛ̈ masuliya ka gör pe bï ya lueel kënë masuliya ma thukul thiɔ̈k. So, wok bän cï dhuk këdäŋ yic ka. Wok aa gör raan dɛ̈ masul wok bän. Ke yen, wa cä ke leec, Nhialic bï tɔ̈ ke we. Wo lɛ̈k cï bï riääk. Cï bï riääk we märkua. Lɛ̈k cï bï riääk. Wek ya we tɔ̈ thïn bɛ̈n nhial aya. Bɛ̈n nhial aya. Bɛ̈n nhial aya, na bï naŋ, anɔŋ kë bï kony. Through you, anɔŋ kë bï kony në wek. We abun, bäk lɔ̈ŋ, anɔŋ kɔc nɔm puɔth ëtök. Na bäk ke jai ma, bï dhuk ciëën, ku ŋäth ke yic ke kɔc ŋɔɔr community. Can bï lek bï la tueŋ. Yen wa cä ke leec. Thank you. Akuc ë thoŋ bï an jam mɛn, ë thoŋ bï na rɛ̈ŋ ŋiɛc ëpɛ̈n. Bï jam ë? Okay. Kuc bä kaŋ lueel, leaders, ja bɛ̈nydït na lori, outgoing leadership as well. Ku jɔl a elect, ku jɔl all protocols observed, sir. Congrats. Job well done. Secondly, I would like to apologize. Man gua manage ba jam mat English ku ja thoŋ Muɔnyjäŋ. I would like to apologize because really Nairobi then is kind of like a delegate. So I'm here real being then, but there's a lot of stuff that I'm doing. It needs my movement and concentrations. Graduation students, congrats. Kum ya tini na paidi. Even though you 1 minute bi rok no, lel chol bar ku ingi timing di yinde. Wo ka kito go yi, we still got a lot to do. We welcome. Aniŋ zaman ka bi yan Juba last week. Message cä tïŋ on a group. It's a very, very disappointing. Secondly, aniŋ kï dunia ku luel ke rebels. Kën wëi kën, for me, I feel it's not right, because the reason being is, akɔ̈l du, të ruel en la nhom, ku cuny tɛ̈n. Ke cuny la thïn, cï lɔ akɔ̈l yic, ku päl dei. Relationship acie luui right here. Because, yeah, tomorrow, raan kënë bï bɛ̈n kuany ke position bï luui hold kën, a position dït apɛi dït, ku bï bɛ̈n ke pɛi bï ku luui wïc luɔi. So, ku wɛ̈ɛ̈r cï looi kën bï mor nɔm, ke relationship looi break kën, ajama, acie kë lui. Yɛn muk cök tïŋ wek yɛn adë tɛ̈n, kën sport kën acï jɔ bɛ̈n nhial this year. Ɛn ë ŋut kat amɛn, I just turned 34. Okay, I started this thing when I was 22. Ë wɛ̈t ŋö? Because a good relationship I will build with people. Dɔk ɛn dɔk ke kɔc. Ɛn kë bï looi. Friendship is important. Ë wïc kë bäk deet yic kënë. Another one kï, ɛn ke lueel gal ke politics tɛ̈n. Ɛn cï bï jam thïn apɛi dït because yɛn kɔc ŋic jam. An tɔ̈ akuma jɛ yer tïŋ. Been there for 4 years, 5 years. Ku dun kën akuɔc dirty politics, or ŋuɔ̈t ye cai dirty? Because if that is a dirty politics, acïn të lui dirty politics. Okay? Now, we have a elect chair lady. One thing wïc ke ba pol wek kɔc kuan community Agaar, ke cɔl Lake State, wën wïc ke ba pol. Criticizing your leader in front of other people, in front of other communities, wɛ̈t ke arac apɛi. Arac kën kë rac ëndu. Nɔn kë cï rɔt man, nɔn kë cï dak pol. Kë cï dak pol. Me, yɛn ënɔŋ raan ya lui report to. If I report to someone, piööc ca piɔ̈ɔ̈c ye, ku jɔl a tiɛŋ cï bɛ̈n tuny dɛn, I will defend my leader in front of everyone, in front of public. But behind closed door, ku luɔi ke lɔŋ ë is to criticize, make sure community ye ye tueŋ. Ka ca lɛ̈k ëtɛ̈n, aca lɛ̈k ë you've been elected for a reason, or you've been brought into the leadership for a reason. It's not to bring divisions. Ɣok kɔc Lake State wär rin apɛi dït. I don't think most of you guys know, some of the youth wär rin apɛi. It's you to unite everyone here. Ka buk a wan bï a tök nyök looi. Kan ke Rumbek East kën mɛn, kɔc juëc pɛɛc ke tïŋ den cie Rumbek East röt ke tɔ̈ tɛ̈n. Wa tɔ̈ yï ɣɛn Rumbek Center. Ande tɛ̈n. Because kën pan ënda. Coming to sport uniform, aca lueel tɛ̈n. Kuc cï looi Rumbek last month. I don't think a lot of people are aware. Kë dït cɔl Lake State. Ku laŋ foundations. I'm the one that provide the uniforms. Empowering the girls for better educations. Early childhood, cït wun bɛ̈nydït luɛl tɛ̈n. Wïc bï lɔ karɔk wun dak. En ku looi ku duku promote in South Sudan. And to continue, acï la riaŋ nhial, Awil ku jɔl a Rumbek akë riaŋ nhial. Acï lɔ bäk tïŋ, even though I'm busy like God. Ku acï lɔ riaŋ ke kɔc Awil. Acï lɔ kɔc Rumbek Awil bäk ke makau, because wɛ̈ɛ̈r an ka riaŋ ke Rumbek ku gem ku kɔc Awil, ku riaŋ. Wa ku kɔc pan abɛn gem. So in terms of support, in Lake State, I remember Yirol acuk lui promise buk lui uniform. Lake State acuk lui promise buk lui, you know, uniform. Agaar, which is Rumbek, cuk them buk lui uniform ku jɔl Agok. The reason why kï alɛth ke kï ke bɛ̈n ajama, you guys have to understand. I have a little family and I have some other stuff to do. In order to do that, ke wëu kan bɛ̈n tueŋ, because wo Junub Sudan tɛ̈n, wo kë bɛ̈n kɔc alui order to know. Kën wëu kan bɛ̈n yo kan tɔ̈ tueŋ. Charity yic abï tɔ̈u last. You guys understand that. It's a business-minded business approach in ka lui use. So ku kun atɔ̈, design aca like my brother over there, Captain, design abuk nyuɔ̈th during the weeks. Tɛ̈n ba Lake State ba bɛ̈n lui support as well. Secondly, the reason why we cuk design lui release is because at the moment, an lui negotiation with the government of South Sudan. The government of South Sudan, awïc bï design ken tɔ̈ ke nïm, ke wïc bï ka kany, ku bï ka lui print, but acie ke guruc gama. Ë donors cɔl JICA ke guruc gama. So aca lɛ̈k government wa, klan aca lɛ̈k ke, this is not how the business work. Të wïc yïn akï marot board of directors ai, ku buk one decision buk a lui make just to help out the youth. Wek le wën aca lɛ̈k we, Lake State, we aca gam five balls. Those balls will be collected on Friday, paan dït tui. Gɔ̈k aca gam kurat ken wɛl. Rumbek, we aca gam another five balls. Ku bak training room bɛn looi. But actually under one conditions. Condition ŋiɛckë, Condition ke wek lɔ medan ku referee or coaches ke wïc ke ba ke lo abuse ke, kënë wïc ke ba pol. You guys understand? Because kura ya ke wek ka ya ke kuec under my name. Ku bï kë cï ke bro lo ku lek ŋa ke bro ke kura ke ku lek ka col. And then ku juro looi, I have misunderstanding. Kënë wïc ke ba pol, ku kura ku la bɛ̈n. Now back to you. Now you're new in this leadership. Kɔc ë kë tïŋ tɛ̈n kɔc abɛk amathkï man. But tomorrow, some of these guys here acï bï amathku. Why? Because of misunderstanding. Reason why I said strong screen here, yeah, and how many times here you know, kï lo col yïn na, col kuny kɔc, col kuny röm, col kuny kɔc, kɔc wën cï ruai ko. You know what I do? I get up every day and serve my people. That's what you should be doing with your teams. Porridge, Tunde, Nasib, I have a lot of talk with you. And as I'm a Dinka, but we really need to sit down and talk because there's a way forward. And then we can work together, tɛ̈n buk riɛl of Lake State. And it would be wonderful that when you get on the voice of voiceless, which is the youth. Now, diɛɛr akɔn boy. Wa ka dï wa kï diɛɛr, but hopefully soon wa bï diɛɛr. Ku bɛ lɛk we thank you, but alɛthkun ë wek diɛɛr abä ke looi. Ku raan bäk a looi contact. Deŋ Arou bäk a looi contact. My friends from Eldoret, ku bä lɛk yï, I gave you $100. Ku bïn party dun na de kudun na looi, bïn a looi, but again, that's it. Because tomorrow is another day. But yïn ŋic I'm busy, okay, ku juëc a looi ke. Maktam dun, ba ŋam $400. Ku na nɛŋ sport activities bäk lui organize just like Ramia, abï a kɔc ke. But na nɛŋ issues cï ke thïn, I'll pull down. Okay, because you have to brand your names. Ku Deŋ Arou, because I'm hard to contact. Deŋ Arou muc ŋic, you contact Deŋ Arou on Thursday to collect those money. Understood? All right. Leadership lawyer, job well done. I think it is remember, cien tɛ̈n in akam. Min la Junub, ku ŋö bɛ̈n, this is another opportunity bï bɛ̈n lui. And you guys have carried yourself really, really well. I think that jama, yeah, na bï jam, because ɛn ë mony Kawaja, tïda, ajäl nhial dhuk Europe. Ku bï bɛ̈n a cam nɔm, na nɔm kë kiën thiëc ke jam de ke, ku bï bɛ̈n a gam. Now, role diɛ̈ ba jal lɛ̈k we, before can talk, role diɛ̈, I'm the acting chairperson kën Bahr el Ghazal in South Sudan, kën Lang Sports. And then kë luɔi kek tɛ̈n mɛn kɛn alɛth, well, making election man, kë luɔi empowerment to use, because kë luɔi ke maktam duni tɛ̈n ë cak luɔi. So, the next opportunity cït kën, I'll take it forward. There's a time I spoke with our governor, Lake State governor, because kursi an yï thïn kën kursi rul ë pɛ̈i. Okay, kursi rul ë pɛ̈i Lang Sports. Acï lɛ̈k bɛ̈ny, acï lɛ̈k bɛ̈ny. Wek ministers kun ke ku jɔl a kërë ŋɛ dak ke. Because if I'm chairing a meeting here, but if I sneak a little politics or hatred speech in my chair, I'll resign immediately. Ku don't lost Junub Sudan athiɔ̈k. I made it clear. Ke cï ben lɛ̈k ɛn bɛ̈ny, ku le yïn, gal, yï tɔ̈ tiɔ̈u. Cï jam mar arëët ke, guɔ lan tɔ̈. Guɔ le dhuk baai ba ben lui Rumbek. Guɔ luel, guɔ lɛ̈k lɔ wɛ̈ɛ̈r 2010 lɔ Rumbek. Lɔ Rumbek an cï lɔ tony pan Malek. Ala bɛ̈n. Bo tak suuk yic bas. Wɛ̈t man tony cï rɛɛr. Guɔ la min 2010, lakin lɔ gɔ̈k in cän lɔ thïn ke kɔc yï wɛ̈i, ku la dhuk. Go bɛ̈ny lɛ̈k lɔ, ya Rumbek now is secure and safe. Guɔ la ke class am kok tɛ̈n Rumbek tɛ̈n ke mïthkiɛ̈, ku paankiɛ̈. Thank you very much. Go Rumbek an ya mɔ̈ɔ̈r. And معلش, yan Angel, an kat, but nana bu kuny yak lo yak ya cɔl na liɛu, yak Mony Deŋ Arou. Ake cɔl ku message diɛ̈ ba lui pass Deŋ Arou, because ɛn a jam more than now. But before I go, nɛŋ kɔc cath kiɛ, kaman cath kiɛ, and then one of my secretary, which is John Ngor. Ngor is the guy who take care of my troubles. Ŋɔ̈r Ayub in the night, piano thïn bën kërï bën looi en cak ke, ku jɔl a Dut Gak, they all there for me, for my safety as well, and to make sure I get home safe to my wife. Thank you, and I hope Ayub nyin gak. Thank you very much. Yïn cuk lɛ̈k, Paul Agnes, në lon dun pɛ ca looi, cï rɛt commit ba dhil ëbɛ̈n ba kënë bï yïn bï bɛ̈n attend. Bai pandun ya pandun no. Tabani ni ke jam ku bɛn dhil ke bai pandun no. Anyar bai dik sai, Talan Kingdom. Ana dai ku jala nɔm thɔŋ. Eŋö ba kuɔny bai röm bɛ̈nda? Watka acïn kë thöŋ ka bai panduɔn. Cɔk bï ya manh thukul wala jiëc, wala ya mɔ̈tan. Ka loi këden looi, oh. Ku tɛ̈k ke nhom akun bï kuɔny bai röm bɛ̈nda, yeah. Acïn kë thöŋ ka bai pandun. Ekun bï thöŋ ka bai pandun, oh. Ɣɔn cïn ë kaŋ thɔ̈th bai panduɔn, cuëëdïn apɛ̈ɛ̈dï kany nhial lo. Ku na ye pan ë kɔc kɔ̈k, ke yïn alui deku. Yïn atäŋ, yïn abëri looi, aluak acï raan lui yïn. Pandït yïn macar dhɔl, pandït yïn makuëër dhɔl, pandït many tiɔŋ kuc thïn ku wa. Ba pal ŋa, rum ber ke yïn ba pal ŋa. Ani ya nhom dak ë kun ba luɔi bai panda. Kuën kë yɛn ë cɔl yïn Nhialic tɔ̈ nhial, ba wec ë muk ku ba dhil lui kë päl bai rum ber. Ana tɛc ku jal anhɔm thöŋ. Eŋö ba kuɔny bai rum bɛ̈nda? Watka acïn kë thöŋ ka bai panduɔn. Cɔk bï ya manh thukul wala jiëc, wala ya mɔ̈tan. Ka loi këden looi, oh. Ku tɛ̈k ke nhom akun bï kuɔny bai rum bɛ̈nda, yeah. Pani yïn dam acɔl ku däk mayu. Akɔl bï dït mi nyaŋ, akɔl bï lir, ku nyaŋ ku ba kam. Bäŋ arɔl ku yï arul panda. Jɔl ku apuɔth aru kɔc wulu. Ye ŋɛ lui ku dhil nyic mi dhil lui këdun path. Nyaŋ ë rou, ba piŋ kë diɛn ala wek, na ke lui ku nyai ka bai panduɔn no. Acïn raan rɛɛc ke bai pandan, acïn raan ë man ë bai pandan. Të dïït ë pan na rɛ̈ɛ̈r ë piny nhom guɔ nɔŋ nhom bai panden no. Ɛn wïc ë tiɔ̈k anɔŋ bai rum bɛ̈n. Yïn ku yïn wan math ku yïn nyan gai wan nɔŋ bai rum bɛ̈nda. Cɔk ba ya manh thukul wala jiëc, wala ya mɔ̈tan. Ke ruu yïn, ku luɔi këden looi, oh. Ku tɛ̈k ke nhom akun bï kuɔny bai rum bɛ̈nda. So këde, message duɔ̈n kënë wek kɔc luui. Këda lɛ̈ŋda wok mïth thukul kek jiëc ë ca bï Junub. Abɛ̈ɛ̈r ku diäär jɔ̈ɔ̈k Junub acï kɔc nïm määr. Këda ca yök ë luɔi ku rɛc. Walen muɔc acïn kë thïn ku ŋuaŋ anyin wek. Cieŋ abï acï wek jur, pïr Junub ajɔl wek jur, pïr Junub panda. Aŋuɛ̈t ajɔl wek riir anɔŋ abaŋ dïn ku abaŋ daai, ku abaŋ cï cɔɔr athel awai. Raan ëbɛ̈n acï kɔc guöör në anɔŋ cääda, ku luɛɛl liu, ku na ye luɛɛl ë baai, ke cï wään luel ke maai ɛn. Acïn athär ku bɛ̈r Malian Cɔl. Yay, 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 Malian Cɔl wël ye tiɔŋ ku. Ɛn, nɔn, nɔn, ke man. Këdiɛ̈ cä tïŋ aca man, kë cï yec de piŋ aca man, bïn kë ya lɛ̈k baai. Tiɛŋ ke ya daw wek baai. Cä piny na ke bï nɔŋ kuany nyin ë bol, cä piny na ke gër bum. Kuarɔŋ thɔn arɔk, cä piny cï Jɔn Garaŋ nyai piny na ke man Malual. Junub ë yɛn kuc ke ya ŋa ku Junub Sudan de bɛ̈n cï man luel ke wä. Junub ye ŋa cie raan Junub, ye ŋa cie mɛnh Junub. Salva Kiir wa Doctor Riek Machar. Wek ka cï nhïm ma lo kadi. Mïth kɔc wël luɛl baai ke wek, mïth maru mïth ke diɛɛr kɛn, wek acï nhïm maan, mïth ke ya bäny kuan ë Junub, liɛc ke keek duɔ̈kë piny ë Junub cɔk abï we liu. Këda lɛ̈ŋda ɣɔn mïth thukul ke jiëc ë ca bï Junub, abɛ̈ɛ̈r ku diäär jɔ̈ɔ̈k ë Junub acï kɔc nhïm määr, këda ca yök ke luɔi ku rɛc, walin muɔc acïn kë thïn kɔn ŋaŋ anyin wek tiɛŋ ke pïïr acï wo jɔ̈ɔ̈k. cam kat ke rɛt pɛ̈n, ku bï bäk na bäk kul war adhol. Ku anɔŋ abäny cïn puɔl den kada kaga ke ke yuö. Bäny bäny baai ye ŋu cï wai tën piath thukul cït ca luel ɣɔn yak amïth yat thukul ë bï la bɔt den abïn ke ya luɔi. Kɔc awën, ku tek tënë buk lɔ, ë tɛ̈t cam wala cuëc buk lɔ, ye ŋa ba muɔɔc töŋdiɛ̈, kuany akɔl koor muɔɔc ɛn töŋdiɛ̈, ye ŋa ba muɔɔc töŋdiɛ̈, kuany Majaŋ Akec muɔɔc ɛn töŋdiɛ̈. Kɔc awën, ë puɔ̈n nɛn buk tek buk lɔ, ë cɔl na cɔl ku mïth tɛ̈k nyin, Junub ë miɛn, nyin tök ku kë ye mïth kɔc dak Junub, ë rɛn cɔl të mïth aliu en kë ye mïth kɔc dak Junub. Ë corruption ku tiɛɛl en adït en amuth amukadhana, en cï pïïr miɛt ë Junub. Pïïr acï yam dek, acï raan puɔl ë raan dït ku meth. Raan ëbɛ̈n adai ke mec lɔ tɛ̈n ku tɛ̈n ke coor ku ŋuan, ka cien ku tueŋ ke coor ku ŋuan, jam ku juëc ke coor ku ŋuan, ke ya lɛ̈ŋda ɣöö mïth thukul ke. Jɔŋ cï rɔt jɔŋ madul muɔr guet këdië, muɔr ba thiaak nyan ë gali, nyan cï rɔt cuat cï wa ŋaar guet, a cɔn diɛn ë gali. Big size nyɛ tiɔŋ kuc, meth a cɔl ë raŋ ma kuit tu aniɛɛr bai. Këduŋ, këduŋ ga, pal ka yak ku ba bak. An cï bï kaŋ duut, an cï yök ke jalot, nyan ë bɛ̈n bï piny yɔ̈k cï jeny ë tuek tuek ke ke muɔr muɔr. Ka cie dhiën thɛɛr, ë dhiën thiɔ̈k ë Jɔn Garaŋ. Maŋar ŋuɛ̈n maŋ wa yɔm jalot. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Pal ka yak ku ba bak, an cï bï kaŋ duut, an cï yök ke jalot. Nyan ë bɛ̈n bï piny yɔ̈k cï jeny ë tuek tuek ke ke muɔr muɔr. Ka cie dhiën thɛɛr, ë dhiën thiɔ̈k ë Jɔn Garaŋ. Maŋar ŋuɛ̈n maŋ wa yɔm jalot. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Jëm cï kaŋ puɔ̈l cä wul ë dï, wa bï la wei yïn. Cam ba dïk cam ku cuic wa ŋuɔt wa bï la wei yïn. Duɔ̈kkï ya kɔc ciëën, wa bï la wei yïn. Lɛɛr na nɔm tueŋ, wa bï la wei yïn. Nyan man ë tïŋ kë liep aŋɛn ë nɔŋ acɔt, acɔt cïn ë gale, maŋar ë ŋuɛ̈t ke gale, acɔn ë gale, Kërith Nabi the governor, acɔn ë gale, dhïc ku thiär bɛ̈t ë gale, acɔn ë gale, këduŋ ga. Pal ka yak ku ba bak, an cï bï kaŋ duut, an cï yök ke jalot, nyan ë bɛ̈n bï piny yɔ̈k cï jeny ë tuek tuek ke ke muɔr muɔr. Ka cie dhiën thɛɛr, ë dhiën thiɔ̈k ë Jɔn Garaŋ. Maŋar ŋuɛ̈n maŋ wa yɔm jalot. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Nyan ë nyin lë bï abï abï nyin ë lɔi. Nyan ë nyin lë bɛ̈r cï nyan abɛ̈i. Jëm cï dhiën amor ë lok bï ke yɛn. Pal ka yak ku ba bak, an cï bï kaŋ duut, an cï yök ke jalot. Nyan ë bɛ̈n bï piny yɔ̈k cï jeny ë tuek. Raan kën jɔ tïŋ guöp tuɔ̈c bä. Cuk lec arëët lɔŋ kɔc ke gör bï nin ajä paany man. Yen bänyda gör ku jɔl welcome. Gör bï wo bïn ku luth, bïn ku welcome, wo cït ku röt jɔt. Can bï jam de looi. Gör bïn ku jɔk në kɔn. Chairlady, Mary Yama Yom Agok, the floor is yours. Lë ba jɔ jam ka cumɛ. Ku bï kɔc, ku ba chief special guest ba jɔl welcome. Thank you. Thank you. Peter Matiang Ayom, special guest, Doctor Sandra John, chief guest, Chavali Wenga, still recognizing my brother Chol Magnus, incoming chairman, LYCC, Kuɔr Marial, chairman EC, Madam Paul, my secretary, Abdul Ajuɛɛr Elijah, outgoing, jɔl a incoming cabinet, ke ku bɛ dum ke ya. Kuc, most of the people kï ka cï jäl, ku ka kɔc ke cï ke yiëk important invitations. Kuc lɔn en karasi ba jäl of address, lɔn ban wën jäl lɔ ja kuc mën. Lakin still, aba ke dhil recognize ke cɔk liu ke raan cït Chairman Yirol West, Mike Agodo, in his absence, I recognize. Raan cït Aluel Mabur, en raan ca yiëk notification lɔn adï ka bï jäl, because anɔŋ kë bɛ rɔt cök cök, në chair lady release. So, ë ku dai, ɣok aa dai lui jokes, la adï ka Eastern leaders. You know, ɣok acï ke kuany ke ɣok bɛ̈ny, yen ë bɛ̈ny Yirol East, ku yen ë bɛ̈ny Rumbek East, ku ɣok aa diäär bɛ̈ny. Tɛk madha ku le thok bɛ tɛ̈ tueŋ, ke wak jɔl a nyic tëthiinë. Chairman Rumbek Center, Wënyin Marual, your presence is recognized. Chairman Rumbek North, Lar Marial, your presence is recognized. Ya dai cɔl man path. So, ke ka rok ya dai cɔl man path ë kuany. Ajam wën gal ka bï jël ë cie, bï jël a le chair lady. So, kënë alɛc duɔ̈n dɛ kënë. Chairman Greater Cueibet, my brother Maleng Rul, your presence is recognized. Chairman Greater Yirol, Dak Rin Tueny, kekë deputy de, their presence is recognized. Na jɔl ëbɛ̈n, ke muɔɔr ŋaŋ nɔmda, në Ramio, I think acting chair atɔ̈ tɛ̈n, deputy chair. My brother Acuiler, your presence is recognized. Former chairman Bargazal Pierre Doris, my brother Madel, Marial Madel, your presence is recognized. Your presence is recognized. Apandan ëbɛ̈n, wek aca ke leec. Ajɔ wël ëbɛ̈n të nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, ku kɔc karou aba ke kaŋ piny bei. Ba jal lɔ të nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Raan cït my brother Mayan Malom, jɔl a Makuën Machar Jɔŋ, wek aca ke tuc bɛ̈n ku my friends. You know, ku na nɔŋ këduɔ̈n lak aguëër tueŋ, tɛ̈kdä acie ɛn bï decided atɔ̈ ku luɛl ke bɛ̈ny kɛn le yen kɛn. So, ka mïth Bargazal bɛ̈n, ka kek abï la decided. So, këduɔ̈n gɔ̈kë, bïk la decided. Na jɔ bɛ la dhuk thïn, the chairman EC, Ramio, Mariam Makur Power, your presence is recognized. Obera, one of the elders, now, mïth Rumbek East bɛ̈n. You know, cɔk adït yan run, ku adït yan në education, because of the masters, ku yan a degree path në mok. So, në kan ë bɛ tïŋ tääu nɔm. My brother Okun Maluk, your presence is recognized. My elder brother, Chin Mali Maria, jale jare de advice dun ane ca bän lɛ̈k au kënë gäk jam ke ya wël juëc. All my colleagues atɔ̈, jɔl a my family members, mɛn rɛt cït Mapuɔr Gɔ̈k, tɛ̈k abï rɔt jɔt bäk atïŋ. A student, pan ë cɔl Atiaba Hope and Resurrection Secondary School. So yen acï bɛ̈n tɛ̈n scholarship, ku bä la school yic. Ku ake kɔc bɔ̈ pan resurrection, ake ka gɛɛde, ku në pan bɛ̈ɛ̈i an thïn aya. Ënë payamdiɛ̈, ku në thukul bɛ̈ɛ̈i an nhial thïn. So, Makuɔr Gɔ̈k, your presence is recognized. My colleagues bän, Marial Yɔm tɔ̈, raan cï Deŋ Manuel tɔ̈, jɔl a my brother, Kuɔc. I will have to apologize because, yeah. So, Aparak, jɔl a Markua, ke kek tɔ̈ mama Bishop kenhïïm, jɔl a mama diɛ̈, Guŋ Dut, man Madɛ, jɔl a Mɛl Wut Dhiëu, jɔl a Wëlën, Makuɔr Malual, jɔl a Wëlën lɔŋ muɔnydiɛ̈, so Wëlën muɔnydiɛ̈. Ku jɔl a nyïïn thii ëbɛ̈n, mïth thukul, Aparak, ku aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n në rin Rumbek East. Të nɔŋ rin ku ja, anë cɔl Ayɛn Mayɔm Agɔɔk, anë nyan Rumbek East, ku anë tiŋ Rumbek East. I'm glad that I'm married to one of you. Ku raan nhiam ɛn, you know, kë cɔl raan ajɔl ruai looi bï naŋ run kaŋuan, ku jɔl ë puɔl ba luui ku kun looi cïmën thukul, ënë ca lɛ̈k en ë condition diɛ̈. Ku cï muk nhom ba thukul ba thääp, ku bɛ a puɔl kï mɛn ba bɛ lɔ, ba lɔ ke cïn leadership yic. So, lë bän ë dhuɔ̈k alɛɛc bï ler bei. Ku yen acï bɛ̈n të Junub. Kën wën ë këdiɛ̈n thiɔ̈k, ënë can muɔl tɛ̈n, tɛ̈k ë yɛn adï cï gäm bɛ̈n bï yen jäl bɛ̈n, ke ya të Junub. Because tik ënë muɔny de tiit, acie muɔc ënë luui ke tiit en ke tiit. So, kënë, lɛɛc an ë ɣɛ̈dë. Na jɔl bɛ̈n ke some of my senior cï döŋ, jɔl a Marial kan cï jäl, Marial Manok Jök. I think your presence is also recognized. Ba jɔl a dhuk në speech dï, yen, kë ba kaŋ lueel, alɛɛc ba kaŋ buk Nhialic cak a. You know, the 29, amit gup kek ya arëët, the 29 pɛɛi 10 last year, ënë juëc ya nɔm. Yɛn an cï lui bachelor degree in sociology, minoring in political science. So, ku last year ënë looi graduation ceremony diɛ̈, the 29 pɛɛi 10. Na ye this year kï, ke inauguration ceremony ën ber looi the 29 pɛɛi 10. So, atak, amit gup kek ya, kuën ɣɔn ë looi ke thïn ëbɛ̈n. So, kënë kë bän ë lɛɛc kaŋ buk Nhialic. Alɛɛc tueŋ ba bɛ gam, abï la të nɔŋ my brother, ku wën malë, Mathiaŋ Lar Kau, because ënë raan cï gät röt kek ya cï wär gam de cï gät röt. Ku le dhil gam, ku bï ya päl ke cɔl thööc, ku cïn ke cɔl election. Buk mïth bï ke kɔ̈ɔ̈c në leadership, ënë görku. Ë Mathiaŋ ca leec arëët, ku jɔl a mïth Rumbek East ëbɛ̈n, cï effort looi, cän bï naŋ ke cɔl peace Rumbek East, ë cïn ke cɔl kɛ̈ɛ̈r, aca ke leec arëët. Alɛɛcdä, abï bɛ la të nɔŋ some of my friends, ku jɔl a families, kɔc tɔ̈ Junub, ku kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku kɔc tɔ̈ outside Africa, aca ke leec arëët, you know. Acïk them arëët by all means, can be, are they supported within short period of time, ën cï wok cït ëkën, ën cï wok ë looi. Ku raan ën ca dhil a cɔɔl, ku jam në ba kony në kë cït ëkën. So, ke kɔckë, Aca ke dhuɔ̈k alan bïk aa supported financially. Cï la wël ë ye kë ke lɛ̈k aa, man adï yïn ë mäth nyaaŋ path bï thok aa theek ku yï guöp theek. So, alë bän ke dhuɔ̈k alɛɛc dït arëët ë ya. Ajɔ bɛ la dhuk thïn, ka diäär panɛda, kek aba ke jɔ bɛ leec diäär Daniel Mabany Baai, alël nɔ̈ɔ̈r ke bäny dui tök. Cï nɔm alɛɛr an ë duut ke tɛ̈ɛ̈n, ake ke gör ke bäny. Cï Ënɔn cï raan ë cieŋ de cïn jiran, ku ka cä ke leec arëët ë yen. Ënɔn nɔŋ kë rɔt looi, bï mac bï tïp dom nɔm të cït ënë, ku duɔɔmduɔɔn nɔŋ anyuɔɔn. Ku pan akɔ̈nhom ë dhëp en thïn, duökï jaŋ ke bï tɛɛm tënë në many, të cï lëu wek bäk ala that. Ke bï domdun ke bɛ̈n mat thïn. Kë an, ë lueel ke, ë lɛn adïk nɔŋ ke crisis kek tɔ̈ Rumbek East. Ku biɛt ke thïn, ke lɔ we dhuɔ̈k aya. So, pɛth en, bäk yï puɔ̈kduɔ̈n bäk dhil a tääu, anɔŋ ke cït ke ke kek tɔ̈, ke issues loi röt panë. Ke wek mïth jiran, ke we lu intervene, të can bäk kek issues cït ë käkä, bäk ke ke resolve. Ënë kënë, ca kënë my word of advice lë ba lɛ̈k we. Ku wek alɛɛc ke rɛ̈t aya. You know, mïth juëc arëët, especially mïth Rumbek North, mïth Rumbek Center, acï kɔ̈ɔ̈c arëët këya në kë thiɔ̈k kani. Ai, ë kë dhil them by all means, bï bɛ̈n a tïŋ anɔŋ të nɔŋ problem, ka bɔ̈ bï bɛ̈n lu intervene thïn. Kënë alɛɛc ba dhuk we, ku aca ke leec arëët ë lon cï rɛ̈ɛ̈r kani. Ba jal a dhuk, ba wɛl cï thäk. You know, nɔŋ story, acie ba lueel ë story, but ba lueel ë gɔra statement bas. Dït bï nyuc tim nɔm. You know, Thursday, atɔ̈ në woke, woke nin ka parkë. Because ë nyic, bï la nyuc në këër tim, acï lëu bï nyic këër lëu bï dhuɔɔŋ wala cï lëu bï dhuɔɔŋ. Tɛ̈kdäk lëu bï dhuɔɔŋ anytime. So ka Thursday tɔ̈ në woke nin ka parkë, of which na dhuɔɔŋ tim, tɛ̈kdäk ka bï par në woke nin, ku cïn kë näk ë. Ke yɛn wek pan Rumbek East, jɔl a jiran bän, my trust atɔ̈ ke we. Na nɔŋ kë yuëda, wala nɔŋ kë konya, ke tɔ̈ wecin. Ɛn jamdiɛ̈ bï ja kɔc tɛ̈n, ku special guest, sorry for inconvenience. You know, kï ka karasi kek acï lɔ̈k jam ko. Lɔŋ kän ca dhuk alɛɛc arëët, kë cï kek muk piny tëdɛn. Ka kɔc aya, malec, anɔŋ gift thii bï ke gam të nɔŋ mïth cï Rumbek East. Ɛn anɔŋ mïth cï thök wëthïn, raan cït Marial Madöl, jɔl a Stephen Puɔr, Manyaŋ Thɔn Puɔr Lual. Acï thök wëthïn, jɔl a mïth Rumbek East juëc kɔ̈k, cï ye them arëët. Bï kë cït dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈. Kek mïth thii kä, abï ke dhil muɔc në gift thii ku. Acï dït, but abï ke yiëk ke thɛɛr. So, ënë kënë ënë kë tɔ̈ special guest. You are highly welcome. Pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Cï thou en Nhialic. My brother, Mathiang Mayom, guest of honor, chair lady, chairwoman, Ayan Mayom, Chairman Electoral Commission, Brother Madol Bou, Secretary General, LYCC leader, jɔl a leaders tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, whether you are for a greater community or for county, jɔl a outgoing leadership, märkua, ku wämäthkiɛ̈ ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëmɛn. Ku të mɛ̈ɛ̈th ɛn wek, wek aa miäk ke rin ye cɔl Rumbek East. Taban, wek aca tïŋ të ca jɔt rɔt, ɛn acï käc. Based on science, të cï yïn rëër for more than 8 hours, in the definition of kë cɔl fasting. And if you have fasted, ke yïn acï depleted of all energies in form of glucose, and that means your capacities have been reduced. Capacities, they are very much reduced. But kän ee kënë baai panda. Wek acï wo tïŋ wo lɔ wec wec tɛ̈n. Chairlady, ku jɔl a bɛ̈ny EC, ku jɔl a brother Mathiaŋ, aduda, an cï lui protest, an jam kala gal MCs ka, apuɔth bï ke punish la. Ku të bïn ke lɔk punish, ë ŋuɛ̈n ba jäl, ago kɔckë bï puɔth riak, because an abɔ̈ tɛ̈n ba bï naŋ contribution, ku bï ku ba ke wɛl nyin baai, ku ke bɛ tïŋ aa mïth le jek, ku nɔŋ ke lëukë, ë ŋuɛ̈n ba muɔl bïk rëër ke cï lui punish. Usually operate in the vacuum by creating a law with his team. Kënë aca kueen a document of value, a law en kënë. And I would want to make an addition to it. Yïn bɛ̈ny Awut, I mean, Ayɛn Mayɔm, të le yï ja puɔl bï nhom lääu, cï min cïn yï ja puɔl akalë, look for the constitution. Constitution acie yen, ee yen bï kony, acie kɔc Rumbek bɛc. A lööm bï ke mat, ku jɔkï ke gam, aa ke gam ke ja use ke theny cï moth moth, cï cït kënë rin tuɛc. Cɔk en bɛ yup nhom muɔɔth, wala yup nhom ɣɛɛr, ka cï raan bɛ thok la kuek, tɛ̈n ë cï mat, ku jël lueel an jɔl a looi. En bï kony. Nia cï lueel an one page. One page is good for an association. It's a law. American Constitution anɔŋ four pages. Ku words ke bɛ̈n aa 4,400 words. Wek ke gät, ë raan ë cɔl Jacob, ku acï riɔ̈ɔ̈k $30 when that document was developed. Ë ja tïŋ? So you can hire me $30, ya kuc law kala, and I can participate in the law of Rumbek East level of today without 100 or 50 pages, ku ŋuɔ̈t ye ganun cïmënde. Kë yan kënë lueel, anɔŋ kë kɔɔr bï mat ë ganun yic. Kë kɔɔr bï mat ë ganun yic kën, të tɔ̈ wek roor cït tɛ̈n, choose the best you have to lead you. I am very glad that Ayan Mayom anɔŋ a degree, ka kɔɔr bï mat thïn in that law requirement. Kë yan lueel ka acie kɔc bï lɔ school yic kek man. Lakin anɔŋ goons tɔ̈ kɛm kɔc. Ë röt tïŋ ke members of the community, they fight so hard bï lɔ leadership. Ku acïn benefit of education, because education ë raan looi bï puɔ̈u liɛɛr. Ku aca kaŋ lueel wän, when I came to medical school, an cï puɔ̈c këdɔ cɔl psychology. Ana laar class yic, ka nɔŋ tik en puɔ̈c psychology. Ë wo ja nyuɔ̈th, ku ju jam gal raan ë tɔŋ nhiaar, raan nhiaar tɔŋ, bï tɔŋ dac tueny, ku adac kɔc kɔ̈k lat, ku gör bï la kuɔt. Is just somebody cït kë cï kɔc kuɔ̈t nhïïm ëbɛ̈n, cï min ya cït wo kut nhïïm, ku ja kɔc jei pɛm maŋ gal ana cï ben. That is only what you want to show people. So I had to change from my habits. Ya ye puɔ̈t arëët, ku ja lueel an, tiŋë, nɔŋ raan cie luɔ̈k, ë luɔŋ, bï ya yan bï jam kɔc yiic. And all my colleagues were also accusing themselves. Education ë yï looi ba puɔ̈u liɛɛr, ana ye ku bɛ̈ny lir puɔ̈u kuany, pan ë cɔl Rumbek East, ke chaos acï rɔt maŋ nhial. The same thing in Yirol East, the same thing everywhere in our territories, ë cɔl Lakes. Lanu raan cï puɔ̈c ke guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, anɔŋ harmony in him, yïn ë rɔt luɔk wei yïtök, because yïn anɔŋ kë cɔl best worst analysis technique. Ba rɔt thiëëc, if I do this, what good will I get? If I do it, what bad will I get? If I don't do it, what good will I get? If I don't do it, what bad will I get? This sounds like one word in vocal, but these are four questions, and they have different answers. Should you get answers to this, you are safe from any danger. Ënë të ye kɔc cï put, të ye kek luui thïn. And I would want that constitution of Rumbek East, ke ye cɔl relevancy jɔl göör, so that ba jal lɔ to a bottom of what you want. Ënë të cï të ye luɔi rɔt kan. Yïn, nyan ë cɔl Ayan Mayɔm Agɔk, yïn ba yɔ̈ɔ̈k an mabruk thoŋ Jalap, ku ba yɔ̈ɔ̈k an congratulation thoŋ Kawaja, ku ja yɔ̈ɔ̈k an yïn ca leec thoŋ Muɔnyjäŋ. Lanu käŋ karou aca tïŋ yï guöp, kë tueŋ ca tïŋ yï guöp, yïn aa dhɛ̈ŋ. Ku acï bɛ lueel ni ë mama an yïn ë mïdhëŋ, käk acie one thing, acie tök. Adhɛ̈ŋ ë raan puɔth puɔ̈u. Somebody with honesty, somebody with integrity. Ënë cɔl adhɛ̈ŋ. It's not somebody that look beautiful. Acie yen adhɛ̈ŋ en kënë ëtök. Cie yen kënë, ku na yïn adhɛ̈ŋ en acïn yï puɔl akäl ba lɔ mïth pan ë cɔl Rumbek nïïm. Kënë, en acï wo puɔl buk bɛ̈n. When you invited me, I took it upon myself by everything tääu aside. Acan buk given yek word of advice, ku jɔl a word of encouragement. To encourage you, I have to tell you that be like your sister. I just came to know yïn ë nyan kënë Awut Mayɔm. Be like your sister and be like Amati Makerkuc. You are Nyanyangs of tomorrow. And it begins now. Anɔŋ wɛ̈t ca kaŋ lueel ëköölë, aca lueel kalawa, if you cannot be trusted in small things, don't expect to be trusted in big things. You not even see them. Aca lueel ëköölë. Kän akoor nyankäi, ku acït arëu. Nɔŋ wɛ̈t kuɛn thii ya wɛ̈n aye ket gal wun a wɛ̈n acït mac arëu, ë kɔc nɔ̈k aŋuac. Bäny thïn cït kän ë kɔc nɔ̈k aŋuac. If you don't do it well, yïn cï rɔt thiɔ̈k. Kööl bïn bɛ la kɔc aa gal nhïïm ku lueel an, an agör ba ya bɛ̈nyduɔ̈n, ka lueel an awën wanë, wën an cïn yï kuɛ̈ŋ thïn, ë ku ŋu ca bɛ̈n luɔi ɣo? You will have no answers na ka cï nyiɛc luui. Ku na ca nyiɛc luui, ke yïn cï bï la kɔc ke nhïïm an kän ayuɛc ake ka bï la ja nɔŋ raan dɛn tɔ̈ tɛn. Nyankui Awut, ku jɔl a nyan ë cɔl Amati, acï cath ka pen kanic, acï ke that ë bɛɛk acök, acï ke lat, abï ke lat der jök acök. But today, they are closer to J1, if they are very far. Të ca tïŋ, I don't make leaders, but I participate in goodness of people. Ku Mathiaŋ, my brother, akïn a witness here. Cie ke cath ka pen tɛn, abï ya luel an aca rac nhïïm, ë ɛn that when ke kɛ̈ɛ̈k ke kɔc. I am not a conspirer. Macur Makuɛŋ kan. I don't conspire. I face challenges head on. Ku në kë tɔ̈ ë röör mɛn. Ta röör diɛn cïn kë luel kuɔ ka, aka kuɛ̈k Rumbek East kek a luel ke. Wok, të cï wok kënë looi, education taban, agör ban mïth, ban ke luɔɔp thïn. Wok acï bɛ̈n röör tɛ̈n ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Whether you have money or you don't have money, the bottom line is you want to develop educationally. Cï yen kënë, I want to ask a simple question. How many of you are medical students in this hall? Kɔc looi Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Jat wek cï nhial. Ajuɛɛr, only one. Lake State akëc kaŋ yen kaya. Lake State is a home of doctors in South Sudan. I want you to read sciences. Don't deceive yourself, an anɔŋ kënë cɔl political relevance. All subjects are equal to politics. You can be a doctor and crisscross about it in politics. But science is a hardcore element. Nobody will bring out a doctor in me. And anybody here can bring out politics in me quickly. Raan ëbɛ̈n tɛ̈n, anɔŋ raan, wek alë bä ka defeated in politics, but you cannot defeat me in medicine. True or false? Let us contest now in surgery. You wouldn't, Nyankai will never say they are going for that leadership. Because that then, because the Nyai Nata Rumbek Akal, ku cɔk bɛ̈n en jɔk, abï Kiir Mayar bɛ̈n ke daba ba tënë, ka gara jan man acï nɛ̈k wocin. Kiir kɔŋ buk tën ba bɛ̈n anɔk dun cä yok. Na wok nïm tën ka cï them rɔt thïn. Ku bï ja kuec wɛ̈t agaar, ku tɔ̈ ënɔm. Dut, wala nyith. Na ye nyith, ke ka piŋ wɛ̈t agaar, ku ciɛth dhol akuɔl guɔ̈p. I am confident in that. Nhialic, by lɔŋ dɛn athek, a wok adhal röt wok pɛ̈ny. Lakin aɣeer tui, wok aa kɔc lajik. Wok aa kɔc lajik. But a wok pɛ̈ny dan wok aa rɔt jam në cɔk, but aɣeer tui wok aa piŋ apuɔth. Ya tïŋ. Wok aye cɔl Agar wok bɛ̈n, ku cï wok cï Tuic Atuc. This is another fact. I do not even know. Wok aka kaŋ mïth piny wur thiëc, Agar kan ë wur ŋa. Na tɔ̈ ku dhil aka wok ya cɔl Agar wok ya däŋ ye ku dhil ke lam. Na ku jam rec ke. Le looi Bor, ku ka yak piny, an wok acie cɔl kala, wok acie cɔl kala, kalam farik bas. Tɔ̈ aye cɔl Tieth, ku ya deet, ma kan ë gam bɛ̈c, ba cɔl an Tieth ku gam an ye ke ŋun aka thïn. There is no problem with the name. So, kë gör ba lɛ̈k wek shabab kïn, ba dhuk baai la. Lööm ka path, duɔ̈kkë lööm ye wɛ̈t ë muɔɔŋ yic. Go home and tell yourself that the biggest disgrace I can do to myself is to cling on a lie before my enemies. But defending dignity, eŋa nhiar dhal? Eŋa nhiar dhal wei, dhal acie kë path. Du gɛm rɔt. Ku dhal ë bɛ̈n mäth yïn jam wël puɔl yic, wël cïn yïn kɔc puɔl. Ee kënë kënë. Ɛn abï jam këlä, yïn puɔl yic, kueŋdun bï bɛ̈n, acï looi ye tɔŋ, kɔc acï puɔ̈t. Na nɔŋ gurum dɔ̈ cï rɔt form, ku ye jam këlä tëde kïn, cɔk thiëc, cɔk ayen cï ke wo cäk buk, abuk thiëc. Acï looi ye tɔŋ, ku acï däŋ röt next, rin ë bäny. Kɔc ke ke lueel kë cït kakë, agör ba ke lɛ̈k society also. Kɔc kaarou ku jɔl aa kɔc kadiäk, ŋic ke ke rac ala wën, ee ke looi kedï pan Agar. Cie luɔi ke kïn pan cï. Ee raan rɔt mat ke cök, yen ye jai anu rɔt mɛt thïn. Ku në kë ca looi ke Agodo, Agodo chairman. Anɔŋ tɔŋden dït thɛɛr, ku anɔŋ yiicde. Ku aja lueel an tɔŋdun ku jɔt ku la mat kënë yic, ka cï be tïc. Dhuk ku jiɛn thar ku wo yic, ku päl kɔc këda cɔk ala tueŋ ke këden. Na nɔŋ kë man kë puɔ̈r yic guɔ̈p cɔk ala ke lueel. Ku kë ye ja lueel kïn ë, an puɔ̈r yic cï rɔt ɣäth ë la yic ë la tɛc ke diäär kɔc kɔ̈k. Ku kɔc aye lueel ke acïn diäär. Nɔŋ ku dhaman nhial, wok aa jiɛɛm ku. We have to speak because words are power. If we share them, we can go home empowered. Duɔ̈kkë nyïïr ë kɛc kuɔ rɛc gup, duɔ̈kkë diäär kuɔ rɛc gup, duɔ̈kkë wek gup rɛc, thekë köl, ku cieŋu köl lek puɔl la cök. Na nɔŋ këdan tɔ̈ të mec, ke lek ku luel an dït kök. Lok kok këda tɔ̈ të tui, ku le thiëc kɔc thok. Arëk na cï jal ɣet Agaaric, or cï ɣet gɔ̈k yic luel apin, ënë bï kɔc jal naŋ reaction. Ku yɛn an bï jal kɔ̈ɔ̈c, ku guest of honor, yïn ba jal cɔɔl, my brother, ba jal bɛ̈n tɛ̈n. Wok aa ye kɛɛk, abuk kɛɛk, but wok aa ye pan tik, wok aa wo yïn paat, wok acie röm tëtök ku jɔ gurun man. Guest of honor ye jal honor. Anɔŋ këde cɔl standing ovation. Daniel Idris. Okay, nyuɔ̈ckë. Yen ɛn, piny cï ruu. Wok min ɣɔ̈k cït kɔc, rɔt ya dhöŋ dhöŋ. Wël acï ke thöl, wok kɔc jam. Kɔc cuk a jam arëët. Kë can jam arëët, akäŋ kaarou. Ku nɔŋ, wok anɔŋ yic mïth, wok anɔŋ yic diäär, ku anɔŋ ke kɔ̈k jäl të mec. Ku yɛn acï dac pac arëët awën. Kë cä lɛ dhil akëc bɛ̈n, kë bï rɛl aköl ŋuan, aköl diäk. Ënë cïn ye lɛ̈k aköl yïn agör ku man agör rɔt këthïn. Yïn acï nhom ram keke jɔt nyin ë nhom. Ku alɛ̈k ke yɛn acï bï tɔ. Nyin ë ke bï jɔt nhom aköl tëm ë looi këduɔ̈n. Go lë no ke lazim abɛ̈n. Ku atac piny. Ke ku bɛ rëër na aköl ŋuan. Ke bɛ bɛ̈n nhial piny. Ke lɛ bɛ gäc, ke lɛ bɛ gäc WhatsApp yic. Wal, okay. Kënë nyan ya bï gɔl thäi dhoŋuan, ku bï la thök thäi rou. Ku cïn ban bɛ la thök, këdäŋ acï thök. Go lɔ yïn abɔ̈. Na thɔ̈ŋ abɔ̈, cï dak yen, ka ya wan ku la le rɔt, acï la cɔl tënë këdiɛ̈n, ka cï bï piath aguɔ̈p. Wën cï bï piath aguɔ̈p aa käŋ kaarou. Töŋ tueŋ, ke Rumbek East. Rumbek East, in generally, aa kɔc ruääidiɛ̈. Kek bɛ̈ny den tɔ̈ tɛ̈n county Rumbek East tɛ̈n. Kek rou, ënë man an jak wei kënë, apa nɛ̈dɛn. Aruai kek, ënë bï ya school yic, father këc bɛ bɛ̈n. Cï la wek kuat ënë cä bɛ̈n ke mandhie. So, ke man, ke kuany lony piny. Go ɛn päc awën nhial dur, nhial luɔi ku lɔ, ku la kum, thɛɛr ë tëm, ku lony ku dhil wɔ yath school yic. Le ustadh le ke lööm, ku le yïn pan yïn bï jal a bɛ̈n thɛɛr dhoŋuan. So, ku aba la dhuk baai. Ba jal bɛ̈n rëër, ba dhaman ke thɛɛr karou bɛ̈n nɔ̈k, ai thɛɛr dhoŋuan ya jë bɛ dhuk. Ku jɔl a rëër agut cïn ya thɛɛr tök. Bak yic, ke kaŋ pic thok dhadu. Awën la tïŋ, wala kan ka bï gɔl ya yök, ku rɔt kuc looi. Wa nyääŋ school yic. Aba man dhil bɛ̈n cɔl ke man dhil kor nyääŋ thïn ku le, man dhil ku jɔl a wac piny. Kë yɛn dït akëc bɛ̈n. Lakin, kënë, ca puɔl bä bɛ̈n. Kek rou, ë trust cï jɔt bï yï ŋiɛn dhil. Wɛn acïŋ Nairobi, ke dai bɛ bɛ̈n, cï naŋ ruɔ̈n ëmɛn. Yen nɔm ëtɛ̈n, ya jɔ bɔ̈, ku yen jɔ bɔ̈. So, yen ë ca cath. Wɔ ja bɛ tɛ̈m kï. So, kë yɛn wël, acï dhil thök kɔn jɔ bɛ lɔ röt, jɔ jam ke juëc. You know, kë tueŋ, alɛɛc, trust ɛn cäk yiëk a, wek kɔc Rumbek East, generally, wën atɔ̈ jalic. Ɛn atɔ̈ ya mony ɛnduɔn, ku atɔ̈ ya raan community Agaar. Ku wën cï, anɔŋ wën cï my brother from Eldoret cï lueel alɔŋ nyïïr Rumbek East. Nyïïr Rumbek East acï ke kɔc. Wo kɔc Rumbek North acï naŋ macïla, by the way, ke kac kua. Macïla cï tɔ̈ ke lade, wek wo mïth wan ba gam, wo cak yök thïn, ke wo bï na ke ja dhuɔr Rumbek East. Mɛn wa kuar wo tɛ̈n ye dun wo ke kïn ku jɛn a yɛn. Raan cɔl Marual Macar, raan cɔl Rop Kumbai. Ba kuɛn diɔ̈p ëbɛ̈n. So too much. Yen wa na macïla le wën bɔ̈, ake ca cï bak le Rumbek East, le Rumbek. Rumbek sana ya jam, wo liu nïm tɛ̈n, la la Rumbek East. Ëtï, yen, ee luel cïn këdun puɔth ë yök. Ëmën, Mama Rebecca, kan acï liu, në Rumbek sana, në Rumbek East. Kë cï Bishop Elijah, kënë cï tïŋ ke, go kënë nyääŋ thïn ku jël ëmën tɛ̈n ku yen tïŋ. Ke yen kë cï Nhialic cï ruk, cï ye dɔm. Yɛn kë ba luel kïn, an bï ciëth thïn këlä. Yïn, ciël ë yɛn. You know, wek kɔc cie thiaak ba yök ë tik. Because käŋ kaarou atɔ̈ ke, yen akɔk ke tɔ̈. Tök aler puɔ̈u. So, agut yïk awur wɛ̈ɛ̈r, awur abï kuɔ̈c yen. Ku yen aler puɔ̈u. Ë tök kënë. Ke rou, ciɛɛŋ nan baai. Atɔ̈ ke. Në cï adaai, agut diɛt cï miɛt ke ya adiɛr, agut nyïïth yic tɔ̈ baai ba diɛr. Yen looi ye secretary. Ë? Kï nɔŋ dun thïn koor yïn käŋ tai. Ku në wo wat thiikä, cä tɔ̈ high school, yen këdäŋ, I did my certificate in computer at form 1. Ɛn a jäl school ë thëëk ku la looi, bɛ bɛn a beri zaman tän jama. So please, anything ma looi Kenya tɛ̈n, Kenya, it has a quality education. It will change your life. Kënë, an abä kɔ̈ɔ̈c tënë lɔŋ. Ke rou, an kën cï rɔt looi, anɔŋ ke kɔc kuan wok tɛ̈n kë, awan akëlë buk kuɔny rɔt rët. Whether employment, whether politics, anything lëu bï raan yök, a wok la wa ye looi. Lakini cï röt nyic, ku bï bɛ yök the same way. If we don't have get your self-esteem, with the character that can define you, you'll be a rolling stone that cannot gather any mass. Wok among us, këlä, këlä, thii, këlä, tïŋ, këlä, röt, këlä, will hand you a good chain of your life. Simply, you can be dodge in the little lagi. Raan abuk tïŋ yïn këlä, abï tïŋ këlä, këlä, bun gän. Ku la no, ye mo kën me car kan. I know the character of this guy. But come in a very right target. Then I look for somebody else. Ca wä lɛ̈k kän, nɔn rɔt cï kɔ̈u wɛ̈ɛ̈r 2020. Very big person in the SPLA. Të lɛ̈k wei kɔ̈u cïn passport to South Sudan. Ka Nairobi tɛ̈n kɔc cï man jɔt. But on that side of Bahr el Ghazal, ca bï lueel. You said South Sudan, you care? Okay, you get your passport. But jɔt tɛ̈n bï a jɔt Trump, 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 la yan kɔ̈k. And he was very powerful person, the man went away. Go on to the conspiracy, they did not again bang on the road. They go one. Sangaro achi riak, achi Diktor Garang bene liake. Yana had the sister, yana beko. Ko na jibe no, ko da ye no jibe no. Unless ko ke kamba om nage. Lakini ana ne batin gula ne aja no. Kënë, wek kackuɔ, raan acï kɔc bɔ̈ community. Ëtï, ye, na nɔm de jama ye kënë muɔc. Na nɔm ku jɔl moc, pakam, nɔm yïn yɔŋdu, nɔm kuöt, yïn nɔm galdu, yïn nɔm dhaŋdu, yïn nɔm kë dhaŋ, dhaŋ looi ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Bï thäk yic, yïn jɔku jɔl moc, yïn jɔku lɛc nɔm. Na bär bɛ̈n taŋ taŋ bäk yɔ̈ɔ̈k, ku aye mär bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k bɛ̈n. Yïn kuany, ɣɔn bäk jɔk piny. Ke wä kuany thiɔ̈k, ke rɔt jɔk ke cök piny, anɔŋ den cï maan arɔ̈c cï rɔt. Ma jɔk bäk nhom den wun lɛ̈k gɔ̈r, bï wun lɛ̈k cath wala den. Aŋuan. Yen, cï path raan acï puɔ̈l wek kɔc yiic. Cï path yïk abäk puɔ̈l. Ku daai ka bï raan puɔ̈l yen baŋ wek piny cïn ka. Ka yɔŋ cïn ka. Lakin yïn tïŋ raan cï man cath wek, lakin lëu bï raan yï bäk ku maŋ nu wek ënë cï rɔt looi. Yïn cï dhaŋ pïïr akut ëbɛ̈n, ku atak thïn, ka lɔ ka la bä ke dek ëbɛ̈n. Ëtï, yen, ɛn abï kɔc tɛ̈n. Wek, diäär akɔn woi, nasiba kun, yïn nyacku. I have to say, ku kɔc arëk ke la looi Rumbek ɣɔn abï bä kɔc ye Australia, akɔn woi Australia ke la tɔ̈ nhial, lakin bï bɛ̈n jɔt rɔt nɔm wek tɛ̈n. Bï kɔc Australia bï jɔl aman kɔ̈k këdäŋ. Na nɔŋ biɛt puɔth, kek tɔ̈, abuk kek cï mïth ke tïŋ, aye wek. Lakin, ku ne bäny, you know, ë thom jal nhial, bï bɛ la piny, bï bɛ la jal nhial, bï bɛ la piny, bäny acie thom. Lakin, ku acï lui. Anɔŋ culture cï rɔt lɔ den cï rɔt ka bɔn boi, aye wek. Ke yïn, yïn, yɛn akɔc ëmɛn ëbɛ̈n. Na yɛn, kïn, aka ke diäär, acie mɛt thïn arëët, lakin ka lɔ bï ya kaat wek, wala bɛ̈n, wala bɛ̈n, wala. Nɔn thok kɔc bï a tɔ̈, ku la tueŋ ke wec wei mac cï mɛn cï guɛɛr kën. Nɔŋ en tiɛc ke cï yen looi, ku mɛt ke puɔth, ŋö rɔt tɔ̈ wek part of the leadership kënë. Taban acie bɛ̈ny akuma, acie bɛ̈ny daar en luɔi. Lakin wa cï luɔi jak luɔi. Bï thiöök, të nyin piny, cï riɛl yen ë. Lakin bï päl bï thok. Ariɛn bä. Ya kɔn bɔi. Kënë, bï thiöök yïn bä wei. Yen, ku bä guc cök, yïn cie lady, ke committee dun, ɛn cie dac bɛ̈n, bɛ̈n, ka looi, ɛn cie dac bɛ̈n, ke luɔi lë bä looi. Jan ya ke bɛ̈n ya cïp gɛ̈th ku bɛ̈n, bä ku nyuɔ̈c cïn tui. Bɛ̈n, acïn wai, bä ca yic bä lɔ, bä rɔt nyuɔɔth, ku bä nɔɔc cï riɛl. Ku bɛ dɔ̈k tɛ̈n. Akut Juba ka lɔ Juba ku bɛ̈n, ɛn bä bɛ̈n acï lɔ gäm mat, ka ku la ku cien tui, ɛn bï aca bɛ lɔ cɔl, lɔ ba den, akut election, election. Bä yɔ̈k cï thiäŋ, ka bä la kɔc cien. So, bï aca bɛ jɔl bï ya piny wei. Käkä, aɣan ë cï ɣɛn thaŋ kërë. We need, let us just be humble. Cï piɛth nɔm, ëla bɛ̈n kɔc cïn ë tui bä, wala nyuc tui, wala bä kɔc nyuc tui. Lakin awala bï nyuc bä thiäŋ yɔm dɔl. Wo yï gɔrë, ke bï lɔ bï tɛ̈n. Ke yen, na cï rɔt looi bï Nhialic looi, ka kën man dhiën, ku jai, ku ŋö yen thïn, ba gam, ku bɛ kën ke, ku bɛ rut ɛn bï cïn bï thiɔ̈k. Maktamdu, ba them, thïn koor, ayo. Anɔŋ 10,000 Kenya shilling, ba ya nhom tam bei. 60,000 Kenya shilling. So, ba yiëk. Big size, no, diɛt ba kë röt diɛt apath. So, I really feel you have the talent. You have the talent, and you have what it takes to connect the dots. I'll give you 10,000. Bïn ke connection, bïn ke la looi. Ka looi. Yen, ana cï bï jam arëët, lakin ana bï dhil kɔc tɛ̈n, jam piny through. Yen abï dït nïn ata bɔ̈ ana cï dac pac arëët. Ana cï dac nyan ye wɛ̈t thiëëk ku rou, yen rɔt jɔt. Le riŋ piny, wala mɛn ŋɔm piny. Go wala yɔ ŋuc ke yɔ wala la di ke jam e cïr piny ba. Cïr wu yïn na le jɔn na ya le. So, I want to buy that, let that buy there. So I have to compare him. Yen, ma ka jen, ana cï puɔ̈u miɛt, cï wa honest. Bɛ̈n looi, wën wël acï ke dhöl. Lakin, ke dhil kɔn ë jal looi. Kë thiɔ̈k wek agar, wek kɔc ye röl. Acï wek lueel kan ka cuk ye wä mak agar. Please, yek agar guɔ bɛ̈n. Kë cɔl ba lɔ ye kuɛ̈n kënë, acie. Cak ke lɔ ke na ye ke gäk, ke wɛ̈l na yï ku jɔl a thɔ̈ric. Ke do päl gäk bï thɔ̈ric. Wën kë thɔ̈ric kënë wɛ̈l na bɛ̈n. Ku dï kɔc thïn ëbɛ̈n, run tɔ̈u thïn ëbɛ̈n. Ku cakë lɔ ke cän bï këdäŋ, bï mɛny kënë bï kuɛ̈ɛ̈ŋ, ku bï lek. Nɔŋ aŋic bï röt looi tueŋ. We have to unite ourselves, ku piŋ wun dï. Yen wacä ke lec, shukran. Nɔŋ kɔc gift ken bï ke bɛ̈n gam, ku buk markua buk ke release. Ayen, that the gifts, acuk ke gam ke ke ye rou. Awën tueŋ, aye certificate ke ka cuk ke award yic, të nɔŋ mïth ke cï nyiɛɛi looi. Ku mɛn, aka thii koor ke ka bɛ ku ke bɛ gam, të nɔŋ mïth kɔ̈k ke cï nyiɛɛi looi aya. So, le wek mïth të lɔŋ tïŋ, ke ke këc bɛ bɛ̈n tɛ̈n, ke wek cɔl ka cuk ke kaŋ yiëk certificate awën, yen cï wok mïth tɛ̈n cï wok ke bɛ yiëk tëthiin, abuk ke bɛ ŋuan nyïïr röör. So, yen kënë në kë tɔ̈, na ye mɔ̈th Rumbek East, yïn la dak, malec, dak yen cï wok cïn dak, në kë cï wok ë lɔ buk tɛk piny ke birth certificate ku ke gift kë, ke lui ku ke award nɔŋ wek. Ku ke juëc kɔ̈k abï ke looi, ë cɔl kïn ka kuany ka acie, you know, they are non-profit organization. So we depend on community. Anɔŋ kë cï yök, kënë nɔŋ kë lëu ku luɔi. Na cïn kë cuk yök, tɛ̈dë ke cuk ŋuun wopuɔ̈th, ka cï loi röt. Ke yen, wek mïth Rumbek East, ku jɔl a märkua, malec, ke juëc abï ke looi, ku wek aca ke lec. I think kɔc bï bɛ̈n tueŋ tɛ̈n, my brother Dundeng, my brother Riong, my brother Majang Makur, my brother Marial Madon, my brother Mangar Mador, Magere Malia, Marial Makur Power. Jäl kɔc cï ke yiëk certificate awën, jɔl a kɔc bï ke bɛ yiëk kathii kä, akek acie them arëëdïc bï ke cɔl dɔɔr bï tɔ̈ Rumbek East. Ku akek acie them arëëdïc, acan bï cïn ke cɔl election në kaamdiɛ̈ ke Mathiaŋ. Yen kënë në kë can ke award yic në kek small gifts kë, ku wek baai wä ca ke leec. Yïn bï, wek abï jɔl lɔ tueŋ kë gifts can bäk ke gam. DJ. Bai panun ya pandun no. Tabani ni ke jam ku bɛn dhiel ke bai pandun no. Anyar bai mix ai, Talan Kingdom. Ana dai ku jala nɔm thɔŋ. Eŋö ba kuany bai röm bɛ̈nda? Watka acïn kë thöŋ ka bai panduɔn. Cɔk bï ya manh thukul wala jiëc, wala ya mɔ̈tan. Ka loi këden looi, oh. Ku tɛ̈k ke nhom akun bï kony bai röm bɛ̈nda, yeah. Acïn kë thöŋ ka bai pandun, ee kun bï thöŋ ka bai pandun, oh. Ɣɔn cïn ë kaŋ thɔ̈th bai pandun, cuëëdïn apɛ̈ɛ̈dï kany nhial, oh. Ku na ye pan ë kɔc kɔ̈k, ke yïn alui deku, yïn atɛ̈ŋ, yïn abëri looi, aluaak acï raan